það sama með hérna þig sem persónu að þið væri kennt snemma í lífinu hvernig þú átt að taka á andlegum erfileikum, hvernig þú átt að taka á mótlæti, hvernig þú átt að læra á hver þú ert, hvernig þú átt að vita mig, þú veist hver þín gildi eru eða hver ég, ef þú myndir gera það, að þá myndir þú í alls konar aðstöðum eins og einhver myndir segja við þig, hvernig þú ert leiðilegur eða segja við þig, þú veist reyna að íta þér eða eitthvað eða egna þig að gera eitthvað, að þú getir litið til beggja hliða og bara aðeins chilla og síðan reakta, en í staðinn þá erum við bara öll að labba basically, þú veist, yfir götu án þess að líta til hliðar og ef fólk gerir það, þú veist, þá væntanlega keyrt yfir þig hér og þar, alveg eins og með, þú veist, fólk fær í kvíða og fólk í þunglindi og fólk á erfitt með sjálft sig, af því að það aldrei búið að kenna þeim að, þú veist, hey, stoppaðu bara eins og líta til beggja hliða og, þú veist, svona einhverja aðferði til þess að bregðast við, en það er líka sem kemur inn á í hlaup að þetta ógæslega mikið andlegt þegar að eins og bara vera með það að það brekka í hlaupi, þú veist, það ein brekka í hlaupinu og til þess að vera betri til að fara upp þessa brekku, bara áttum að segja við þig, og þegar brekkan kemur þá ætlum ég bara að hugsa sterkur, bara upp alla brekkuna svo þegar þú kemur inn hlaupið þú bara þjálfa þrautseigjurinni kemur inn hlaupið, kemur brekkan og þú bara sterkur og þú ert eftir að standa þú tíu sinni betur, heldur en einhver sem var bara fyrir hlaupir og svo kemur allir brekka bara fuck, brekka, ertu að grínast djöfullin, ertu bara strax byrjar að brjóta þig niður skiluru en þú ert ekki búin að ákveða hvað allir að gera þegar mótlæti kemur og það er ótrúlega sterkur hlutur að ákveða við í hausnum hvað allir að gera þegar að mótlæti kemur, hvernig allir að beðast við. Arnar Pétursson var raunverulega í Afríku áðan. Hann nýkominn heim úr háfjallæfingabúðum í Kenía, þar sem hann hefur hlaupið síðustu vikurnar, en mér fannst löngu tímabært að fá manninn í stúdíóið aftur. Ekki bara til að taka podcast átt með honum, heldur raunverulega til að eiga spjall það sem hefur gengið á síðustu mánuði. Arnar á risastóran þátt í hlaupabakteríunni sem ég smitaðist af síðasta sumar, en hann tók á sig að búa til fyrir mig hlaupaprógram fyrir 2 maraþon og það var í því ferli sem ég áttaði með öllu því sem hann var að segja í fyrsta podcastinn okkar saman, svo hér mættist við aftur, ég með ögn betri skilning á því hvað hlaup snúast og Arnar með einhvern veginn betri sín á lífið almennt heldur en allir sem ég þekki. Ef þú ert hlaupari, þá fagnar þessum þætti, enda Arnar bæði fróður hlaup og góður að koma upplýsingum frá sér, en ef þú hefur ekki ennþá áttaði á fegurinn í því að hlaupa hratt og lengi, þá ættir að geta heimfært flest alla pælingar sem hér koma fram yfir á það sem þú ert að gera í þínu lífi eða það sem er langar að gera í lífinu. Hlaup og maraþon eru bara birtingamynd og afleiðing markmiðasetningar sem Arnar virðist hafa masterað og ég hefði getað tekið 2-3 klukkutíma tíma í viðbót að spjalla andlegu hliðina af hlaupum eða í þínu tilfelli því sem þig langar að skara fram úr. Hvort sem þig langar að hlaupa meira eða byrja að hlaupa, ekki láta veðrið stoppa þig og hendu þér inn á 66north.is. En á forsíðunni sérðu allan hlaupatengda fatnað sem við bjóðum upp á. Eða langar síðan bara ekkert að hlaupa, þá býður 66 hlustendum podcastins 15% afslátt af öllum vörum í vefverslun fram á næsta miðvikudag 13. febrúar 2019. Ég endurtek, allt á 66north.is er á 15% afslætti með afsláttakóðunum Snorri Bjórns. Það fátt betra en að fara út í heiðskýrt frostið yfir vetratíman og klukka en nokkra kílómetra. Ef þú allar hefur höfuð að láta sjá þig utan dyra yfir vetratíman, hvort sem maður ertu að fara á skíði eða snjóbretti eða hlaupa eða golf, þá svo ég veit ekki hvort að golfvellir landsins séu opnir, en það var alltaf að kikið bása. Þá ættir að finna eitthvað við þitt hæfi. Ég hleyp sjálfur í staðarföll nýjóseljakkanum, hann heldur á manni hita, andar vel, vass og vindheldur og skráar ekki þegar hreyfið hún. Þetta mögulega hápunkturinn á tæknibyltingunni og ekki víst að tækni muni fleyta frekar fram. Ég samt dýrkaði hennan jakka, en gleymist oft að hafa vasa á svona hlaupaflíkum ef maður vill, þú veist, taka síma eða til dæmis húslykla með sér í hlaupið, en það sé fyrir öllum þörfum hlauparans í þessari flík. Kíktu inn á 66north.is og notaðu afsláttakóðan Snorri Bjórns fyrir 15% af öllum vörum í vefverslun. Ef þú ert að velta þig fyrir þér hvað vilt hafa í matinn í kvöld, þá ég með svarið fyrir þig. Svarið mitt reyndar eldum rétt og síðan það þau sem eru með raunverulega svarið fyrir þig. Ég verið að nota eldum rétt síðustu vikur og mér finnst þetta ennþá vera algjör snilld. Ég gæti ekki talist frábær kokkur og ég er 100% ekki frumlegur kokkur og ég á til að gleyma að fara í búðina. Eldum rétt leysir öll þessi vandamál. Farðu inn á eldum rétt og skoðaðu uppskriftirnar og matapakkana sem þið bjóðu upp á fyrir næstu viku. Legðu inn pöntun og þú getur annaðhvort sótt til þeirra eða fengið máltíðir næstu viku sendar heim upp að dyrum
svo einu sem þú ert að gera elda matinn og borða. Holt og fest hráefni, skemmtilegar uppskriftir sem orðalag sem ég held ég var ekki orðin nógu gaman til að nota en við tökum því. Fáránlega þægilegt og í þokkabót fer ekki arða af matinspillis þar sem þú fær öll hráefnin í nákvæmum skammtastærðum. Sjálfur tók ég paleopakkan fyrir þessa vikuna. Maður að fara að henda hérna í pönnustektan þorsknakka, baconbuff og svo eggjaburítos með kjúkling og lárperumöki. Þið veljið ykkur svo sjálfsögðu pakka eftir eigin hendisemi. Ef þú ert vegan þá færðu þér vegan pakka. Ef þú fílar ekki fisk þá færðu þér fisklausan pakka. Þið fattið vonandi hvert þetta stefnir. Síðast en ekki síst má ég til með að segja ykkur frá nýrri þjónustu sem TM býður upp á. Tryggingar. Eitthvað sem við elskum öll og þú íttir á þetta podcast með smá undirliggjandi vonur og fantasíur að ég myndi tala við ykkur tryggingar. En ef þú ert ekki eins og allir hinir og finnst frekar þreytt að leita eftir tryggingum og langar bara að fá upplýsingar án þess að þurfa að mæta á staðinn og biðja næsta lausa gjaldkera, þá kynni TM í samstarfi við internetið tm.is á netinu, í tölvunni. Eða Símon. Ekki næsti lausi ráðgjafi og gákunnar TM lokar þú ert að vinna til 4 og engin pappíra til að fylla út og að vera haft samband við þig og þú ert að rifja passvörð á tölvupóst. Nei. Bara tm.is, þú fær verðtilboði tryggingarna samstundis og hefur enga ástæðu til að mæta in person á skrifstofu tíma nema það sé það sem þú fílar. Það líka allir lagi. Örgulega fínasta kaffi í bóði hérna. Þetta svipaðu öllt og að panta pítsu. Þú velur ekki pítsu og fær svo verðtilboð sem þú ert að samþykja og TM er að bjóða upp á nákvæmlega sömu og einföldu þjónustu mínus pítsuna og plus tryggingarnar. Þetta of fljótlegt til þess að fresta þessu. Kíktu að lágmarki inn á tm.is og sjáðu hversu einfalt þetta er. 66 á norður, eldum rétt og TM, þessi þáttur í boði ykkar. Ef þið eru að keyra í umferðinni þá hvetja ykkur til þess að veifa lauslega til þeirra eða þið keyrir fram í útibúinu þeirra. Arnar Pétursson kom frá Afríku með 200 km á bakinu eftir síðustu æfingavikuna í háfjallabúðum og fáránlega gott beist hann. Þetta var hörku þáttur. Ég held að þetta sé lengsti podcast þátturinn til þessa. Alltaf hann ekki svo sísti, ég get lofað ekki því. Já, lengdin skiptir svo sem ekki máli. Ég handvissum að Arnar kemur hingað aftur en það gæinn að stefna á að hlaupa á Ólympíuleikunum í Tókíó 2020. Hvað því? Hvað þið að gera í lífum? Arnar Pétursson, gjörið þið svo vel. Arnar Pétursson, vertu velkominn til landsins. Takk fyrir það, þetta er náttúrulega gríðalegur heiður að vera hérna í annað skipti. Já, fyrsti einstaklingur til að koma í annað skipti. Það er stórt. Risastórt. Þú varst að lenda á landinu fyrir tveimur klukkutímum. Já, það er svona, já, hér bil. Hér bil, hvað varst að gera? Þú varst að koma frá Afríku. Já, ég var semst búin að vera núna í rúma fjóra vikur í Iten í Kenya sem að heitir, hérna, kalla Home of Champions. Það er svona stór bógi, bara svona skilti þegar þú ferði inn í bæinn sem stendur bara Home of Iten, Home of Champions sem er endar helviti gott, sko, að þú veist, að taka upp á því, þetta er svona eins og keirin í Kópó og skilur og það væri bara hérna Kópó over, heimili meistarana, það myndi þú veist það myndi engin taga að vera þannig, hvað er þið eitthvað rugglaðir eða þú veist, að við ætlum að hafa þetta í hana þetta er skilti. Nei, þetta verður þannig, það er ekki að taka þetta niður. En þeir sem veist, þetta er berið að nafna alveg með rentu, sko, veist, það eru tugir ólympíumeistara og heimsmeistara og heimsmethafa sem hafa ræfað þarna og búað þarna, þannig að þetta er bara í rauninni mekka hlaupana, langhlaupa bara í heiminum. Já, þannig að þeir segja Home of Champions, þá er það að tala um innan hlaupagerans. Já, algjörlega, já. Þetta er bara, þeir byrja þarna eitthvað milli 60-70, Kip Kane og hérna, og fleiri byrja verða svona komin á hlaupasenuna og verða, einmitt segi, heimsmeistarar og olympiumeistarar og þegar síðan þá hefur þeir bara, þú veist, að vera að framlega hlaupara á bara færibandi. Þetta er í rauninni bara verksmiða hlaupur, sko, viðst, að vera að sjá, sko, viðst, grúpur með 40, 50, 60 hlaupurum og þú veist hver einasti gæi á kannski undir 2 og 10 í marathoni og það er í rauninni mögnuð upplifun. Hvernig er það fyrir þig að vera bestur á Íslandi og fara síðan yfir í svona aðstæður þar sem að allir eru, þú veist, úr líka það er ekki einn eða tveir sem eiga 2 og 10 í marathoni, þú veist, eins og enginn á Íslandi, þetta eru bara hópar af hlaupurum sem eru að ná þessum tímum. Því að finnst þetta er bara eins og að vera skokkari, skilur því líður bara eins og sett orðin einhver svona fun runner sem er svona krútlegur að hlaupa eitthvað þarna, svona, já, vá, gaman hjá hérna eins og þess, sko, hvítir maðurinn eða hvítir eru kallaðir musungu og það er svona, maður er svona krútlegur musungu að vera þarna eitthvað að skottast með þeim. En það sem er svona magna við það líka er að það sem þeir kunna jafnvel betur en bara allir í heiminum
það er að hérna, skokka nógu rólega og þegar þú fer til að skokka þín rólega sko, þá ert þú oft að taka fram úr einhverjum hérna, kynjubúum sem eru kannski bara að hlaupa sumir eru nánast að lappa í rólega skokkinu okay. en þeir eru síðan að taka alveg ræfingarnar eins og til að bara núna á fimmtudaginn þá sest, er fartleg alltaf á fimmtudaginn klukkan 9 á sama staðnum fartleg er bara sænska sem heitir hraða fyrir hraða leikur og þá hérna þá sést mættum að byrja nýja á sama staðinn á eitt stað og þá síðan stendur eitt gæi bara upp á svona smá hól rétt fyrir 20 sekundur í nýju og hann segir alltaf bara eitthvað 3-1 10-sunum, 9-sunum eitthvað og viðst, ég heyrði bara eitthvað 3-1 ég vissi ekki neitt sko, hvað er að fara að gera stanna og svo bara eitthvað byrjaðir og þá síðan þið er þetta 3 mínútur hratt og 1 mínúta rólegt á milli og svo var þetta kannski svona 200-300 manns og þá erum við að tala sko 200-300 manns af gæjum sem eiga undir 2 og 10 og konur sem geta hlaupið undir 2.25 í marathoni og svo er bara farið að stað og þú bara þá er hlaupið hratt skilur þú veist þeir eru hlaupið hratt eða þeir eru alvöræðingar þá er það bara gjössanlega bilun sko. Þannig að þeir hlaupa ógeðslega rólega þeir eru hlaupa rólega og þeir eru alvöræðingarnar þá er bara allt í botni sko. Já, það verðist vera sama hversu oft þú sýnir fram á það að rólegu skokkin eigi að vera róleg og þú veist og þau eru mikilvæg og alltaf tekst mann alltaf að fara með hjartsláttin aðeins og hratt. Þetta er, þú veist, þetta er fyrir mig líka, þú veist, minn, þetta er ógeðslega erfitt. Þú veist, eins fáránlega hljómar, þá er ógeðslega erfitt að skokka nógu rólega. Bara, þú veist, að vera nógu chillaður, að bara svona hafa þolinmæðin í þetta og treysta því að þetta sé að gera eitthva. Að, þú veist, það getur við aðeins kannski sem út í klukkutíma að skokka rólega og þú ert búin með hana að þið líður eins og er ekki gert neitt Einmitt. Og það er úkslega erfið tilfinning fyrir lang flesta en hjá hérna eins og þeir segja sko hérna veist, af hverju að hlaupa veist, maður spyrir að veist, af hverju að hlaupa svona rólega það er bara it's easy, easy day þetta er alltaf Þannig þeir eru með svona polarized veist, þeir hlaupa mjög hægt þeir eru að hlaupa mjög hægt fáránlega og síðan eru gæðaæfingarnar eins og þú kallar, þá er bara farið all-in Já, það er mjög mikill þannig sko Hvað heldurðu, hvernig er kultúrun þarna? Eru þeir að hlaupa til þess að keppa eða er þetta bara hlauparar er þetta svona svipað eins og bara svona tómstundir fyrir Íslendingum með það? Nei, það er engin að skokka þarna sko Fólk er að reyna bara að gera þetta atvinnu Það er ekki til skokkar þarna sko Það er engin að sem er eitthvað svona Já, það er bara frú út að skokka veist, Hver einasti maður sem er að hlaupa þarna er að reyna að komast í einhver hlaup en það sem er líka magnað er að til þess að ég talaði við skiluru hérna 30 ára gamlan hlaupara ég spurði hann veist, fyrir hvað hlaupan væri að hvort það var aðeins fyrir hlaup og hann sagði nei, bara er að æfa núna og þú veist þeir geta verið að sko æfa bara árum saman án þess að fara í að keppi einhver hlaup bara til þess að byggja upp grunninn hjá sér til þess að verða orðin og góður til þess að geta verið að keppa ekki þetta evrópska hugafara sem úr bara eitthvað að keppa 20 sinum ári og ég er að taka þá þessu leipu og þessu leipu og þessu leipu það er bara æfa stöðlíkjæðingum þanglu verður orðin nógu góður til þess að geta verið að fara að keppa og þetta er eitthvað sem að þú veist vantar hjá flest öllum það er að segja að byggja þennan grunn til þess að geta verið síðan að ná einhverjum alvöru árangri ekki allt að vera í minna álægi til þess að geta verið að keppa Hvernig, hvað tekur þú úr því að hafa verið í kringum svona góða hlaupara fá að æfa með þeim og svo leys bara hugafæri er náttúrulega númerilega 1, 2 og 3 þú veist, hérna, og hvíld á milli þú veist, það ger ég neitt skilur á milli æfinga það er bara æfing og svo er bara ekki gert neitt skilur og svo bara æfing sendipartin og bara þetta hugafarskilur, þú veist, þeir eru alveg með svona langtíma hugafæðar og það er ekkit menn eru ekkit að stressa sig að þurfa að fara í keppni og það er, þú veist, verið að byggja til þess að geta síðan orðið góðir á endanum. Er það alveg rökrétt ferli út að ég, nú, þeir eru svo margir en það er sem kemur óvart og ég kannski er að blanda svolítið saman þínum frásögnum og því sem ég sá í hérna, Breaking 2 myndinni það sem að hérna, Kipchoge fór út að hlaupa á mótnana og það voru bara gæjar mættir bara tugum saman og bara, þú veist, eltan bara þeir fylgdu hans hlaupa programmi bara með því að mæta, sjá hann fór út að hlaupa og bara eltan, bara við sólar upp og ég voru að hugsa bara, herru, wow, hvað þeir eru margir sem eru að elta heimsmeistarar sem er alltaf ógæslega gott koncept að drafta hann bara, en
hversu margir komast í gegn þarna, þú veist, hversu margir ná að keppa og hafa atvinna að þessu? Það er alveg, þú veist, ég meina ég segi, þú veist, ég gæti ekki haft tölun á því hvað eru margir að hlaupa þarna. Nei. En þú veist, eins og með hjá honum, þú veist, þá er hann í rauninni eini maður í þessari grúppu sem er actually að taka hárrétt æfingu, fattari. Já, já, þú veist, já, að mæfingar eru miða við hann mm-hmm. og þú veist, ef hann er að taka einhver ákveðna æfingu, þá kannski tekur einhver bara 80% þeirra æfingu 70%, en það er alltaf miða við hann einmitt. Og ég meina það er alltaf mjög peppandi að vera í þú veist, þeirri æfingagrúppu bara svona já en já, eins og segja, þá veist, þá er það einn maður sem er að taka henni réttu æfinguna. Hittir ekki Kipchoge það núti? Jó, það var bara eiginlega fáranlegu dagur bara út í eitt, sko, veist, þetta var þess að við fórum að horfa á hérna víðavanslaup, svona þetta Discovery Race það sem var bara bara eftir nafninu Discovery, þú veist, að vera að finna hlaupa talenta og þú veist, það eru managerar okay. og þú veist frá Evrópu og þú veist, race directorar frá Evrópu að skoða þarna og en það var bara þú veist, gæðin að voru í ruglinu þú veist, eða voru allmis hérna 400 gæðar að hlaupa í, þú veist, víðavanslaupinu kallar, að þá kannski ef þú myndir hlaupa á þú veist, þú væri síðastur ef þú myndir hlaupa á 30 mínútum í 10 km þú veist, þú verið bara vandræðilega seinastur sko, að sturla quality og það voru beisli, já, þessu víðavanslaupi var bara allir sem eru eitthvað voru mættir hana og þetta voru bara, þú veist, þá voru heimsmeistarinn í víðavanslaupi heimsmeistarinn í hálfu marathoni þú veist, Kipchoge besti Renato Canova, besti hlaupaþjálari í heiminum meðtáðin í marathoni, þú veist, þetta var bara fáranlegt já. Og rekast á hann þarna og bara eitthvað, hvaða bull er þetta? Ég, líka, ég varð bara heilsu upp á hann þetta er fyrsti maður sem ég tek svona mynda mér sem er frægur já. Og hérna og við hefum verið, þú veist, ég farið að horfa á heimsmeistaramóti í körfubolta heimsmeistara og evrumóti í körfubolta og þú veist, maður er alltaf svona eitthvað, þú veist, ég nenni ekki verið eitthvað að bugga einhverja eða eitthvað svona þetta var bara eitthvað, þannig er bara maðurinn bara ómannlega sem maður sem ég veit og hann er líka svo þú veist, bara svona nærveran hans þetta er svo afslappað og þetta er svo svona lágstemt skilur þetta er bara svona yes, hello, yeah, very good thank you, yeah þetta er svona skilur, bara nákvæmlega maður bara eitthvað þetta er einn slagur gæ en hversu, var engin múa syngur í kringum hann þarna? Nei, þetta var bara allir góðu bara? Já, bara chillaðist í maður á svæðinu sko, það var, veist, voru einhverju 3-4 þarna það var þetta mér fyndi að var hérna alltaf veit engin hver það er en þú veist það er 3000 metra hindrunlöpari Brimin Kibruto sem var hérna varð ólympíumeistari hann fór fram hjá mér gæti ekki verið meira saman að vera hann sko. Hann var hann eitthvað í sama grú eða spjallin maður eitthvað þú fýtt sko en þessi gæði sko já, fyrir það sem ekki vita þá slátraðan heimsmetinu í marathoni í Berlín hvað er nóvember nei, það var september já, september fyrir það sem að vöknu ekki klukkan 7 á sunnudagsmorgnunum og horfða á þetta í beinni útsendingu það er hérna hljópan á 2:01:39 já, þú veist, og bætti heimsmeti þú veist, 1 mínútu og 18 sekúndur nú er ég nýr í þessu sporti hvað, áður en að hann bætir heimsmetið mm-hmm. veistu hvað heimsmetið var bætt margar sekúndur? Já, veist, þetta var búið að vera þetta var sem, þú veist, heimsmeti fyrir sko, í rauninni áður en að Haile Gebrselassie og Paul Tergat sem eru svona á undan Kipchoge að þá var sko heimsmeti, þú veist þá var ótrúlegt að hlaupa undir 206 já, þú veist, þá varstu bara, það er bara ómannlegt síðan koma þessi gæjar af svona, sem voru búin að vera aðeins í 10.000 metrunum og byrja að setja þetta niður í 205 og síðan var þetta 203.59 lengi svo fer þetta niður í 203.20.30 203.17 202.57 og svo bara búm 201.39 bara eitthvað og hleypur seinni hlutan áskiluru 60 mínútum og 40 sekúndum þetta er bara eitthvað þú veist, þetta er mikið bull sko. Ég horfði á marathon í beinni útsendingu bara í 2 tíma og mér fannst það geðveikt sko. Ég meina þetta er líka bara bull, þú veist, þetta er ángriðis þessi tími er bara þetta er kjaftaði skilur já, í alvörinu, út að já, Kárist þetta var líka að lýsa þessu sko og hérna var alltaf svona benda á hvað var að gerast og maður bara mega áhuga samur þetta já. Og þú veist, eins og hann var að benda á bara
já, sér hann byrjar að, húst, hérna, hendurnar eru aðeins byrjar að þreita, en þú veist, ja. Hann virðist vera bara í toppstandi, virðist vera sem hann muni slá heimsmetið, sem þetta er lokin, það bara, heru, hversu mikið hann að fara að slá heimsmetið, ja. Þetta var bara, húst, þeir voru ekki að trúi þessu sjálfur. Nei, en það sem að þessi gaur, Kipchoge með, það er bara sterkast í haus í heiminum. Ok. Og það er bara, og sérst svolítið vel á að, sko, besti brautahlaupari langhlaupar alltaf tíma, hérna, Bekele, sem á heimsmetið í 5.000 og 10.000 metrum. Af hverju segir hann sem besti brautahlaupari? Af því að hann bara er heimsmetin sem hann hefur slegið og hann á heimsmetið í, þú veist, 5.000 metrum og 10.000 metrum á braut. Ok, ok. En er marathon ekki brautahlaup? Nei, veist, þetta er á 400 metrar ring. Já, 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 meina þannig á hlaupabraut, ég skilji. Ok, ok, ok. Þannig, já, ég var rugglaði götuhlaup. Já, og hérna, hann var einhvern tíma spurur, skiljur, hvort einhver myndi hlaup undir 2 tíma, og, þú veist, eða hvort það myndi hlaupa og, þú veist, á hvernig splitti í gegn, og hann bara, it's not human. Já. En síðan þú Kipchoge eða spurður skiluru þá er, þú veist, hann er með svona band armband utan þessi sem stendur no human is limited einmitt. Og hann bara, þú veist, það er í alvörni mindseti, hann er ekki einhver svona gæði sem að segja, þú veist, já, þú veist, það er bara trúaður, þú veist, þú getur gert þetta, bara svona no human is limited og bara, þú veist, í alvörni trúið því já. Og þú veist, það er ekkert grín á baku Nei, sem ég... er magna og maður líka bara svona já, þú veist, maður er horta svona viðtöl við hann og það sem hann er að tala um þetta, hann er bara Þetta er einhver bara fallegasta mannvera sem ég veit bara hann hausinn, hugsunin og allt og það er mér segni hérna að saga með hann sem hann sagði með markmiðasetningu sem var meðast ógíslega góð að hann spurði hvort hann hafði ekki verið þú veist, svektur þegar hann fór ekki undir hérna, veist, það eru tvær svona, sem tengist þessu hvort hann hafði ekki svektur hann náði ekki að fara undir 2 tíma mm-hmm. Í Nike-prótiðinu Já, þú veist, þá sagði hann, þú veist, fyrsta þá var þetta, var heimsmyndið 2.02.57 en núna var það 2.00.25 þannig hann var búin að sýna að þú veist áður en hann hljóp, þá voru 3 mínútur í að þú geti farið undir hérna 2 tíma en núna eru bara 25 sekundir þannig að þetta miklu öðvöldara fyrir næsta það er bara að bæta um 25 sekundir til að fara undir og bara ekki að, ok mjög góð nálgun og síðan var hitt sem hann sagði er að það var svona orðatiltæki þar sem hann kemi frá í ættbálnum hans að þegar þetta eru út að klifra upp tré og þú veist bara hver grein geti þá verið eitthvað nýtt markmið og þú ert að reyna að ná í einhverju grein en síðan þú ef hún nærði ekki í einhverju ákveðinu grein ef hún brotnar, þú veist hvað ætlar hvort ætlar að horfa niður og sjá eitthvað, hvað er hún lengi að detta niður eða það sem við gerum öll eða við værum að klifra upp tré að því við værum ekki að pæla þetta verið markmið, við bara leitum að næstu grein skilur. Og það er bara eins og hann sagði þú veist, náðu ekki þessu grein, ég ætla bara náðu næstu Mm. Og mindseti skilur var svona það var ekki eitthvað svona já, ég ætla að vera svektur núna í 2 mánuði áður en ég byrja eitthvað það er bara svona, ok, næsta grein og það hljóma að gera þetta einfalt svona, en nú ímyndað er þetta bara þegar þú ert að klifra eitthvað þú ert ekki að pæla í skilur hvað, já, náðu ekki þessu, ok, fyrir hérna og þú ert með þetta sama mindset bara þetta svona turnaround að vera bara svona, já, næsta markmið sem er svona frekar magna þetta er inni ferli og líka tekið yfir í þú veist eins og að vera að fara í eitthvað sorgarferli eða eitthvað, að þú veist, þú bara færi svona í acceptance, bara samþyggi, bara já, ok þetta gerist, ég ætla að halda áfram og bara ná því, þú veist eins og það er líka sem hann er búin að gera, bara að fara úr einu hlaupi í annað, þú veist, hann er búin að vinna 10 af 11 marathonum og, sem hann hefur tekið þá því já, og eina sem hann tapaði þá var sett heimsmeti, skilur þannig að já, þannig að þetta er alveg svona all time great já, ég ætla ekki að ljúga hann um það, ég sá bara hver það var út af Nike myndinni og sé náttúrulega hann sló heimsmyndið, sko. Ég er ekki eitthvað long time fan Nei, þetta er bara, ég segi, hausin á hann er bara maður bara svona það er magna, sko En út að þú ert að tala um þetta, hvernig heimsmyndið fjall, þess að tímana sem að þá að búa hann á áður en hann kemur síðan og hérna, slæri þetta niður 70 sekundur Roger Bannister hljóp The 4-minute mile, já. Fyrstur allra já. Hvað heldur að sé að gerast þarna þegar að hann sem hleypur 1600 metra undir 4 mínútum 1600 bara... var 9,20 metra Nákvæmlega og hleypur á 3,59 kom eitthvað já. Og þetta var náttúrulega bara þú veist, án þess að fara eitthvað of ítal út í það bara var magnað að hann hafi náðu þessu að búa að berjast já. Við að náðu þessu aftur og aftur og aftur og en aftur. Erum við samt að þú veit sko leið og hann gerði þetta, ég held að það verið sko mánuð eftir að 2 mánuð eftir að voru 3 aðri gæja sem gera það sem er mitt point, einmitt, hvað er að gerast þegar eitthvað svona gerist af hverju næra þessu loksins og síðan bara, hérna, mánuðu setna er nokkur búin að hendi í þetta líka, veistu, voru þeir bara on the brink of it, eða þurfti bara einhver að sína, þetta er hægt og þá bara, bingo
komið, þetta, bara hefði, andlegur múr fallin fyrir þeim sem taka við. Þetta er, þú veist, það eru til sko miljón sögur svona, sko, það er allir eins og bara olimpíuleikunum 68 í Mexiko sem var haldin hæði fyrsta skipti, þá var sérst heimsmethafin bandaríkjamaður Jimmy Reyun og átti 33 ár og það var sagt við hann, hann var sérst æfa og sagt, þú veist, það er ekki hægt að hlaupa undir 3:40 í hérna 15 metrum í hæð. Hann mætir á síðan startlínu og búin að æfa og það var Kip Keino sem var að keppa mótinu, Kenjamaður sem búin alltaf alinn upp í hæð og bjóði hæð. Reyun hleypur sérst fullkomin hlaup akkurat á 3:40 meðan að Kip Keino vinnur á 3:36. Að það var engin mun að segja við Kip Keino að þú gætir ekki hlaupa undir 3:40 skilur í hæð. Ah, ja. Þú veist, alls konar svona dæmi að þú veist, bara þegar búið að segja við þig, nei, það er ekki hægt að gera þetta hérna, en síðan einhver sem, hann vissi ekki það að þið skilur eða þú veist, að einhver heldur það. Þetta, þannig að þessir andlegu múrar eru 100% bara sérstaklega í hlaupum skilur, það er ótrúlegt hvað hérna, hvað þetta hefur unni mikil áhrif, einhver segir, nei, þú getur ekki farið svona hratt, eða getur ekki, þú getur ekki hlaupið marathon veist, mínútu, lengi vel skilur ég heldur menna að þetta bæna að hlaupa óxla hratt fyrir hlutan og svo bara deyja sem minnst seinni hlutan, skilur ég en núna er bara búið að komast að því og finna út, veist, að það er betra en að hlaupa 1-2% hraðar seinni hlutan, heldur en fyrir hlutan einmitt, og síðan er það náttúrulega líka varandi þennan andlega faktor og hvernig maður horfir á þetta og hérna þú fórst einmitt yfir það í bókinni sem vorst að gera, sem kannski förum aðeins yfir eftir. Já. Það er til dæmis bara sú pæling að síðustu 1-2 mögulega 3 kilometrarnir í marathóni eru þeir hröðustu. Já. Það er ekkit rosalega rökrétt. Nei. Þú pælir í því að hlaupa 39.000 metra. Já. Og síðan tekur síðustu 3.000 hraðar en alla hinna, sko. Já. Og samt vera skilur að bæta þig, ekki bara eitthvað að skokka 39 km og negla sem að þú búin að hlaupa hratt. Einmitt. Það er einmitt þetta mál, skilur við með andlega þáttin þegar að þú veist, þú ert með þessa sín á endamarkið, þú veist að þetta er að verða búið og þú ert að ná að fara hugsanlega að bæta þig og það er bara eitthvað sem gerist í líkamanum og ég meina, þú veist, þú sér bara heimsmetin eru líka sett svona í 5.000 og 10.000 metrum seinustu 2-3 kilometrin er hröðust, þeir áttu að vera skilur þreyttastur eða búin að eiga erfiðast með að vera bæti í en það áttu samt að bæti í að því að þú ert með þetta svona andlega dræf á hérna sem ítið er áfram skilur Og náttúrulega líka að þú leggur á stað og ert að halda aftur að þér, þú veist, þú hefðar alveg geta farið að stað mjög hratt en þú ert augljóslega hugsa að hérna halda ykkur í tóknum, sko. Já. Bara, þú veist, þetta er svona bæði andlega og líkamlega, þú veist, að vera ekki hérna, að ég meina auðvöldast að leiðin til að rústa hlaupi þær er bara á fyrstu 5 mínútunum, að þá getur verið, þú veist, bombaða stað og sett mjölku sér í gang og sem hún er ekkert að vinna út síðan all hlaupið, þú veist, þá ertu bara dead man walking, sko. Er það, hérna, eitthvað sem er ástand sem er auðveldar að komast í það ástand heldur en að komast úr því fattaru, ef já, þú ferði við röskuldin og mjölkur sérna byrjar myndast, það er ekkit jafn auðveld að skólan úr. Nei, þú veist, það er bara auðveldar sem hún gerir skilur að í raunni rústa hlaupihæði skilur og það gerir alltaf með því að fara á hratt, sko, alltaf, það sem hún heldur og vinnur upp fyrstu kílómetrarna með því að fara hraðar fyrir, þú veist, stóttum myndi færa 10 sekúndum hraðar pace fyrstu 3, þá myndi skilur við tapa 20 sekúndum á kilometri seinustu 3, eða varst að fara hratt. Varandi þessa svona andlegu múra, mér langar einmitt líka mikið bara svona að ræða það og það ég er alltaf að vera að svona sjá heimfæra það sem að lendir á í hlaupum við bara svona lífið almennt. Algjörlega. Og ég held að sé allir að reyna en ég er svona aðeins að reyna að vera meira vakandi fyrir því sko, það er ofta maður einhvern veginn svona á æfingu og hérna segir bara, þú veist, herru, við ætlum að hlaupa hérna í við ætlum að taka 2 klukkutíma rúnd, þú veist, þú ert ekki að fara að beila á það. Já. Og síðan, þú veist, þegar þú sest niður og ert að vinna í tölvinni og bara byrjar að vera sifjaður og svangur og svona, já, að bara svona, herru, við ætlum að taka hérna 2 tíma og klára þetta, þú veist, reyna bara svona aðeins að aga sig til út, það er oft svo auðvelt í íþróttum. Algjörlega. Og með þetta að hérna, sjá fyrir endan og þú veist, gefa í og vilja klára krafti. Ég lenti því út í Bandaríkjunum síðasta sumar, ég var að hlaupa og þú veist, þetta var algjörlexía að hérna, þú varst búin að prógrama fyrir mig 2 klukkutíma
langatúrin þetta er það hlaup í 120 mínútur og ég þekkti ekkert hverfi sem ég var í þannig að ég hérna sirkaði bara einhverja vegalengd sem var frekar nákvæm hjá mér þannig ég legg að stað, byrja að hlaupa og ég tek hann risastóra hring og kem að húsinu aftur sagt, klára hringin þegar það 1 klukkutíma og 50 mínútur búnar þannig ég átti 10 mínútur eftir og þetta erfiðustu 10 mínútur sem ég hlaupi út af því, ég var komin heim þannig ég þetta svona að, veist, ég sá húsið og bara yes, ég komin heim, lít sérna á klukkuna og bara það 10 mínútur eftir og þurfti veist, að svona búa til einhvern pínulítinn auka hring með leið við líkamlega og allt það en þetta var bara svona, þetta var svo mikil byrði algjörlega, bara að sjá húsið og bara yes, ég búin en svona, nei, haltu aðeins áfram það ömurlegt þetta líka, þetta svona aðingar sem ég mjög mikið til í einmitt að, þú skýra þegar einhver búin að segja að þú taka fjóra spretti og svo þú klára fjóra það að segja annan já, og þú veist, þetta andlega, væri maður bara, nei að þú veist, þið finnst þau sért búin einmitt. Og það er eitthvað við það, þú veist, ég minna þetta þegar að maður klárar eitthvað, eins og minna með marathon eða þú veist, ég minna sögu hérna með Þorberg Inga hérna að toppa ultrahlaupara að hann hérna viðst, hann var að klára eitthvað 100 km hlaup og viðst, hann bara kemur á sprettinum í mark bara alveg þvílið tveskur allir og wow, hvað hann er feskur, leiðan kemur yfir línuna getur ekki síðan bara 2 minnir senna getur ekki gengið já. Og bara lappin að hreyfast ekki einmitt. Og það bara, þú veist, hann gat ekki gengið, bara það er þetta, þú veist, bara náttúrulega beran skilur af því að hann bara, þú veist 3 minnir áður hafði hann verið hlaupandi skilur, en bara því að hann var búin og þá bara taugakerfið líka minn allt bara, herri, við erum búin og það er nefnilega það sem þetta kemur inn í að taugakerfið og hausinu þeir, já. Er að það er það sem að stoppa þið síðan að taugakerfið segir bara, herri við erum búin núna þetta er done og þá þú veist, þetta er eins og þetta er ekki eins og þetta er mjög bara fyndin saga sko að hérna eitt félagi minn lendi marg oft í því að hérna sem sagt, er búin að vera að jamma og síðan þeir eru að koma heim að þegar hann er búin að opna hurðina heima hjá sér og bara búin að loka eftir sér þá dettur hann í blackout og það gerist bara reglulega skilur við og það bara, þú veist, hann endaði einhvern tímann, þú veist, sofandi inn á klósettinu bara með buxurnar á hælunum og vissi ekkert hvað er verið að gerast og þú veist þetta var bara einhvern veginn, þú veist, við erum komin heim bara að koma sér heim og sem leiðar að koma heim þá bara slökktu heilina sem bara, heyrði, úf þetta er komið, þetta er búið og þá bara slökna á öllu það er eins og það sé einhver svona sáttar sem eru bara að díla við hausinn og líkamann, bara eins og fyrir hann toppa að koma í mark, að bara svona, heyrðu 100 metri viðbót og í alvörinu síðan fáum við bara eins mikið frí og við viljið sko, en við bara þurfum að klára þess að 100 metra þú veist, þetta er það sem að hausinn að mann ekki minni, eða fyrir djammaran bara, herði, bara þú veist opna hörðin á lokinu og síðan er þetta bara búin sko. Já, þú veist, það sem að getur gerst bara einhvern veginn með bara það að vita hvenær þetta er búið að þegar þú myndir ekki vita hvenær og, þú veist, að þú myndir segja bara, já, snorri, nú ætlaðu að hlaupa pælt, þú getur ímyndaðir hvernig það væri fyrir því þú veist, eiginlega sama hvaða pace ég myndi segja þér að hlaupa, þú væri samtalið svona heru, hvað er að fara að gerast ég myndi frík út já, veist, maður væri bara svona, nú er þetta að vera búið þetta er pottitt alveg að búið núna nei, heru, þetta er ennþá, bara er þetta enda ég mun aldrei klá og veist. Líka bara ef að sem þetta er svo bara ætti ég að vera að hlaupa svona hratt, er ég að hlaupa of hægt það vantar x í jöfnun já, algjörlega, veist, þetta er mjög stór þáttur og þetta er eitthvað sem maður getur samt líka nýtt sér í hlaupum þegar þú ert þreyttur að búa til ný endamörk og veist, það er einu, þegar fólk sér, já, ég er að skipta hlaupinu niður í eitthvað dæmi það sem ertu að gera er að þú ert að búa til endamörk og hafa sín á endamarkið og svo nýtt sín á endamarkið og það, þú veist, hjálpa þér að komast áfram, bara þú veist, erum maður döður bara eitthvað, ég ætla að og bara alltaf að vera að gera þetta að það, þú veist, getur hjálpa manni bara miklu meira en maður átt að sjá í rauninni, sko. Já, ég, hérna, og sko, máli með þetta einmitt er að eins og til dæmis þegar Þorberg Ringi er að klára, þú veist, 100 km hlaup og sér markið þá, náttúrulega, er einn faktor inn í því sem er sá að þú veist, herri, þú ert í keppni gefðu allt sem átt í þetta og kláraði þig, skilur. En það sem mér fann svo áhugavert með hennan langatúr sem ég var að hlaupa, var að ég var ekki búin á því, fattar við það var ekki pointið að klára mig er... en leið og ég kem að húsinu þá var ég búin á því andlega já.
út að líka minn átti nóginni ég hef alveg, veist, ég var ekki þeirri aðstöð ég gæti ekki gengið en var hlaupandi rétt á hann Nei. Ég var meira bara svona vonbriðin voru svo gríðaleg að bara mér langaði að hætta Já. Samt að var búin að hlaupa í sko 1 klukkutíma og 50 mínútur en ég hafði ekki orku í 10 mínútur viðbót sko. Akkurat, þetta er bara einmitt, þegar þið finnst þú vera búin að þú ert komin heim það er ég, meni, ég hef lent í þessu sjálfuskilur að vera í einhverjum lengur túr og síðan er hann að verða en of stuttur er maður samt komin heim eitt og maður bara og finnst bara eitthvað þú veist, ef þú ert að fara í burtu frá áttur heima þú veist bara nei, hvað ég að gera ég komin þetta rústa manni þetta er, já. Er þetta ekki smá hérna, felst ekki markmiðarsetningum kannski svolítið í þessu eins og þú ert að segja með hérna, hlauftastað og færa engin frekari fyrirmæli ég get alveg trúið að maður sé sekur það, ég heldur endur að þú sitt ekki sekur þú ert mjög hérna datamanískur okay? hérna, að þú veist, ef þú ert ekki að stefna að neinu þá veist ekki hversu hratt út að fara eða hvernig þú átt að hvíla eða hvernig þú átt að gefa í bara algjörlega út úr heimfært þetta yfir á hvað sem er skilur bara eitthvað, ég ætla að taka mataræði mitt í gegn þú veist bara eitthvað, hvað ætlar að gera það lengi og hvernig ætlar að gera það þú veist og í hvað er í felst það sem þú veist að tala bara eitthvað og hvað er það að fara í rektina skilur alltaf að fara einu sinni rektina alltaf að hætta hvenar eða þú veist þetta er bara nákvæmni sem hún væri að setja hlaupabretti í gangu og eitthvað traðið, bara ég ætla að vera á hlaupabrettinu og bara eitthvað Já, og líka kannski segjum á þessir, herru, ég ætla að vera á hlaupabrettinu og ég ætla að hlaupa 10 km Já. Þá þegar þú ert komin kannski 3-4 þá hugsaru Æ, ég var að hlusta þarna podcastu að maður eigi ekki að fara á geist og hérna, það er kannski betra bara að skokka já, maður það er líka að passa, þú veist, að gangi ekki langt fram að sér og bara, hérna, ég held ég ætti ekki að fara 10 km, það er ekki snið út af því, þú veist, þetta er bara ein æfing og hún er ekki hlutan einu prógrami, en það sem ég fann til dæmis með að fá prógram frá þér var bara að það var ekki optional að breyta neinu út af því að þú varst búin að læna upp hvernig þetta ætti að vera þannig ég hafði ekkit saying hvernig ég held að þetta ætti að vera að ég gat ekki verið að segja hvað var ég að hugsa þegar ég var að prógrama þetta veist, að, þetta er ekkit sniðugt út af ég þurfti bara að treysta því sem að þú laðið fram sko. Já, já, og það er nefnilega veist, það er annað punktu með þú veist að þú tekur bara í rauninni bara ég veit gaman að einhver myndi finna fyrir mig mörg dæmi sem þetta stendst ekki en þess að þegar fólk er að gera einhverja magnaða hluti þá er það í öllum tilvikum einhvern hátt þvingað í að gera það þetta er eins og heyrðu ég fór hérna til Spánar og læri spænsku bara 2 mánuð bara eitthvað já, að talaði engin veist, það var engin sem talaði neitt annað tungumál en spænsku þannig að þú hafðir ekkit val þá bara, ég annað læri spænsku eða ég bara er ekki bara þáttur í neinu samfélagi ég kefti mér að borða skilur og þá bara allt í einu einhvern veginn, ég lærði bara spænsku á 2 mánuð en þú veist og því leiði, og það var bara auðvelt en þú veist, á einhvern hátt var þetta þvingað þú veist, þetta var, þú varðst að gera þetta ég meina, þú veist, í Ítæn í Kenya þú veist, menn er ekki með 101 tækifæri skilur í lífinu að gera bara hvað sem er, það er bara annarkort verður þú geggjaður hlaupari eða þú ert bara skilur að bera 10 lítra vatni 5 sinnum á dag upp hérna einhverja brekku og þú veist bara að hugsa kýrnar og þú veist ert bara að vinna í 12 tíma á dag þú veist þetta er bara þetta er svona ákveðin hátt þvingað þú veist ef þú getur komið inn í svona ástand með einhverju hjálp eins og þú veist hjá þér þetta er einnig bara þvingað þú ert að fara að taka sér ræðingar þær eru á planinu, ég hef ekkit val ef ég ætla að gera það þá er þetta sem ég þarf að gera og mun gera þannig að þú veist þegar þú ert að fara ræðingar, taka mjölkusíðu þröskuldæðingu sem er bara lítur út fyrir að mjög erfið að þú hugsar ekki ég þarf ekki að taka þetta, ég ætla bara að taka þetta, nei, þú veist, þetta er bara svona ég verð að taka þetta, þetta er á planinu það er búið að segja mér að gera þetta þetta er það sem er að fara að gerast og þannig að þú veist, því líður ekki eins og sért eitthvað að ég ætla að taka þessa æfingu eða öðruvísa æfingu þetta er svona, og það er sama fyrir mér að, þú veist, og þó að ég búið tilskilur er að þjála mig sjálfur þá líður mig samt ekki eins og ég hafi eitthvað val veist, það eru 2 hlutir sem er að fara að gerast ég er að fara aðingu fyrirhátti og ég er að fara aðingu eftirhátti veist, það er bara, það er að fara að gerast mér líður aldrei eitthvað svona æ, ég ætla bara að sleppa þetta og þú veist, það eru alveg pottið þannig sem að hérna, flesti sem ég hef hitt sem er að gera svona, æfa mjög mikið eða leggja ótrúlega mikið hjarta á sig, þeir líður ekki eins og, veist, þetta er bara ákveðin hlut sem er að fara að gerast. Einmitt.
og sama ekki option á að efast um það. Já, ég menn, þú getur líka verið með, þú getur endur þess að dæmi, þú veist, körfuboltamenn í Bandaríkjunum skilur sem að, þú veist, bara setja allt í það að komast inn í úr fátækt. Fótboltamenn, þú veist, Suður-Ameríku sem gera allt til að komast úr fátækt og eru bara að leggja endalist á sig í fótboltaskiluru. Þetta er bara endalist af þessum dæmum og þú getur sett í einhvern veginn svona ferðlega sem þeir líður eins og skiluru, þetta er að fara að gerast, þetta verður að gerast, að þá, þú veist, mun að hjálpa þér ógæslega mikið. Og ég fann að líka þegar ég var í bjóð í Þýskalandi, þú veist, þá var ég með aktivli með þetta mindset að bara ég þarf eitthvað að finna leiðir sem að muni rauninni þvinga mig til að læra þýskuna. Þannig ég, þú veist, skráði mig þú veist, áfangar sem eru bara á þýsku. Þú veist, ég fór á æfingar með, hérna, bara þjóðverjum, þú veist, þannig að mér hlaupaði félagið sem voru bara þjóðverjum, bara, nei, ég mun ekki segja orð hérna á ennsku, það er bara tölu þýska. Og það, þú veist, bara svona, kveikti á öllu hjá manni og maður lærði þetta, þú veist, hundar svona hraðar. Og ég veit að einhver einast Íslendingu sem þekkir einhvern sem býr í Danmerku og kann ekki dönsku. Að þú veist, að tala til dönsku, að þú veist, að tala til ennsku í Danmerku, og hún nennir ekkert að læra dönsku, tala bara ennsku, skilur við. Það er já, ég mynd læra dönsku náðan, einhver nokkra mánuði sem bara eitthvað, já, hvernig gengur danskan? Kann ekki, skil ekki orða, sko. Maður er bara, það er eins og maður sé prógramaður til þess, maður það svo mikið að fara gegn sjálfum sér í þessu. Við förum alltaf, þú veist, bara heilin er prógramað þannig að við reynum að fara auðveldustu mögulegu leiðina. Við erum, heilin er ekki prógramaður til að hugsa ég ætla að lifta vinstri álbóðanum eða þú veist, þeir eru að fara fram úr á mótnana þú getur ekki hugsað alla ferla sem voru að gera á mótnana, þú veist, við gerum bara ákveðna rútínu við keirum bara ákveðna leið í vinnuna við setjum bara ákveðna við stillum ákveðna rás, bara svona ósrót þú veist, þetta er bara svona heilinaði leitar alltaf í að fara í einföldustu rútínuna, reynum alltaf að gera þetta eins auðvelt og við getum eins og með þetta að hérna, setja sér aðstæður að þurfa að læra þýsku og mér finnst þetta alltaf að vera svo skýrt með íþróttir eins og segja og það er svona oft gaman að reyna að finna hérna, þennan sama faktor í daglegu lífi. Hvernig var það fyrir þig eins og nú ertu búin að vera á fullu í námi líka? Já. Hvernig ertu búin að vera með eitthvað svona framework sem þú kemur út í bara eins og fyrir hversu mikið þú lærir á dag eða þú veist fyrir að halda, þess að sagt, læra jafnt og þétt yfir önnina eða eitthvað svoleiðis. Ertu með eitthvað svona framework líka þar? Já, þú veist, í hérna í raunin sem ég finnst bara best að gera kom að segja, bara með já, í lífinu sem vorst að gera er að ekki endilega að vera með eitt markmið sem að uppfyllir allt sem að það er að gera. Þú veist, þegar ég næ þessu markmiði þá er allt mitt líf fullkomið skilur. Heldur, viltu miklu frekar til dæmis vera með einhverja hugmyndafræði og vera með einhver gildi á bakvið hver þú ert og hvað þú vilt gera. Þú veist, eða út með einhverja hugmyndafræði sem að heldur með eins og stein hugmyndafræði hjá mér, þú veist, það er hérna, þú veist, fyrsta lagi að hafa gaman að því sem út að gera annað er, þú veist, hérna að afreka eitthvað sem ég stókslega gaman og síðan er, þú veist, að gefa einhvern veginn af þér og þú veist, vera að gera eitthvað fyrir þannig að þetta hefur áhrif á, góð áhrif á annað fólk í kringu því þannig að ég segi, sko, þú veist saman hvernig fólk segi, þú veist, við að gera þetta fyrir sjálft okkur en þá, hérna, þá erum við samt alltaf að þú veist, við lifum á því að það er til annað fólk þú veist, við erum að gera hluti á því að það er til annað fólk í heiminum og síðan ef þú veist ert með gildi eins og þú veist hérna að vera hreinskilin eða að vera veist, góð manneski að hjálpa til eða eitthvað að þetta ítið er miklu meira í að gera hlutina af alvöru og gera þá vel að þú veist, þú ert bara í raunin að fylgja þinni hugmyndafræði og þið líður ekki eins og þú sért að gera eitthvað ótrúlegt eða magnaða mikið heldur ertu bara í raunin og þóttu náður ekki markmiðinu skilurðu þá ertu samt bara ennþá, herri, ætla bara að halda áfram að gera næsta, því að þú veist, markmiði var ekki það sem að myndi skilgreina hvort þú verið glaður eða ekki glaður, að þú veist, bara hverja meinas það deg að varst að gera það sem að var að gera þig glaðan, og þessum að þú veist, þessum hefur gert hjá mér, þú veist, til þess að svo í náminu, þú veist, það er mjög algeng rútin hjá mér, já, kannski getur setið eitthvað smá samíkja, þá hérna, þú veist, ég kláraði núna senasta sumar, þá voru 3 mastersgráður á 3 árum og þú veist, hérna, það sem ég gerði átt eðlum eins og ég byrjaði önninni og var með eitthvað lesefni
og ég, þú veist, tók bara daga sem ég var bara svona, þú veist, ok, nú ætla ég að læra og ég las kannski 100 blaðsir þann dag og ég eitthvað, já ok, ég las 100 blaðsir, mjög aðstæða ekkert eitthvað bilaður þetta, þannig ég svona, ætla að lesa bara alltaf 80 blaðsir á dag og þá var það bara orðið svona markmið fyrir næstu bara yfir önnuna, skilur og ef ég las 80 blaðsir, þá er ég búin að lesa 80 blaðsir ef ég las 120 blaðsir þann daginn, þá myndi ég bara lesa 60 blaðsir daginn eftir en þú veist, þannig að bara eitthvað svona mjög basic að bara svona sjá, ok, þetta var allt í lagi álega, þá gera kannski aðeins minna og þá myndi ég rúlega pottið alltaf náði yfir önnuna en að samaskapi það sem að dreif mig áfram skiluru var, þú veist, mér langaði að afreika eitthvað þannig að þú veist, þess að langaði mig að klára það en það var ekki skiluru að setja bara eitthvað búm, til að vera búið með þetta á fimmtudaginn, búm, ég ætla að búið með þetta hérna, bara þú ætlar að gera það því að því langar afreika eitthvað og því finnst það gaman og það gefur þér eitthvað þegar hún er að klára þetta og þú veist, þeir eru í hópverkefni þú ætlar að leggja þitt fram í hópverkefninu af því að það er þú skildi að vera skiluru góður hérna hópfélagi að þú veist að vera góð manneski, að vera ekki þú veist, að vera hreinskilin skilur ekki þú veist segja, já ég er gæði þetta, gerir þetta en svo gerir ekki neitt og þú veist vitandi hver þín gildi eru að það mun sko þú veist, það ítir ég að gera þetta er bara eins og tekið með skiluru heimspeki að þú veist allt sem hún myndi gera að hvort þú myndi vilja það væri algild regla í heiminum skiluru, myndi þú vilja þú ert í hóperkefni, þú veist, það mjög mikilvægt að því að fólk af allir lendi yfir í hóperkefni sem að skilur ég að gera allt í þessu hóperkefni, gera engin neitt en eitthvað, þú veist, af allir lendi í þessu þannig að, þú veist, hóperkefni er mjög gott dæmi þú veist, myndið þú, þess næst eru út í hóperkefni og ert ekki að gera þitt dæmi hvað er þú til í að þetta veri algild regla í heiminum, að fólk færi bara í hóperkefni eins og þú og gerði ekki neitt og þú veist, það ítir man alveg, heyrðu, wow, þú veist, ég er mjög mikið bara að fara á bak við sjálfa mig ef ég er ekki að leggja mitt að mörgum og þú veist, það er í rauninni það sem er svona íti mér áfram í öllu sem ég er að gera í rauninni bara svona, ok, hver fylgja mínum gildum, fylgja því sem að þú veist svona hugmyndafræðin, hvernig mér vil að þú veist, bara að lifa deginum frá degi til dagskilur og það, þú veist þessna finnst mér aldrei þetta vera í rauninni eitthvað mega erfitt, sem ég gerir aldrei eitthvað kvartur að þetta er svo erfitt heldur bara, heru, þú veist bara fylgja, skilur þínum gildum og þínu hugmyndafræðin ja. Að það er ókslega erfitt, skilur fyrir það að fólk er ekki bara eitthvað fólk er ekki með þetta á hreinu og það sem ég bylti ég að kenna hugmyndi hana að það er alltaf spurt skilur hvernig hefur það, hvað segir þið, bara fínt og ímyndaði skilur ef þið verðum í heimi það sem að fólk myndi alltaf spyrja það, heyrðu, hver eru gildið þín og svo myndi þú þurf að segja eitthvað þrjú gildi, skilur. Og þú blessa maður, já, hérna, áreiðanleiki, heiðarleiki og vinnusemi maður. Nógulega, þú veist, og það væri, en þú veist, þá þyrftir að pæla í þessu. Þannig að þú myndir aldrei vilja hitta einhvern veginn, þannig að hver er gildið þín? Engin, ok, nice. Að þú veist, þetta skiptir ógstlega miklu máli og sumir, þú veist, þú þarft ekki heldur endilega að vera búin að setjast niður og skrifa eitthvað svona veist, ég hef aldrei gert það, ég hef aldrei okay. Þetta eru gildin mín, ég hef aldrei gert það sko. En, veist, þetta er bara svona sem maður pælt í að þetta, fólk er alveg með gildi þótt að hafa aldrei pælt í þeim þú veist, þú ert alveg með eitthvað sem að þér líkar vel í fari annars fólks að þú ert ekki endilega búin að segja þetta eru mín gildi ég fer eftir þeim en þú ert samt svona ósérátt eru margir með þetta, en það getur verið alveg góð æfing að svona pæla þess í, okay, þú veist, hvernig vil ég veist, hvað vil ég standa fyrir, skilur og það getur hjálpað þér að gera einhver hluti sem eru erfir en þér finnst þér ekki vera erfir að þér finnst þú bara vera elta það sem þú átt að vera erum að gera. Já, það er kannski svolítið grunnurinn í því að þér líði eins og þetta sé eitthvað sem þú vilt líka afreika og vilt stefna að fyrir vikið. Algjörlega. En eins og með skóla þarna, ég hef líka pælt mikið í því út af því að ég er bara búin að vera að vinna verktaka lífinu eftir menntaskóla og svona það var svona kipt öllum strúktúr svolítið undan mér sem er mjög holt og hérna mjög erfitt alltaf hana í mín tilfelli fyrst að átta sig á því að þú veist þegar það er ekki lokapróf já. Þá er kannski ekki bara ástæða til þess að læra í dag, skilur við. Þannig að þarna er sett í bara svona skóla frameworkinu
þá ertu svona, það sense of urgency að þú lærir út af því þú myndur að mæti í lokapróf. Algjörlega. Þú það verður látið test fyrir fram að þig já. Og þú far ekki að hafa námsbókina með. Nei, þú þarft að kunna þetta. Já. Og það sem þú ert væntanlega að gera í hlaupunum er að þú ert að setja sjálfur þetta sense of urgency. Þú ert að setja sjálfur, það er marathonarnir í apríl sem ég að fara að keppa á. Það eins gott ég taki æfinguna á morgun og það meira svo bara unquestionable þú ert að fara að taka æfinguna á morgun þú ert ekki eins og spyrja þig að því Nei, en að samaskapi, þú veist, það er líka kemur inn á, þú veist, með markmiðasetningu eða, þú veist, eða hvað viltu gera eða, þú veist, eða hef ég gaman að þessu er til dæmis að þú ert að finna þú veist, ég er einn að telja alla hluti sem ég get fundið mögulega sem að skilur hvert sem áfram ég að gera því sem ég er að gera ég með, þú veist, ljósmyndun og podcastin og fleira skiluru er að þú ert kannski þannig eitthvað þú veist, hvað er ég, af hverju er ég að gera þetta eitthvað, en að samanskapið þú veist, er þú veist, María út í bæ hún hefur gaman eða hlusta podcastið þitt á meðan hún er að gera uppvaski sitt það er, þú veist, á hægt að vera motivation fyrir þig, þú veist, það er hægt að gefa þér eitthvað þótt að það sé ekki efst á listaninum þú veist, þá getur þú kannski verið, þú veist, númer 59, þú veist, það er einhver út í bæ sem að vera aðeins léttara fyrir hann eða hana að gera upp að skilur að taka til, en þú veist, kannski ofalega skilur að þetta gefið mér, þú veist, lífsfyllingu þetta lætur mér líða vel og eitthvað svona, þú veist, það er kannski ofalega en þú veist, þú getur, ef þú fer niður allan listan, eins og þegar ég stundum að hlaupa, þú veist, þá líður mér ekki eins og ég sé að hlaupa fyrir mig, heldur ég sé að hlaupa fyrir, þú veist, skokkara í Hafnarfirði sem kannski ákveður að fara út að skokka af því að ég var að fara að skokka að ég náði þessum árangri að ég sagði þetta þú veist, svona litli hlutir þeir koma, þú veist, stundum þegar það var svona aðeins ekki alveg að mótu verið en þá svona já, þú veist, þarna er líka annað skilur sem það er ekki bara eitthvað þú veist, auðvitað er alltaf gaman fyrir þig og upplega að þú sett glaður en síðan, þú veist allt sem að kemur í kringum þetta, ef þú fer að taka þig til, það er bara það skilur kunningið þinn sem var með í grunnskóla segir við einhvern, já, Snorri með podcastið að hann var með mér í grunnskóla bara, við varum alveg fínu félaga sko. Þú veist, það er alveg það er motivation skilur fyrir honum, þetta gaf honum eitthvað í lífinu skilur, að bara þú veist taka alla pínu litlu hlutina og þú, það verður allt sem þú gerir verður svo miklu meira bara það skilur að segir maður eitthvað sem er búin að falla í fimm prófa mér, eða þú veist, fimm sinnum eða eitthvað og bara það ef að nær prófinu, bara hvað þú veist, það mun gefa einhverju félagsmunum bara sem hann þekkir ekki neitt að það mun eitthvað heyrði, eða mamma og pappi segja því eitthvað, já, jú, hann er bara, þetta er alltaf að koma náði núna prófinu og þú veist að bara finna þessa litlu hluti sem er í kringu, ekki bara ég þarf að ná þessu fyrir bara mig eða bara fyrir kennaran eða eitthvað, bara heldur alla þessa hluti sem getur talið til, sko. Þetta er mjög góð pæling og að ég mitt að vera bara svona naskur á þetta og vakandi fyrir því að grafi þetta upp, sko. Algjörlega, þú veist, að því að maður er oft bara það sem allir er að gera, þú veist, ég meina, þú getur tekið þetta með hvað sem er skilur, þú getur verið afgreiðslu maður á, þú veist, bensínstöðu eða eitthvað og bara það að þú segir hérna góðan daginn og hafðu góðan dag, þú veist, eftir, fyrir röttir, að það getur gefið manneskinu sem varst að afgreiða eitthvað einn í daginn og það skilur þetta vera motivation fyrir þig að gera þessa litlu hluti og þú veist, og þá mun skilur bara snowball effect, þú veist, út frá því, þannig að en þetta er, þú veist, þetta er ekki eðlileg eða náttúruleg hugsun, það er svona smá að pæla í þessu skilur. Einmitt, er það ekki? Þú veist, þetta er ekki að minna sig á þetta. Já, þetta er nefnilega þessi svona litlu hluti sem að þú ert ekki endilega hugsa á hverjum degi, en eru klálega til staðar. Algjörlega. Ég fann hérna síðan er svona kannski oft svolítið, já, ég myndi kannski segja að þetta væru svona aðeins minni hlutir eða ekki, sem þú þarf svona svolítið að finna, þú ert að grafa á svolítið upp svona er, já, síðan þetta er alltaf kvartning fyrir hérna, veist, fólki sem er að fylgja mér á Instagram eða eitthvað svona, en þú veist, ég myndi kannski segja að starri drifkraftur væri þú veist, einn daginn mæti ég á ráslínuna og ég þarf að delivera, eða ekki Já og nei skilur því að fyrir mér, þú veist, þótt að það takist ekki að, þú veist, þótt ég myndi ekki komast á olimpíuleikana eða þótt ég myndi ekki slá Íslandsmeti sem ég vil slá eða ná akkurat tímunni sem ég mér langar að ná, það mér ekki, þú veist, brjóta maður niður eða vera ömulegt skilur að þú ert, þetta er ákveðin hugmyndafræði skilur sem þú ert að
fylgja á hverju meðasta degi þannig að þið líður vel á hverju meðasta degi með að gera það sem ætla að gera, þið líður ekki illa á hverju meðasta degi og ætla síðan að líða vel þegar hún er markmiðinu og það er alveg margir sem gerir það, þú veist bara eitthvað ég ætla bara fokkinu að náð skilur gera þetta allan og svo þegar ég næði þessu þá verður svo geðvikt gaman sko. Og svo bara eitthvað nærði og bara eitthvað svona 20 setna eftir bara eitthvað ok, bara búið tilfinningin, hún var bara í einn dag skilur og enga fleiri greinar til þess að tegja sig nei, þú veist, þetta er það er ekki það er, þú veist, ekki leikillin eða leiðin að því að vera eins glaður eins oft og getur yfir bara ævina skilur það ætlar að vera leiður og fúll allt árið bara þá ætlum nær sér markmiðinu eða eitthvað síðan nærðu markmiðinu og þú ert samt bara fúll í einn dag af 365 skilur já, það er umlega Já, og ég hérna, tengi svo mikið við þetta sko, þegar ég tek viðtal við þig fyrst, já. Það var svona maí síðast ári gisk, hérna, þá var ég ekki búin að hlaupa neitt en ég man að hérna, já, jú, maður var búin að fara út að hlaupa en ég fann bara svo stert að hérna, ég var búin að sjá svo Breaking 2 mynd sem hafði bara greinlega massíf ári á mig með hvað ég tala mikið hann En það fórstu í Breaking 3 project Nákvæmlega, ég byrjaði að lesa veist, ég byrjaði að hugsa að tala satt við hann Arna Sigurðsson líka félaga minn og hann hljóp undir þreymur og ég var bara hvað þú veist, hvernig gerðir þú það bara hvernig er það hægt byrjaði síðan að skoða pace-ið ég var mjög reglulegu gestur, tíður gestur inn á pace calculator og hérna var alltaf að slá inn bara hvað, þú veist, 3 klukkutímar og marathon, þú veist, og þú veist að vera pace-inu 4.15 og þú veist, og alltaf því fór út að hlaupa og alveg búin á því og var á peysinu 4.40 ég var bara svona, hvernig er hægt að hlaupa 42.000 metra á þessu peysi og ég man að ég átti einu svona veist, ég veri ekki, fyndið svona tilfinninguna að fá svona hugsum til dæmis, ímyndaðir hefðiru gleymt núna á eftir að vera annars staðar, myndið fá svona stingi maðan bara, shit en það getur líka gerst þegar maður er svona spenntu fyrir ykkur þegar maður mana eitthvað skemmtilegt þegar að fara að gerast ég var að leggja mig og ég var svona á milli svefs og vöku og ég hugsaði en ef ég bara reyna að ná marathon undir þremur tímum og ég fekk svo mikið svona spennu í maður að ég bara glað vaknaði, ég bara fekk bara svona líkamlega bara svona boom you touch the nerve og þar man ég bara svona þá bara markvist, þá líka heyrði ég yfir í kjölfærið með að fá program, en þá fann ég bara svona boom, þú ert komið með eitthvað drif og ég þurfti aldrei að questiona neitt eftir það, þá var bara svona, herri við ætlum að gera þetta og þá var bara það var ekki hægt að hagga því sko það er líka einmitt ógeðslega góða punktur með að því að þetta er bara líka inn í svona marathonum getur verið svona eins og þegar þú vilt hjálpa einhverjum í lífinu það er að segja að þú veist vinuðin eða vinkona er að gera eitthvað sem því að finnst vera rámt og þú veist er ekki að gera eitthvað góð hluti og því langar að breyta því og þú langar að fara og segja henni hérna, þú er að breyta þess, af hverju eftir að gera þetta, þetta er fáralegt eitthvað en hann eða hún skilur koma aldrei og bað þig hjálp og það er veist, það sem er líklega að gerast þig skilur að þú veist þegar driftið frá hvort öðru og veist, það er svona meira svona andu og þig svona, og því að þú varst að gaggrina það sem að hann eða hún er að gera og það er nefnilega svipað er með marathon að þú getur ekki einhver geðvikur í 5 km og þú ætlar að koma bara, heyrðu, þú ætlar að hlaupa marathon það er geðvikt fyrir þig sannstaklega mun ekki minn, fyrsta lega örgulega ömulegt marathon og eða mun ekki gera það með marathona, það þarf að vera sjálf viljug ákvörðun sem þú sjálfur ákvörður að taka og síðan þegar þú kemur einhver og beður hjálpskilur til að hlaupa marathon þá getur þú hjálpað einstælinn af því að andlega er marathon ógeðslega kreðandi og undibúningurinn er líka andlega ógeðslega kreðandi og það er bara sama með þú veist í lífinu veist, ef einhver hérna, sem er að gera einhverja slæma hluti sem því að finnst ef að hann kemur til þín eða hún kemur til þín beður hjálp, þá fyrst getur hjálpað skilur viðkomandi af því þá er þú veist búið að opna inn á þessa samskiptilegur, sama með veist, eins og marathon, veist, ég myndi aldrei segja einhverjum að hann eða hún ætti að hlaupa marathon, þú verður að fræða fyrir marathon, að, veist, það er ekki þannig veist, þetta þarf að vera ákveðin hjá þér, inn í þér sem að þér líður bara eins og þú skilur og bara perfect skilur en það nærið þú skilur geggiðum árangur á fáralega stuttum tímaskiluru af því að þú ert líka með réttu kvötina, réttu drif kraftin inn í þér sem því líður með langar að gera þetta, ég ætla að gera þetta skiluru og það er þú veist, eins og hérna ég segi sko að, veist, að fyrsta sem þú ættir að gera þegar þú ert að fara takast á við eitthvað svona markmið eins og hérna, alltaf að hlaupa
10 km haltið heildmaraðan er bara, veist, þú getur skrifað þetta niður eða bara hort í speilin og sagt bara, ég ætla að hlifa marathon af því að mér langar það, ég get það og ég vil það. Veist, bara þú getur sagt þetta, þá ertu komin ótrúlega langt, sko. En, og það er alveg erfiðar en maður heldur, sko, að líta í sjálfa sig í speiklinum og segja þetta, sko. Já, og trúa þessu. Já, af því að þú veist, þetta, þú veist, hlaup er andleg og ég meina, þú veist, með allt, skilur, þú getur líka gert það í hvað sem er, þú veist, eða þú veist að fara í erfiðan áfangi sem þið finnst verið erfið, bara sétt, þetta er erfið áfangi, að segja við þið, skilur, þú veist, ég ætla að ná á þessum áfanga af því að ég geta og ég vil það og með langar, skilur, bara, þú veist, að þú ertu búin að setja einhvern veginn í undir með þetta, þú kannski pælar aldrei aftur í þessu yfir önnina eða yfir árið, en bara þú gerir þetta einu sinni, þá bara ferir þetta í undir með þetta og þú svona, það verður allt auðveldara. Mm. Þú svona streytist minna á móti og þú veist, það skiptir ótrúlega mjög máli. Já, ég man bara þessi tilfinningu mitt að vera svona, að bara svona hugsa út í marathonið, þú veist, þá komið svona dagsetning á það, þú veist, Reykjavík marathonið var þarna og bara það að vita, þú veist, að þú verður að mæta þarna, já, þú munt vera á, þú veist, ráslínu, það bara gaf mér massíft drif, sko, já, en síðan það sem kannski, og ég var að reyna að setja svolítið í samhengi við það að þessi markmið sem þú veist að tala um að, hérna, eða nei, þessi kvatar að, hérna, gera þetta fyrir eitthvað annan, mm-hmm, ég held að það hefi klárlega verið klúður hjá mér að reiða mig svona mikið á það hvað það spennandi að hlaupa undir þremur tímum út að þegar það loksins tókst, mm, þannig að fyrir að fyrst að enda ég með laskað hné og ég bara líka veist, ég vissi ekkert hvað þetta gera við sjálfum, ég var bara já veist, hvað næst, já, akkurat, þú veist, þannig varstu með bara eitt einmitt markmið að það var ekki svona í rauninni kannski hugmyndafræði á bakvið að fara einmitt, hvað væri næst, það væri bara svona náttúrulega myndi ég að taka við það, svona, en það varstu bara svona, að mér fannst svona 2 mínútum eftir hlaupi, bara, heyrðu, Tokyo, Mars, 3. Mars, er ég mættur? Ég var eitthvað, ha, já, ertu alveg góður, eða ekki bara... Sér voru ég að checka á því, þá var ég vist ekki góður. Nei. Það var beilað á það, en ég var mjög ánægð með þig, sko, þú tókst ekki svona the fatherly advice eftir Reykjavíkumarathonið og bannaði mér að fara í Amsterdam marathon. Nei. Það var ennþá eitthvað þann inni. Já, því að það var, þú veist, eins og bara hvernig þú varst þar, skilurðu, að þá varstu, það sem skiptir miklu máli er að þú varst andlega inn í prógraminu og þú varst líka ekki búin að vera í, skilurðu, 28 vikna prógrami. Nei. Þú veist, þú varst ekki búin að vera í 6-7 mánuði straight, skilur, þú veist, þú varst í, þetta var náttúrulega fáranlega stuttu undurbúningu þannig séð og fáranlega góðu tími í Reykjavíkumarathoninu þótt að veri aðeins og stutt en þú veist, en bara svona andlega, þú veist, að þú værir klári í næsta, en þú veist, eins og ég segið, síðan eftir Amsterdam þá var svona aðeins, svona, svona jæja, þú náði sko alveg markmiðinu, þú veist, hvað er. En það var máli, maður bara, þú veist, ég náði því og það var sjúk gleði sem fylgdi því. Já. En ég fann svona, sko, ég er ekki að segja heldist yfir með eitthvað svona, hvað er núna, skilur, en það var meira bara svona, herrðu, ok, ég er í besta hlaupaformi lífsmíns, mm-hmm, ég get ekki hlaupið út að mér svo vilt inn í hennu, hvað á ég alvörun að gera við mig, skilur, út af því ef ég hugsaði, herrðu, hvað með að bara taka uppbyggingatímabil núna og fara hans, hérna, aftur í crossfitið og lifta hans, mm-hmm, herrðu, ok, ekki mál, gerum það, mm-hmm, en ég gat ekki gert 10 armbyr, út að ég hlaupa svo mikið, skilur, og líka minn var bara brjóstuðar, bless, þræsefinn að það, hann er bara farinn, sko, við getum kvatt hann, veist, hann er ekki að vera hjálpa okkur í marathon, þannig að þetta var svona algjör krísa á því að ég gat ekki gert það sem ég var orðin bestur í, skilur, og ég gat gert eitthvað sem ég var mjög lélegur í, já, þannig að tvennu illu þá þurfti ég bara, já, já, ok, þú veist, gerum bara 5 arbeður og einn daginn er ég komin upp í 10. Þessi, þetta var bara, þetta var sálar krísa, sko. Þú veist, þú ert bótt að lýsa þessi mjög margi lenda í, sko, sérstaklega í hlaupanu, sko. Að það er alveg náttúrulega líka sérstaklega eins og við hérna rættum á það, þú veist, að fara í hvíldartímabil. Já. Eftir að búin að ná einhverjum ákveðnum árangri. Eða bara, þú veist, það er allt inni sem segir að þú viljir ekki fara og taka bara 2-3 vikar sem gerir ekki neitt, að þú ert bara, heyrðu, ég er ómannlegur, ég get gert hvað sem er, ég er í geggjöðu standi, mér langar að, þú veist, bæta mig ennþá meira í 10 km eða 5 km og því langar að gera alltaf meira og meira, en þú veist, það besta sem þú getur gert er að taka hvíldartímabil í svona, og þegar ég tala hvíldartímabil þá er ég að tala 2 vikur, þú veist, það sem þú gerir ekki neitt, eins og þannig í Kenía, þú veist, þá er
desember oft bara mánuður það sem ég ger ekki neitt bara ekki neitt skilur okay. og það ég var einmitt að spyrja bara hvað gerir ekki neitt bara, nei, ekki neitt bara, bara ekki laupa svo byrja maður aftur að ræfa Já. Og þú veist, það er svo mikilvægt upp á sko bara að því það sem gerist er að eftir að þú ert að næfa sem og sett bara í 24 vikur, bara svona gott aðingar tíðanbil, svona við 24 vikur og það sem gerist yfir þetta tíðanbil er að meðsla líkurnar þeirnar og í launinu líkur á fyrir ofþjálfun, það er hækka alltaf svona jafnt og þétt og jafnt og þétt, það þú veist líkan er bara búin að vera í álægi, álægi, álægi og ef þú heldur áfram, þú veist þá munir meðsla líkurnar og ofþjálfun líkurnar bara hækka og hækka og hækka og ef þú heldur bara áfram að vera bara búm, búm, búm þá er bara tímaspursmál hvenær mun meiðast eða lendi ofþjálfun bara tímaspursmál og þú veist það er enginn sem getur gert þetta og ekki lendi þér og en leið og tekur bara tvær vikur sem að í lokin á 24 vikum og útgóðan yfir svona 40% meðsla líkur og þjálfun líkur ef þú tekur tveggja vikna kvíldatíðanbil eða þrjár vikur þá ferður úr 40% niður í skilur 5% Já. Ef þú ert bara búin að leifa líka en alveg recovera og það er bara mjög litla líkur eitthvað gerist ef þú heldur áfram æfa þá mynd það bara hækka skilur ferður 45, 50 og þannig að þegar þú kannski tekur þetta kvíldatíðanbil og verður lélegri í smá tíma en einhver annar sem þú tekur ekki kvíldatíðanbil hann er svona ennþá góður þá ætti allan að vera með svona í back of your mind, bara heyrðu ok, ég er allan að þú veist, ég er í 5% meðsla líkum hann er bara, hann er tikkandi tímasprengja skilur Einmitt, þetta er bara einleikin til að geta horta á stóru myndina og bara svona zooma aðeins út og sé þú veist, vil ég halda áfram að vera freka góðu núna og halda því lengi eða bakka aðeins og vera síðan ennþá betri eftir aðeins lengri tíma og þetta er ógislega erfitt en að þú veist ástæðuna af hverju ég er að taka kvíldatíðanbil að þú veist, þá líður þér betur með því andlega sér af því ég get líka ég sé mörg dæmi það sem hólk tekur eitt, ég vil tvö ár jafnvel, þú veist, hún er að halda út í þrjú ár og svo ertu komin í krónísk meðsli og svo bara hleypur ekkert aftur já. Og það er bara, já ok, frábært þú varst í þrjú ár, fínn svo bara ertu ekki að hlaupa aftur Einmitt. Og meðan einhver sem tekur alltaf þetta kvíldatíðanbil hann bara, ef hún getur hlaupið bara alla æviskilur Já, og þannig er sama með, með þessu svona big picture heildamyndina að hérna eins og ég var að segja við áður að byrja að taka upp með, þú veist, mér leið þegar maður var upp á sitt svona þegar program var sem erfiðast og það var svona mikið álag margar æfingar og maður svona aðlagast í að þá eru tveir dagar bara off, það er eins og kvíldatímabil þú veist, mér leið bara eins og já, já, nú er ég eiginlega búin að klúðra programinu og ég tók tvo daga off já, veist, og ég bara áttaði með á því eftir þetta bara, vákvað, ég er lélugur að dæma þetta, veist, þetta er væntanlega ástæðan fyrir því að fólk er að taka halda út í svona dagbókum já. Til þess að bara sjá veist, hversu mikið þú ert að gera og geta síðan zoomað út og séð, já ok, veist, álæði var komið upp í topp þarna, best að veist, minga það aðeins og búið til bara svona fasa sko. Eins og ég segi, skilur bara æfingadagbókin er bara þinn besti vinur og ég segi sko, þótt að þú ákveður ætla að verða besti segjum bara hlaupari, ætla að verða besti hlaupari í heiminum og ákveður að kötta alla vinið þín út úr lífinu þínu og hittir engan, ert bara að æfa það eftir samt alltaf að halda í æfingadagbókinu hún veitir samt ennþá að vera vinið þín sko. Ekki kötta hana út líka þá endar eru bara í meðsli móþjálun en, og það er líka sem ég geri bara eins og með, þú veist, hérna ég vil geta séð skilur æfingadagbókinu hjá þér og bara geta séð á 10 sekúndum hvar, eða veist, hvort, í hvernig álægðu ert búin að vera og hvernig álægðu ert í akkurat núna til þess að geta metið skilur áframaldi og það er, þú veist, ekstra mikilvægt hjá mér, þú veist, þegar ég er að þjálfa mig sjálfu skilur að ég verð að vera ekstra harður og ekstra svona skoða þetta gaumgæfilega, þú veist, hvað er í alvöginni að gerast það, því að þú veist, það er bara náttúrulega tilneying hjá okkur að halda við síðan betur en við erum Já. Og það er ógislega erfitt að vinna gegn því Já. Að við einhvern veginn, já, ég get pottið hérna, gert að ég þarf ekkert að taka þetta kvíldatíðanbil eitthvað, ég get alveg tekið aðra þessa einhver núna eitthvað og síðan endar þetta alltaf ef maður er ekki fókusarar þá endar þetta bara þú veist, á einn veg, þú veist, að reglan en ekki undartekning að hlaupara séu meittir eða með einhver eimsli skilur ég hef búin að æfa í skilur 5-6 ára núna streita sem að ég hef ekki verið neitt meittir og bara svona eimsli hér og þar en ég basically ekki mist út æfingu þannig sé Já, ég hef meitt ákvað hérna heyrið er áðurinn að ég fórhandi bandarækjana í síðasta sumar og
vissi að ég geti verið að æfa helling og ég var að fylgja prógraminu þínu og ég ákvað að láta vita, heyrðu, ég er að fara þarna í 2-3 vikur til Bandaríkjanna, ég get æft helling, ertu með, viljum við bæta eitthvað fleiri æfingum á þetta? Og þú bara, nei, nei. Hefst, þú, þetta virkar ekki þannig, þú ert ekki að fara að græða meira á því að gera meira, þú ert bara að fara að skemma, skemma það sem ég er búin að prógrama fyrir þig eða ætlar að fara að bæta ykkur við þetta. Já, nákvæmlega. Og veist, það var svo pirrandi, svona, en ég er tilbúin að leggja inn meiri vinnu. Já, það er nefnilega, það er líka einmitt sko, með sérstælega oft úthaldsfólk sko, að það langar alltaf að gera meira, langar alltaf að gera, þú veist, tilbúin bara ennþá meira, já, meira, og maður svona, þú veist, þú bara höndlar þetta álega núna, þú veist, ég get alveg sett í meira álega en þú veist það er bara því að þú voru þreyttari vikuna eftir og þá getur ekki performað eitthvað sem áttur að gera þar og þú veist það bara virkar ekki þannig bara því miður sko þá erum við bara líffræðileg vél sem að við þurfum að setja svona hægt og bítandi álega á leifa jafna sig, aðeins meira álega jafna sig, aðeins meira álega og þetta er bara aðlögun skilur við og sama með þú veist hvíldatíðanbil og hvíldadaga og gæðaðingar að þú ættir að reyna. Þetta er bara eins og þegar þú skoðar, þú veist, hvernig er þetta, þú skoðar sólkerfi skilur og fer alltaf lengra frá, þú veist, þá lítur þetta alltaf eins út, sko, svona á einhverju ákveðinni fjarlægð, mm-hmm. en þegar þú fer alltaf nær og nær og þú tekið það bara með gæðaðingar, hvíldatímabil og svo bara ferliðin. Að þú veist, þú tekur gæðaðingu, erfiðaðingu og daginn eftir tekur ekki aftur erfiðaðingu. Þú veist, þú tekur hvíld, rólegt skokk. Og þetta er bara alveg að sama með síðan hérna, ertu með yfir tímabilið, að þú tekur gott tímabil og svo tekur hvíld eftir gott tímabil. Þú veist, gæði er tímabilið um 20 vikur og svo kemur tveggja hennar hvíld. Og svo ferði við ferliðin, þá eru skiluru gæða tímabil og svo sér þessi hvíldar kom inn. Veist, þetta var eins og voru að horfa viku allt í einu. Að vika væri með þremur gæðingum og svo var alltaf hvíld á milli. En þú verið þarna að horfa í rauninni þrjú æfinga tímabil. Það sem kom alltaf gæði voru æfinga tímabili, svo kom hvíld á tímabil. Og þú veist, þetta, svona er, þú veist, bara eins og þetta summa út og þannig viltu hafa þetta. Þú getur ekki að þú summar út og það lítur út fyrir að þú sért að taka gæðið á hverju meinasta degi, skilur þú í 7 daga, ef þú væri búin að taka bara 7 æfingatímabili röð, þar sem að engin hvíld á þeirri, þú myndir aldrei að taka 7 gæðaæfingar í sömu vikunni. Mm-hmm. Aldrei. Þú veist, það myndir bara enda og værir í meðslum óþjálum, en síðan er allt í nú að taka 7 tímabila sem voru alltaf æfa og tekur engin hvíldatímabil. Og það er bara að fara enda á eitt veg. Þannig að þú veist, þú veist líka svolítið að pæla þessu bara, okay, hvað er núna, þú veist, hvernig lítur vikan mín út ef ég tek seinstu 3 ár, ef það væri 1 vika. Þú veist, eru það bara straight æfingar allan tíman eða er einhver hvíldan á milli? Og það er ógæslega mikilvægt fyrir alla íþróttamenn, þú veist, hvað sem út í fótbolta, körfubolta, handbolta, hlaupu með eitthvað, að taka þetta hvíldatímabil og ekki síst fyrir taugakerfið, sko. Að taugakerfið getur líka orðið bara út þannig og þannig að þú sért bara í rauninni getur ekki fengið meira út úr taugakerfinu þínu. Og þetta er líka mjög algengt sem gerist hjá hlaupurum að til dæmis að keppa á æfingum. Að þú veist, þú ætlar að taka ykkur æfingur og neglana gjössamlega. En þú veist, þú ferðir rauninni, gengur á taugakerfið þitt og líður eins og þú sért í keppni og þá er rauninni, af því varst að keppa á þessar æfingu, þá varst rauninni að taka smá úr þér fyrir toppin sem er alveg erfitt koncept að höndla að þú veist, þú vilt ekki myrða því gjössanlega æfingu af því að þú ert að ganga á taugakerfið þitt og þú vilt að taugakerfið sé tilbúið í þessar seinustu vikur fyrir marathónu og sérstælega veist, hvað hlaup sem er í hlaupinu sjálfu að þá viltu rauninni fá þess að þetta þannig kraft til að geta sett í senistu 3 kílómetrana eða senistu 5 kílómetrana bara er þið nú feð bara allt í gang og svo erum við búin og bara þá megum við hvíla okkur. Ég sá líktur þessu líka við bara veist, hversu lengi heldur þú getur performað án þess að sofa. Já, nákvæmlega. Bara svona til þess að taka einn dag sem dæmi. Veist, það bara meikar engan sens. Nei, þú bara ef hvílist ekki, þú veist það bara mun koma því að þú dettir niður einhverstaðar, bara úrst að labba á röltinu og úrst bara dettir niður skilur. Já, sólarhringurinn er með þetta format, það er on og það er síðan off á næturnar, vikan er með þetta, þú veist, það er vikudagarnir og síðan helgarnar. Já. Og þú veist, og skólakerfi er búið að setja upp vetrafrí og sumarfrí og jólafrí og allt svona. Já. Það er allt on og off. Já. Og þú veist, þetta er að, en þetta er, þú veist, ég segja, það var þetta ekki náttúrulegt hjá fólki að gera, þú veist, það er náttúrulega að vilja alltaf vera að keyra meira og pússa meira.
en maður þarf sem hjálpa mér í öllu sem ég gera, þú veist, að vita þetta af hverju, þú veist, af hverju er ég að gera þetta, þú veist, af hverju er ég að taka mér hvíld núna, eins og það, þú veist, það er mjög, mér fyndi að, þú veist, það er ekki vakning núna í því að, já, fyndi að segja vakning, að vakning í því að við eigum að vera að sofa á svefn sem mikilvægur, mjög fyndi að það er bara allir eitthvað, að svefnin er rosalega mikilvæg, maður svona, já, þú veist, þú getur ekki lifað, bara eitthvað, þú veist, að vakandi, þú veist, 2-3 sólarhringa, þú bara getur það ekki, þú veist, það er ekki hægt og hérna að þetta er bara einst, þú veist, hvíld er ógeðslega mikilvæg og við, þú veist, bara en við einhvern veginn eigum mjög erfitt með að taka þeim, þú veist, ég heyrði eitt gott kvót sem var sko there's no such thing as overtraining, only underresting, einmitt, þú veist það bara getur ekkert verið í ofþjálun, þú getur bara annað, ekki verið að kvíra nóg. Einmitt. Hefur þetta ekki Why We Sleep bókina eftir Matthew Walker? Nei, reyndar ekki. Ég... Þar, einmitt, sko, þetta hann alltaf bara steitar allt, bara svona art of science dæmi, sko, hvað var að svefn og svona nýjustu rannsóknir og alls fólis. Og hérna, hann svona gældi við þá pælingu hvort að það sé hliðarafurð af því að vera að sofa er að vera vakandi, þú veist, að bara já, að það sé aukaðatriðið að vakna já. Út af að þegar við sofum, þá er allt dæmið í gangi, það er ekki eins og við séum að chilla og getum sér að vakna og þá fyrir líkaminn aftur í gang, það fer allt á fullt þegar þú fer að sofna, sko. Það er ekki fyrr en þú fer að sofna, skilur, þetta er eins og þess að þú veist allir, ég meina bara þú veist, þú er talin bara svona high performing people bara fólk, þú veist, íþróttamenn aðrir, að þú veist mjög margir með inn í rútinin, allir íþróttamenn að taka lögn yfir daginn þú veist, af því að þú byrjar rauninni í kofvera almennilega eftir fyrra einhver dag sem fyrir nú tekur lögnina skilur, okay. Og þú veist sápunktur og það líka hérna eins og ég horfði á heimildamyndir um svefn og það er líka ótrúlega góðu punktur að hafa því líka í huga sko, því að við erum, við föttum þetta ekki sjálf og það er að það var sett fólki var haldið að svaf bara einhverja 4-6 tíma en þegar svaf þá var alltaf svona eitthvað hljóð í bakinu, bara hátt hljóð svona, þannig nú náðir hann ekki að fara í djúpsvefnin okay. Og þetta fólk það var, og síðan var að spyrja þú veist, hérna, hvernig, bara hvernig líðið er og það var svona mér líður bara frekar vel sko, það er ekkert og þú veist að það fattaði ekki að það var að tala svona, það heldir hann að væri alltaf í læg sko en það fattaði ekki að það var alltaf í norið bara 40% sljóra heldur en að hafi verið og það þú veist að fattaði ekki að það var allt sem var að gera var svona lyftiskiluru hægaru og hreyfiði sig hægar. Það fattaði ekki sjálft að þið sem var að gera sjálfsmantiskiluru og þau var ekki að fatta að bara ekki, já, ég hef ógeðslega slappur og bara ég mist nei, þau föttu það ekki. Þurfum við ekki bara svo mikinn kontrast til þess að sjá hversu vel við erum að performa, bara eins og varandi það líka að vera í toppstandi ímyndaður ef þú bara, og þeir sem svo ekki með þetta hljóðu, svo ógeðslega vel þeim leið bara fárulega vel og maður er svo fljótur að gleyma því hvað það er næs það er bara þegar maður veist, veikist eða meiðist það sem maður bara, ég var í toppstandi algjörlega, það er að versta við hjá okkur eða veist, hvað við erum ógeðslega fljót að aðla okkur að nýjum veist, aðstæðum, það er svona eins og veist, tala skilur hérna þú veist, hérna er sem minnst alltaf svona hálfkjánlegt að tala með það, en, þeir sem að það eru sumir sem gera skilur aktívar æfingar til að vera skilur þakklátur, skrifa eitthvað niður eitthvað svona, en síðan eru aðrir sem eru bara þakklátur eða þeir fatt ekki af hverju eða þeir fatt ekki að þeir eru að við gera þakklætis æfingar, já. Það er bara eitthvað djú, þetta er næst dagur, kemur bara náttúrulega til já, þú ert bara að hugsa bara eitthvað, djú, þetta er góðu dagamaður djú, þetta er gani dagamaður en þú varst í raun að gera þakklætis æfingu en þér líður ekki henni, varst bara ég er bara, hvað menur, þetta var bara góðu dagur en það eru aðrir sem þurfa að skrifa það niður. En þú veist, það er svo gott að minna sjá þetta, þú veist, bara eins og ég núna að vera í Kenía í hérna mánuð, að þú veist, að sjá myndir frá fólki á Íslandi í snjónum, í frostinu, maður svona bara, ok, þetta er mjög næs, hérna, bara, og þú veist, mann líður ekstra vel að, með það, en ef ég væri ekki að pæli því, þá væri ég bara eitthvað, já, væntalega gott verið þetta, það var líka gott verið í gær og það er gott verið á morgun, það er gott verið alltaf það, þetta er bara sjálfsögur hlutir að þetta er þetta svona. Og þetta er það sem gerist og getur fljótt, alveg eins og bara eitthvað að fólk fyrir þetta að hlaupa og er bara auðvitað ekki því hlaupið í 60 mínútur, þú veist, væntanlega og ég finn ekki neitt verk auðvitað sem er alls ekki sjálfsögur hlutur, sem er geggjaður hluturinn að þú geti bara auðvitað ekki því farið á æfingu þetta
bara nei, það eru úksla margir sem eru bara núna að drepast og þú hefur líka verið að drepast einhvern tímann og verið, eða verið veikur eða veik og þú veist að bara svona létt svona tikk inn í þetta að þú veist, ég, eins og fyrir mig þú veist, ég er ekki að skrifa niður eitthvað svona ég er þakkláttur fyrir þetta og þetta, þetta ég vil miklu frekar, þú veist, á það er gott að byrja þannig en síðan að það sé bara svona náttúru hlutur þetta er bara svona hluti af þér skilur gildi skilur og þú sért þakkláttur mm-hmm. og þú ert að ekki yfir daginn ert ekki að pæla í því hvað þú sért þakkláttur heldur fóstu bara gennum daginn og þú veist, þetta er bara það var bara eins og að fá því morgumat skilur þú færði bara morgumat og því færði morgumat alveg sem þú varst bara eitthvað þú varst bara gett sáttur að því þú fækst þrjú græn ljósi og varst að keiri vinna bara, þetta er ekki að maður en þú veist, fólk gerir það ekki, það er bara svona, tekur þessin sjálfsögur hlut bara eða græn ljós, það er alltaf rauð ljós næst eða eitthvað en þá kannski meira svona eitthvað úrræði að byrja að gera svona æfingar til þess að til þess að þetta verði að einhverjum skilur vana og þú verðst síðan bara allt í innu ertu gett þakklátu fyrir að snorri gæmi kaffi sem hann gerði já, gekkja, man, takk fyrir kaffi þakklátu fyrir tanið núna, það er ekki slæmt já, þessi sól ég er ekki þakklátu fyrir þessi sár hérna nei, ég skil það, þetta er alveg massíft þetta var ekkert grín sko ég, hérna, ég, þetta var sérst núna bara þriðjudaginn ég var að hlaupa núna seinasta vika var 200 km hlaupnir en síðan tók ég líka hefur gert það ofta áður? Þetta var í 4-5 skipt síðan fyrir yfir 200 km á einni viku já. Okay. Og þetta gerir sérst á þriðjudegi að við vorum að hlaupa og það sem ég fyndi í kyni að það er einhver slys eða gerist eitthvað á hraðbrautinni, það var bara sett hraðendrun á hraðbrautinni, þetta er bara eins og að vera að kera kringlum mér að brautina og það væri bara hraðahendurinn á 20 km fresti og ég er að tala hraðendur þar sem þú þarf að hæja neður í 15 km hraða okay. Það er ekki hraðendurinn, það bara keira menn bara og bara eins og var sagt sko við vorum alltaf í bílnum, þá var engin belti og þá þú veist, hérna ég spyrir eitthvað, getur ég sett belti og svona, hvað það var einhver gæg Hugo Hollendingu sem var að keira spyrir þú veist, hérna, genið ég mér alltaf ekki að fyrir belti og svona, af hverju þetta byrja alltaf að keira á eða hann eitthvað, nei, bara svona læg með þig, já, bara upp á svona safety fyrir því, já, ah, nei if it's my time, it's my time wow, bara eitthvað nei, já, eitthvað ok, þannig að þú veist, það eru mjög mikið hraðendunum bara svona á, þú veist hraðbrautinni og við sérst erum að gekkja samt að lifa lífinu svona það er ekkit og þetta var ekkit grín, þú veist, hann var ekkit eitthvað svona nei, hann lasast ekkit í inn bók nei, hann var bara, þú veist, þetta er bara svona skilur bara, næ, meina hvernig tími allra klæs á já, þú veist, það er fyrsta spurningin og síðan bara næ, meina, þetta er minn tími, þetta er minn tími ok, hérði förum í roadtrip en þá sérst eru bara allt út í hraðendurinn og við erum sérst að taka sprett og ég er svona að við erum tveir saman og ég er bara beint fyrir aftanann og viðst, ég er mjög góður í að vera bara meðvitundarlaus í aðingu þess að ég bara er að horfa punktin og er bara svona slakur og er að fara áfram og ég var svona smá þreyttur og síðan kemur þessi hraðendurinn og ég bomba löppin í hraðendurina og síðan bara, viðst, ég er á 90,5 km hraða og síðan bara negli ég niður og ég er bara heppin viðst, að ég lendi á vinstri hliðinu að þú veist, ég lendi á garmin úrnum mínu og þú veist, það rispast allt en ef ég hefði ekki verið með það á mér veist, ég hefði veist, hugsanlega brotið á mér hendina eða eitthvað já, þannig er líka að við komum með beinin sko. Já, og síðan þetta var mjög súræleg sko, því að maður veist, stendur upp og þú veist, að fyrst þessi hugsaskilur erum að klára sprettin veist, erum að æfingu eða það þú veist, það blæðir úr hendina á mér og þú veist, báðum höndum eitthvað, og 10 sekúndur í að taka bara svona lífsmörkin á mér og síðan bara svona já, áfram eitthvað og við klárum, nú veist, sprettin en síðan er ég mjög stressaðar af því að þú veist adrenalínið þitt fer í gang að því að bombaði löppin í og ég hugsaði að þú veist að því menn hafa alveg tekið sko klárað æfingar og þú veist verið fótbrotnir og fattar ekki fyrir eftir á og ég hef mjög mikið að pæli skilur bara hörru, hvar er ég staddur þú veist, að því að mér líður ekki eins og sé vont á höndinu þótt að blæði úr höndinu á mér skilur en ég enda síðan með að, þú veist, klára æfinguna og þetta var, og ég er svona smá bólgin í, þú veist, hérna löppinni, en þú veist, það var allt í góðu þetta. Varst ekki að þetta er einhverja sýkingu eða? Já, síðan er það alltaf mjög fyndið, sko, því að síðan en að gæin ég, þú veist, það var sérst geniubúið sem var á bíl, sem var að keira með okkur,
rétt ykkur vatn. Já, rétt ykkur vatn og eitthvað. Og ég, við spurðum hann eitthvað, hvað hérna, gerist þetta oft eitthvað? Yeah, it's part of training. Ok. Og hann síðan hérna á leiðinni heim, þá sem sagt, stoppaði hann, stökkinn í eitthvað, bara eitthvað svona skúra eitthvað, veist, þetta var mjög skrítið, sko. Kemur út með eitthvað flösku sem er alveg ómert og eitthvað, og svo hérna komum við, þú veist, bara þegar við komum tilbaka og þá, þú veist, sprautar hans yfir höndina, ég veit ekkert hvað þetta var, ég veit ekki enda hvað þetta var, sko, en hérna, vinkonu mín sem er, hérna, læknir, hún held að þetta væri svona kvíu hlandi eða eitthvað. Já, bara heimatilbúið. Já, ég, þú veist, ég er með lagið. En þetta allan að gerði sitt gagn, sko, ég er, þetta alveg ágætlega snöggt að svona gróa þannig séð, sko. Já, já, þú nærðir þessu. Já. Eitt sem vorum að, með, sem ég er búin að leiða hugana eins að, varandi það sem vorum að tala með að þú viljir ekki svona, hvað segir maður, þving einhverju þakklætisæfingar, þið langar meira bara að vera þakkláttu fyrir það. Sko, að bera það saman við það að fólk sem er að hreyfa sig, það er langmest, held ég allan og núna, að við fáum okkur hreyfingu, kannski, ég er bara mitt sens fyrir því sem ég er að fara að segja núna, en okkar hreyfing á sér stað inn í svona líkamsrættastöðum og inn í tækjum og þú veist, og við erum að þjálfa vöðva, ekki, við erum að gera það mjög markvist, fattum. Að fara svolítið á mis við það að hreyfing er orðið að æfingu, skilur við, meðan það myndi að tala um eitthvað bónda út á landi sem er kannski áttræður, það er hann bara, þú veist, og býtu fórstu í ræktina til þess að lifta þungum hlutum. Já, já, já. Þessi, ég fór snemma að sofa og borðaði vel til þess að geta unnið öll, veist, störfin á bænum. Nákvæmlega. En þú ert að gera þetta til þess að fara í ræktina og hérna, gera þrisasunum 15 af einhverju. Akkurat. Varandi það að sko... að missa ekki faktorin við hlaup að sko, mér finnst eins og náttúruhlaup vera bara eitthvað það fallegasta sem hægt er að gera út að þú ert bara að skoða landslagið, þú getur gert þetta physically, þú ert að fá fest loft þú ert bara, ég held að þetta sé svo primal bara svona það sem að manneskan er gerð til þess að gera þú veist, þetta er nefnilega ógeðslega góða punktur með, þú veist, hlaup það sem þú getur gert með hlaupin og þá sérstaklega einmi, til dæmis rólegu skokkiðin að það sem að tilgangurinn er bara að vera á hreyfingu í aðeins lengri tíma bara alltaf að fá kerfið, bara alltaf að þjálfa hérna, blóðrásakerfið, bara þjálfa að flytja súrefnið, þjálfa hjartaðið að það sem þú getur gert með þetta er að þú getur farið og verið bara tindur í þú veist, eigin heimi en samt varst að taka skilur akkurat æfinguna sem að var að leiða því að markmiðinu að þú veist, þegar þú blandar þessu inn í þá verður ferðalagið svo 200 sinnum auðveldara þegar þú ert að æfa fyrir eitthvað af því að þú veist, segjum bara það að hérna, þú veist, langar að hitta félagi, þú veist, það er alltaf eitthvað erfiðar að hitta hérna félagi, það er allir svo hérna, brjálað að gera hjá öllum að þú veist, að þið geti farið út og hlaupið saman í 30-40 mínútur og eru bara að spjalla og þeir að fara það rólega að þið geti við að spjalla en þú varst samt að fá akkurat æfinguna sem hún ætlaði að vera að gera en því leið samt ekki eins og varst á æfingunni því leið bara eins og varst að hitta félagin og veist, þetta er eitthvað sem getur gert með hlaupin svo ótrúlega öðvöldlega þú veist, þú ert að ferðast þegar þú tekur skokk til að skoða borgina en það var samt bara þú tókst 50 mínútur rólega það var nákvæmlega það sem áttir að gera samkvæmt planinu en því leið ekki eins og varst bara eitthvað í einhverju, ég verð að fara að gera planið og bara, heyrðu, þetta er núna einmitt, sko. Næs núna fyrir hausinn og aðeins að pæla í þessu, þú veist, ég ætla að því að þetta er ógeðslega mikil hugleðing í leiðinni að vera algjörlega. Á hlaupum og það sem skiptir svo mestu máli með það er að fara nógu rólega, því að þú fer ekki nógu rólega þá ferð aldrei í þetta ástand það sem þú vert svona bara svona, ætla bara að skoða bara vera aðeins með sjálfum mér eða vera með einhverjum að spjalla, þú veist að því að þú ert að fara aðeins raðar það sem er svona alltaf í þessum skilur þú veist, það er ekkit veist, hvorki ert að fá neitt auka út úr þessu eða þetta er neitt sérstaklega gaman og það, þú veist þetta er svona enginn er oft fólk sem að bæði oft verður meiðist að þeir eru að gera mikið að einhvernum og líka sem að finnur ekki ánægin í þessu og þegar einhver segir að ég get ekki farið, ég get ekki hlaupið svona hægt eitthvað. Ég var, ég segi, í Kenía sem bestu hlaupar í heiminum og þeir var hlaupaskilur á pace veist, 8 mínútur með kilometrin þú varst bara, hvað er í gangi veist, þeir eru actually að fara það hægt vel þeir geta það, þá getur þú það sko. Já, einmitt, það er mjög hægt fyrir það sem að við ekki um veist, pace gönguhraði er, þú veist, basically 10
mínútur með kilometrin. Já, og það er mjög veist, stutt bil á milli 10 og 8 en 8 og 4 er kannski ansan. En hérna, já, já, ég vil ekki hljóma eins og, þú veist, eitthvað líkamsrækt er bara eitthvað gerfi hreyfing út að, þú veist, ég er náttúrulega bara sjálfur mikill crossfit. Nei, þú veist, eða þú veist, meðskiluru hugmyndafræði, ég meina, þú veist, crossfit skiluru þú ákveðin hátt þvingar þig í að vera að gera, þú veist meira en þú helst þú gætir að þú ert með einhverjum, þú veist, það er fólki í kringu þig og það, þú veist, það er ákveði svona sem að íta er áfram að þig og væri einn, þú veist, og ímyndaði einhvern einninn í crossfitstöð, hann væri ekki skilur að endur, þú veist, hann alltaf mismunandi fólk, en þú veist, hann væri alltaf hana flestir sem eru bara svona venjulegt fólk að fara, þú veist, það væri ekki að gera jafn mikið, það væri bara eitthvað eitt. 100%. Þannig að, þú veist, og líka það að, þú veist, ef þú ert með hugmyndafræðin á bakvið, að, þú veist, þið langar að vera í góðu formi, þið langar að lifa heilsusamlegu lífi, þú veist, þið langar að aðrir lifi heilsusamlegu lífi, og þú veist, þá ertu ekki að fara á eitthvað, ég ætla að stækka bæsebi minn 3 cm því að þá er lífið mitt fullkomið, skilur. Síðan þannig er orðin 3 cm stærri og það er lífið þetta nákvæmlega eins og það var, skilur. Það er ekkert sem er að breytast, en ef þú ert, skilur, bara með, heyrðu, mér langar bara að líða verið líkamanum mínum og mér langar að geta hreyft mig þegar ég vil geta hreyft mig. Og þú veist, það er svo miklu auðveldar að vera að gera allt eða þú ert með hugmyndafræðina og síðan setur þið markmið bara til að hafa meira gaman að þessu skilur. Það er alltaf gaman að stefna einhverju svona litlum inn á milli í rauninni. Algjörlega, og ég er náttúrulega eins og fyrir atvinnu íþróttamenn, þú veist, ég auðvitað skilja þetta að þú sért ekki að nota fitnessið þitt í, þú veist, að þú ert liftingamaður og vilt ekki hjálpa systuðin að flytja út að það geti tekið úr þeir fyrir æfingu, skilja það að þú ert að keppi þessu, ekkert mál, skilur. En mér fannst eins og fyrir sjálfa mig að ég er ekkert að keppa við neitt, þú veist, ég er ekki að keppi þessu, þetta er enga veginn atvinnaði neitt svoleiðis, þetta er bara áhuga mál sem er mjög gaman að taka alvarlega. Og hérna, þú veist, þá fannst mér oft aðeins svo mikið gleyma mér í því, skilur, að fara ekki út að hlaupa með einhverjum út að hann geti aðeins ruglað í æfingaprógramum mínu, hann geti verið að fara aðeins of hægt eða þú veist að til dæmis ég hljópaðna í Amsterdam og ég var svo fókusarar á að horfa á peysi sem ég var á að ég sá ekki neitt nema gangstéttina í Amsterdam. En ég með þá varstu líka, þú veist, þá varstu líka í mindsetinu, skilur, þú veist, í því að því að, þú veist, þegar þú ert, ég með að þú veist, það er samt perfect, skilur, til að ná markmiðum sem varst að setja í, skilur, þú varst bara í bara horrið eftir hugarstandi, en þú veist, það er einmitt það sem maður vill gera með, sko, sérstaklega rólega, sko, okkurnum. Þú veist, þú vilt taka gæðingarnar, þá vilt það er síðu hárréttar, þú veist, í flestum tilvikum. En eins og nýta rólegu skokki, nýta löngutúruna, nýta, þú veist, það sem hún getur verið með einhverjum, það skiptir ekki máli, þess að ég skokka oft skilur með stelpum. Þú veist, það eru ekki jafn sterkar og ég, en ég skiptir ekki máli þótt að ég sé að fara skiluru á 55% af hámarspúlsinu mínu með 65% skilur, já, veist, það er bara, þetta er rólegt skokk. Já, passar að vera með þetta að reyna tvinnin eitthvað svona félagskap. Já, veist, rólegt skokk á að vera rólegt skokk og það er bara, það er ekki hægt að leggja nú mikil áherslu á þetta að því þarna kemur líka svo mikið af gleðinni inn á milli að þú getur farið með einhverjum, þið getur farið út í náttúruna skilur og gert þetta saman. Spjalla. Þannig að mér tökstaði sko út að ég þekki bónda inn í Ísafjörðardjúpi sem er bara, þú veist, grjót hann er bóndi, þú veist, þú verður ekki að segja mér. Nei, og þú veist, hann er eini bóndin í Ísafjörðardjúpi og býr einn og er, þú veist, að verða áttræður. Og hérna, það eru svona hetjusögur á honum þegar hann var ungur, hérna, hvað, þú veist, hann átti eitthvað metið að hlaupa á milli bæja eftir eitthvað, þú veist, ball eða hvað sem það var. Og ég eitthvað, þú veist, já, varst þú að hlaupa maður? Og hann eitthvað, já, ég var að hlaupa og hérna, síðan sagði hann að fyrrabræði. Ef það er eitthvað sem ég alltaf séð eftir, þá er að hafa aldrei gefið mér tíma í að, hérna, eða bara, mér galt ekki kostur að hlaupa laugavein. Og það er svona bara, það er einhvern veginn svona, slóaðins í mig bara, herðu, wow, það er algjör forréttindi að fá að hlaupa laugavein. Þetta er ekkert eitthvað 55 km á tíma, þetta er bara, þannig erum við gæða sem mist af því út að hún langaði að hlaupa í þessari náttúru og fá að upplifa þetta. Veist, það er líka það aspekt af því að vera ekki bara að horfa á peysið þitt distance og hérna, hvaða cadence þú varst með og allt það, það er líka bara landmannlaugur er fallegasta svæði í eitt fallegasta svæði í heiminum. Alkjörlega. Fólk eru að borga miljónir til þess að kominga og skoða það. Og þú ert mögulega ekki að fara því út að þú ert ekki besta forminu eða jari. Já. Bara svona gleyma þessum faktor, sko. Algjörlega, veist, ég minna að þetta bara svona eins og þú veist, ég segi, þetta er bara svona orðið svona ósjárátt hjá manni að þú veist, stundum þegar maður er bara eitthvað eins og að vera allir eitthvað í Kenya og þú veist, þú ert að hlaupa mótlana
og þú veist, þú ert síðan að hlaupa framhjá, þú veist, einhverju krakkar að fara í skólan, þú veist, einhverju 50 krakkar að fara í skólan og allir eru, þú veist, það eru hlaupa með þér og síðan, það var alltaf, þú veist, how are you, how are you, how are you, og þú varst alltaf bara fine, how are you, þetta var bara alltaf gegnumvandi og bara, þú veist, að vera þarna í þessari umhverju þessu náttúrum að bara, því þessi snild er þetta. Einmitt, að gleyma sér ekki aðeins svo mikið í tölunum, sko. Nei, nákvæmlega, og þú veist, eins og segið, þess vegna eru, þú veist, geðhengarnar, jú, vertu fókusir að þú skilur, ég ætla að hitta réttu tímana, þú veist, ég ætla ekki að taka, taka réttu kvíldunar og gera það, en að taka það sem er á milli, að taka það nógu afslappa, nógu kerfri, nógu mikið svona, bara svona, wow, þetta er frekar mikið snillt, þú veist, og það er sama að getur verið með, þú veist, hvað sem er skilur, þú veist, ef þú ert, ef þú ferði hvað, bara, hvað sem þú ferði ef þú ert með tökjörfið í gangi allan tíman alltaf þú veist, það er ekkit það er bara ein niðurstað sem mun gerast og það er að, þú veist, þú mun brenna útskýrur þú það veist, það er engin sem er allan tíman alltaf á hann að þú veist, hverju sem þú mátt að gera, vera með þetta þessa polariseringur frá því að vera úrt mjög mikið á hann og séðan alveg of, ég meina, þú veist, bara eins og að læra skýrur, þú veist, að taka þér, þú veist, ef þú myndir, segjum svo, þú veist, þess að ég sagði hann, þú veist, ég væri með, ég ætla að lesa 80 blaðsýður, síðan myndi ég lesa einn daginn 160 blaðsýður, þá teki bara, þú veist, daginn eftir er bara alveg off. Ég er búin að gera vinnuna fyrir tóta, þá er bara næsti dagur alveg off. Hinn var mjög góður, en þú veist, sömu myndi vera, nei, ég ætla að gera aftur jafnmikið eða gera meira. En þú veist, taka þessa polarisering og leifa sér að slaka á, vera síðan á hann, slaka á, þetta er eitthvað sem að gleymist rauninni mjög mikið, sko. Já, ég held þarna líka bara eins og við erum búin að snerta hans á í öllum aspektum lífsins. Þú líka tekið þetta með skilur eins og er núna alltaf að koma meira framskilur með einbyttingu og þú veist það er miklu betra að vinna í 20 mínútur á algjöru high quality í staðan fyrir að vinna í klukkutíma að einhverju meðal quality. Þannig að þú veist frekar að þú veist, ok, nú ætlum ég bara að taka 20 mínútur í on, bara alveg fókus og svo tekur bara 10 mínútur sem hún ert alveg off eða meira jafnir. Það er svona klukkutíma alveg off og svo aftur beint í 20 mínútur og bara alveg on af því að þær, þú veist, það er bara búið að sína fram og það gefur miklu meira að vera með algjör á fókus og þá líka kemur allt sem úr það gefa frá þér verður miklu betra. Að þú veist, ef þú ert að vinna í einhverju í fjóra tíma, þú veist, segjum til þeim svo að ég væri að gera eins og hlaupaprógram. Að þú veist, sá sem ég gerði fyrir hlaupaprógramið fyrstu 20 mínúna fjóra tíma sessjóni og þá sem fekk seinasta hlaupaprógramið seinast 20 mínúnar, þú veist, það er kannski bara himinn og hafand á milli. Af því annað var, þá var ég alveg bara fókus og bara alveg með allt á hreinu, bara já, þetta er alveg þetta. Og seinna var ég bara að klára þetta. Og pældi hvað er ömulegt fyrir þann sem er að fá seinasta hlaupaprógramið það sem var svo fyrsta. Þú veist, svona, og þannig, þú veist, eins og, þú veist, er ég að gera, þú veist, þannig hugsa ég, þú veist, ég gerir þetta með, þú veist, fullri einbyttingu alltaf sem ég gera því ég vil ekki, eins og segi, þú veist, ef þetta verið algild regla, ég myndi ekki vilja einhver myndi senda frá sér bara hvað sem út að gera, þú veist, hvað sem út að bara gera einhverja skýrslu fyrir fyrirtæki eða hvort þú ert að gera hlaupaprógramskiluru eða hvort þú ert að skilja verkefni í skólanum, að þú veist, þú vilt að allt stjópið sé quality. Þannig að þú veist, og þessi jafngott quality gegn, þannig að hún er að setja alltaf qualityið inn í bara, þú veist, 20 minnur í senn, en það er alltaf bara hámark quality sem þú getur gefið frá þér, það er alltaf betra heldur en að vera eitthvað að auðla einhver útiður á fjórum tímum sem að, þú veist, jú, þetta voru 1000 orð, en það voru bara 200 sem voru góð, hinn 800 voru svona miðlungs. Já, þetta er náttúrulega bara, ég tengi við, þú veist, fátt jafn mikið og að, einmitt, og kannski, ég veit ekki, kannski eru ég held að margir og allan með það sem ég er rætt við svona vinnum mín að tengi við að sko það er bara eitthvað svo það friðar svo samvískuna að vera upp í skóla hvort sem þú ert að læra eða ekki bara að vera upp í skóla, já, er upp í skóla í þess, 10 tíma eða og sem bara svona ok, hversu mikið lærður, skilur já, og það er frekar vont að rýna í það og bara alveg eins með þegar ég var að segja þetta náðan með að fara til Bandaríkjunum og vilja æfa meira bara að geta sagt, ég æfði ógeðslega mikið í dag, eða ég æfði í dag bara það friðar samvískuna, en það þýðir ekki að það sé gott fyrir þig. Alls ekki, sko. Og þú veist, eins og með þarna, herru, vertu frekar bara upp í skóla í 2 tíma og lærðu því þá tíma og taktu frí restin af deginn. Akkurat. Þú veist, þú vilt, þetta er bara snýst um í rauninni öllu sem þú ert að gera og ég meina
til dæmis eins og í bara við tekum hlaupin að það sem er, þú veist, nýjasta þú veist, það sem, eða það sem menn hafa fundið út svona meira og meira, er að það skiptir ekki máli að þú getur tekið 5 segjum bara sem, ok, smá tölur hérna, að þú veist, segjum að það er að taka 40 km gæðum einni viku skilgjur gæði, það er bara já, sérst gæðaæfingar eru að segjum að vera eða fyrir bara, þú getur tekið bara að vera eða fyrir 10 km hlaup og þá er orðið að hlaupa á 10 km peysinniðinu þá allir minns væri gæðaæfing. Já, það sem að þú ert bara, þetta er líklega að fara að vera mjög erfið æfing. Já. Andstæðan við rólega langa túrin eða hvað sem akkurat. Er. Akkurat. Og þú veist, segjum að það er að taka 40 km á viku og einhver, þú veist, þá gætur þú tekið 5 daga sem þú myndir hlaupa 8 km á gæðum. En það sem við mennum að finna meira út eða þú myndir taka 2 æfingar í viku það sem væri 20 km í hvoru skilur. Þannig að þú veist, í rauninu að taka bara 2 stórar gæðaæfingar, þannig að þú veist gæðin sem vorst að taka, að þú veist að stækka þau en ekki taka þarna margar gæðaæfingar í vikunni, þú veist að þetta er meira inn í hlaupin sko, mm-hmm. en þú veist að þú vilt í rauninni geta stækka tíman sem þú ert að taka gæði og þú getur í rauninni yfirfært yfir á skiluru hvað sem er skiluru að þú væri að reyna alltaf að stækka tíman sem þú getur verið í gæðasóninu sem er samt ókslega erfitt skiluru. En hérna en niðurstöðnar eru þá að það sé betra að já, skipta sér til færri hluta. Já, nei, sérst í hlaupum, þetta kannski tengist ekki alveg því hérna með þú veist eins og að vinna að læra, en þú veist í hlaupum þá skiptir meira máli að taka að geta stækka tíman sem þú ert á gæðum í staðinn fyrir að vera að taka þetta í litlum bútum yfir vikuna. Kannski aðeins hérna því að þetta kemur inn í að þú veist hittir betra að þú veist eru út í einbeitingu að taka þú veist 20 mínútur í senn. Já, en þetta samt, gengur undir sama lögmálinu að þú veist, taktu on já. og vertu síðan nóg aðeður til þess að taka alveg off já, og þú veist að það er það sem náttúrulega bara polarized training þýðir, já. Að bara þú ert með 2 andstæða póla, já. Ekki dettin í hérna greysónið í miðjunni, það sem þú ert þú veist, bara að lulla það er basically það sem þú ert að tala ekki gera bara eitthvað já, það var mjög líklegt að þú fallir inn á miðjusónið þannig algjörlega, sko. Þú ert að gefa út bók, eða hvað, sorry, nei, hver er pælingi með það? Þú sendir á mig allavega einhver umsvegamestu skrif sem ég séð frá íslenskum hlaupara. Já, þetta er svona bara bók sem ég er svona bara að vinna í, þú veist, það er ekkert eitthvað komin einhver dagsetning á hvenær þetta myndi koma út eða, þú veist, ég er bara svona, ég sem segi, þú veist, maður er að fá mjög mikið af spurningum, þú veist, bara að halda fyrirlestraðum hlaup og þú veist það er, maður er að gera hlaupprógram og þú veist menn er að spyrja mig út í, já, af hverju ég gera þetta og líka bara fyrir sjálfa mig, þú veist því að bara af hverju er þú veist, mér langaði bara að skrifa öll af hverju niður sem ég væri að pæla varandi hlaupin já. Bæði þannig að, þú veist bæði gætt spara, þú veist, þetta byrjaði þannig að ég ætlaði bara að spara mig tíma, að þú veist að ég fá svo mikið að spurningum já, frá fólki ég bara svona einhver spyr mig, heyrðu, hvernig að vera þetta og myndi ég bara geta farið í skjalið, copy, paste þetta blessaður þú veist, að byrjaði þannig síðan væri svona alltaf, já, þú veist, þetta er alveg gott og síðan, þú veist, var ég að senda alltaf svona búta af þessu með, þú veist, hlaupaprógramum þú veist, þá fær alltaf svona smá búta af þú veist, fróðleikskilur, þessum getur aðeins kafa betur inn í, af hverju er að láta að gera þetta, af hverju er geðvegt að byrja prógram þannig, by the way að bara svona, að maður sjá ástæðuna fyrir þessu og út af þá allan að sko, til að byrja með að treysti maður þessu betur já. Og þú veist, veit af hverju maður að gera eitthvað og síðan er þetta bara svona búið að spinna svona yfir í, svona alltaf meira og meira og þetta er orðið alveg ágætlega umsjöða mikið þess að ég segi, þú veist, þetta var alltaf lengra og lengra og hérna, síðan alltaf eftir að ég þú veist, eins og klára skóla núna í fyrra og þú veist, er bara þess að ég núna senist sko senistu 132 daga er ég búin að vera í 100 daga upp í 2400 metra hæð já, þannig að ég er búin að vera mjög hátt uppi að skrifa þessa bók hey en hérna, já, þannig að ég svona bara vildi líka vera með eitthvað skilur tíma, alltaf tíminn á milli æfinga að þú veist að hafa eitthvað svona fyrir stafni og þú veist og eins og þetta kemur inn á skilur sem að mér finnst ógeðslega gaman að gera þú veist, eins og mér finnst alveg afrek að skrifa bók eða gefa út bók og mér finnst líka og það ég ógeðslega gaman að gefa mér og hjálpa fólki og sérstaklega að finna það þegar þú ert að hjálpa og þú veist þegar að þú veist þú færið svona appreciation þegar svona já, vá, bara takk fyrir þetta eitthvað, þú veist það er ógeðslega gaman og það svona þannig að bókinni við svona alltaf spinnast meira og meira
og orðið alltaf meiri og meiri svona viða meiri og síðan líka eins og ég gerði þú veist hérna svona myndir hérna, eða hvort þú varst maður að rýna eitthvað í hérna, svona sýninga myndirnar þarna, svona sem fara inn í undir kaflanum ég og gamlar myndir já, já, ég er búin að skoða þetta mjög já, og það þú veist að því að þá er þetta bara svona að reyna að setja þetta í svona myndirnett form þú veist það sem að eru á bakvið ákveðin koncept sem að mér finnst oft setja þetta í svona betra samingi og þú veist þetta er ekki skilur myndirnar eru ekki allar fattar eru algild 100% fyrir allt, þú veist, eins og þú verir í hagfræði, þú veist, það eru sýningamyndir til að einfalda raunveruleikan og bara svona, já, alltaf geta sýnt það og ég er alltaf að vera alltaf spenntar og spenntar í sjálfu fyrir þessu að, hérna, að því að þetta vantar, þú veist, þetta er ekki, ég meina, hvað hlaupa bók á íslensku ætlar að kaupa algjörlega, þú veist, það er ekki tilnett einhvern veginn ummynd og mér finnst bara þetta hafa vantað og já, ég er alltaf hana bara mjög verið alltaf spenntar og spenntari fyrir að hvernig maður þetta klára þetta alveg að ég vil ekki líka klára þetta alveg að því að það er ekkert að gera mitt læðinga Já, ég er sánaði með þetta þessa framtaksi með að þú veist að vera einhverjum háfjallabúðum, vera að æfa og veist að vera döðu tími þú veist, getið tekið PlayStation 12 með þeir eða skrifa bók Já Þú veist, þetta er Ég fíli þetta svo mikið við þig, bara að gera eitthvað, sko. Já, það er líka bara hitti naglan höfuð, þú veist, að gera eitthvað, þú veist, það er líka annað sem mér finnst bara, þú veist, hvað er lífið, þú veist, mér finnst lífið vera, þú veist, að gera eitthvað, þú veist, gerðu eitthvað í lífinu, gerðu eitthvað sem að er eitthvað, ekki bara, þú veist, ekki bara vera til, þú veist, það er alveg margir sem einhvern veginn, þú veist, og ert bara til, þú veist, bara gerðu eitthvað aðeins meira, þú veist, gerðu eitthvað ef þið finnst, ef þið líður eins og þú sért bara að vera til, þú veist, þá ertu aðeins að pæli hvað þú ertu að gera, þá er alveg pottið tími til að breyta einhverju í því sem þú ertu að gera og veist, þetta getur litli hlutið eins og segjum og ferir alltaf í hátíðinu á hvað ætti ég að segja, ég skal bara ég ætla að henda bara glow okay. og segjum og ferir alltaf sportskál, alltaf ef það er alltaf keysið fáðu þér þá næst ketoskál skilur, veist, ég bara tala um gerðu eitthvað, ekki gera alltaf bara eitthvað, ég geri bara þessa hluti alltaf það sama. Það var einhvern veginn finnst mér ekki vera veist, að lifa og síðan líka hitt, þú veist, eins og með að skrifa þess að bók, þú veist að þegar ég var krakki eða þú veist bara, já þá var, þá hugsaði ég alvörunni að mér langa, ég var alveg til í að vinna við það að vera bara að hugsa sem er latur krakki sem er fáðanlega að, þú veist, mér langaði bara að vera, þú veist, að pæla í einhverjum svona hlutum, svona, að bara pæla í, þú veist, og finna einhvern svona nýjan vinkil á eitthvað dæmi sem að bara, þú veist, basically eins og sem, þú veist, professor að gera skilur, þá maður svona, en, og það, þú veist, það er svona líka eins og skrifa þess að bók, bara, þú veist, að pæla í þessu, bara af hverju er ég að gera þessa, einhver, einmitt. Af hverju er gott að vera, segja stundu við þessi, vákaðu úr teppin að vera að gera þetta, þú veist, af hverju það er gott, og svona bara svona pæla í þessu, og síðan þú veist finnst mér alveg glata eitthvað já ok, nú er ég búin að fatta eitthvað en ég er ekki að segja neinum frá því eða þú veist, já, ég er bara eitthvað já, ég er bara búin að fatta eitthvað, eða þú veist, mér líður vel með að gera þetta svona, ok, eða þú veist þetta getur tengt, það er margis ekki að tengt inn á þetta og sérstaklega eins og fyrir hlaupin og því ég meina veist, ég veit ekki, eða ekki allir á Íslandi hlaupa sko, basically allan að par hvort sem ég notaði ekki það er þarna liggur einhvers staðar það er þarna sko já, að þú veist bara já þess að langaði mér svona allan að sjá hverst þau myndi leiða já og ég meina þú líki í grunnin það er veist, fyrir öllu að þú ert sjálfur búin að testa þetta þú ert að spyrja þig af hverju fyrir þinn feril já. Þú ert búin að ná langt á þínum ferli og getur þess vegna getur fólk hort upp til þess algjörlega. Það var kannski svona aðeins annað ef ég væri bara með eitthvað massífa staðhæfingar en væri kannski ekki acting on it sko. Algjörlega, það er svona þýðir ekkert að vera með eitthvað meðal árangur, ég er að ná eitthvað málmölu árangur skil. Nákvæmlega, en þú veist þetta er líka bara, þú ert að deila bara bits and pieces úr þínum ferli já. Og bara þinni leið á já, en að samanskvæðu myndi ég samt ekki segja orðað þannig að ég væri að taka bara hvað ég hef gert af því að þú veist það sem að er í þessu er í rauninni það sem að þú veist ég hef lært af þú veist bestu þjálfurum í heimi bestu hlaupurum í heimi þú veist þetta er ekki eitthvað sem ég er svona hei það er ekki að sniðu þetta sko okkar rólega já, hei, þú veist þetta er svona meira svona
já, ok, byrju, þessi, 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 allir eru búin að gera þetta, þeir eru best í heiminum, ok, það er mega sens, þú veist, ég færi þetta inn á mitt, þú veist, þetta, það virkar, líður vel út af þessu, þú veist, þetta, og síðan fyrir þetta hægt og bítandi, þú veist, þannig, þú veist, hvað eru bestu hlaupar að gera, heiminum að gera, hvað eru bestu þjálfarinn að gera, þú veist, hvaða mindset er í gangi, og af því það er líka annað, þú veist, þessi besti heiminum, þú veist, þeir eru líka með, þú veist, það er andlega liðin, þú veist, hlaup eru andleg, og ég menn, þú veist, eftir þú ferð og tala við betur hlaupar, því hærri prósent að segja þeir að þetta sé andlegt en ekki líkamlegt, þú veist, það verður alltaf bara, hvað er þetta mikið andlegt líkamlegt, það er bara svona 70% andlegt, 30% líkamlegt, og síðan, þú veist, eftir þessi eru betur þá segja bara 90% andlegt, 10% líkamlegt, þú veist, og það, þetta er, og það er líka svo skemmtilegt að pæla í þessu, af því að það er eitthvað sem vantar bara inn í, þú veist, samfélag okkar í heild, eitthvað sem tengist andlegu, þessin eru að tala með þetta, þú veist, sálfræðinga inn í skóla, sálfræðinga í háskóla, þú veist, fólk að hérna fara á að skoða hvað það getur gert svona betra upp á andlega heilsu og já, ég má kannski að hérna væri með eina, þú veist, eina svona líkingu við þetta er, þú veist, með andlegu liðana, þú veist, mér erst andlega liðan bara að skipta ógeðslega miklu máli fyrir allt sem áttu að gera og þetta getur tekið í grunn með það að þú veist, ef þú þekki sjálf að veist hver þú ert, að þú veist, þá getur liðið vel í hvaða situation sem er, þetta er eins og að þú með, þú veist, brotna sjálfsmynd og einhver segja við þig, þú veist, þegar þú ljótur og það er eitthvað svona ég er ljótur eitthvað, þú veist, þá skilgjurinn alltaf eftir seinasta kommenti sem heyri en þú veist, einhver segir eitthvað, þú veist, leðilegur, þú veist, svona er ég leðilegur og síðan hugsar, þú veist, nei, betur, þú veist, það er gaman hjá með þessum og þessum og þessum og, þú veist, ég er svona minn og bara ég er ekkert leiðlegu, þannig að þú veist, þú tekur ekki inn á það sem einhver segir við þig, þú veist, það getur einhver sagt á bara hvaða orð við þig sem er, en þú mynd alltaf vera bara, ok, glæm ekki með lífið, bara áfram þú, en þú veist, þú, að því þú veist hver þú ert, en þú veist, þetta er aldrei kennt neinstæðir í lífinu, og það sem langar að segja með sko líkinguna er að þetta ætti að vera ósjálfur hlutur hjá þér, þetta er eins og þú ert að labba í gangbraut, að það lappar enginn við gangbraut bara og bara fer yfir, þú veist, bara þú kemur að þú veist, þú lítur ósjálfrátt, þú stoppar og þú lítur til hliðar og það sama er með hérna þig sem persónu að þið væri kennt í hérna bara einhver tíman snemma í lífinu, þú veist, hvernig þú átt að taka á andlegum erfileikum, hvernig þú átt að taka á mótlæti, hvernig þú átt að læra á hver þú ert, hvernig þú átt að vita mig, þú veist, hver þín gildi eru eða hver er ég, þú veist, ef þú myndir gera það, að þá myndir þú í alls konar aðstöðum eins og einhver myndir segja við þig eitthvað, ég er leðilegur eða segja við þig, þú veist, reyna íta þér eða eitthvað eða egna þig að gera eitthvað, að þú getur litið til beggja hliða og bara aðeins chilla og síðan, þú veist, reakta, en í staðinn þá erum við bara öll að labba basically, þú veist, yfir götu án þess að líta til hliðar og ef fólk gerir það, þú veist, þá væntalega er keirti við þig hér og þar, alveg eins og með, þú veist, fólk fær, er í kvíða og fólk er í þunglindi og fólk á erfitt með sjálft sig, af því að það er aldrei búið að kenna þeim að, þú veist, hey, stoppaðu bara eins og lítið til að bekja hliða og, þú veist, svona einhverja aðferði til þess að bregðast við og, en það er líka sem kemur inn á í hlaup, er að þetta er ókslega mikið andlegt, þegar að eins og bara vera með það að það er brekka í hlaupi, þú veist, það er ein brekka í hlaupinu og til þess að vera betri til að fara upp þessa brekku bara áttum að segja við þig og þegar brekkan kemur, þá ætlum ég bara að hugsa sterkur, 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 sterkur bara upp alla brekkuna svo þegar þú kemur inn hlaupið, þú bara þjálfa þrautseigjurinni, kemur inn hlaupið, kemur brekkan og þú bara sterkur, sterkur og þú ert eftir að standa þú veist tíu svona betur heldur en einhver sem var bara fer inn hlaupið, hleypur og svo kemur alltaf í brekka bara fuck, brekka, þú ert að grínast djöfullinu, ert bara strax byrjar að brjóta þig niður skilurðu en þú ert ekki búin að ákveða hvað allt er að gera þegar mótlæti kemur og það er ótrúlega sterkur hlutur að ákveða við í hausnum hvað ætli ég að gera þegar að mótlæti kemur, hvernig ætli ég að beðast við. Já, náttúrulega því gefnað og vitir af brekkunni og sérst að skoða. En þú veist, þetta getur verið með allt, þú veist, hvernig ætli ég að beðast við. Já, kannski frekar einmitt að þú gerir ráð fyrir að verði brekka. Já, já. Algjörlega, og þetta getur verið með allt, þú veist, þetta getur verið með hérna, þú veist, hvað ætli ég að gera þegar að hérna
þú veist, það er að vinna ykkur staðar sem bara þjónustu maður, þú veist, eitthvað ef einhver kemur og er dónalegu, skilur, hvað ætli ég að gera? Þú veist, bara og veist eitthvað sem þú ætlar að gera sem ráð, bara þegar einhver kemur og dónalegu þá ætla ég að ná í yfirmanninn eða eitthvað, eða þá ætla ég að telja upp á tíu eða þú veist, bara út með svona einhvern lítið hluta að þú veist, það getur hjálpað að komast yfir óksla erfiðasta hjallan í bara hverju sem er. Viðbræðsáætlun. Viðbræðsáætlun. Það er ekki bara eitthvað veist, sem að nota þegar maður kviknar í skólanum, grunnskólanum hans. Jú, ég meina þú veist. En, það er samt þetta er alveg sama pæling. En þú veist, það þú bara farir ekki panik og hlaupbrutum allt þetta og vitir að þú þurfur að fara í röð og niður brunótganginn. Og... Algjörlega, þú veist, þetta er að sama með, þú veist, ef þú ert með hlaupum skilur, þú ert að fara að taka fimm endurtekningar að einhverjum, þú veist, þúsund metrar eitthvað og þú hugsar, ég veit að eftir fjórðarsprettin verði örðu ógislega erfitt en þá ætla ég að veist, hellið mig vatni eða eitthvað og þá veistu að þegar það kemur þá hellir þið vatni og þó bara einhvern veginn, já ok, og svo heldur áfram en þú ert ekki með neitt bara eitthvað og þú bara ferð neðingur alveg blind og svo verður þetta ógislega erfitt og bara, haha, þetta er ógislega erfitt eitthvað og þú veist ekki hvað það er að gera þannig að þú veist, þetta er svona ef ég myndi já, alltaf ráðleiki fólki eða þú ert að fara í svona hlaup að vera með skoðan alltaf brautina eða líka bara út af fræðingu að þú veist, hvað ætla ég að gera þegar að brekkan kemur? Hvað ætla ég að gera þegar ég verð þreytt eða þreyttur? Já, ég líka held að ég dræði þessa leksu svolítið af því að hérna, ég er búin að fylgja programniðinu og sem kemur að marathon deginum eða þú veist, deginum fyrir þá allt í einu svona já, ég hefði nú, já, ætti ég ekki að hlaupa bara í þessum skóm, eða þú veist, eða ney, beti, hvað, hérna, hérna, hversu mörg gel á maður að hafa? Já. Googlar það, sér, þú veist, fimm mismunandi greinar sem segja bara frá einu upp í sjö gel, skilur, og það var svona fer allt í smá panik, sko, já. Út af því að maður var ekki búin að ákveða þetta og ákveða líka að questiona þetta ekki, já. Skilur, þú veist, bara búin að sjá fyrir sér að þú ferði þessum skóm, ferði þessum buxum, þú veist, byrjar ekki að breyta einhverju deginum fyrir og þess að náttúrulega geggja líka bara þá komum við spurningaflóðið yfir þig sko. Algjörlega. En það var samt svo gott út af því að hafa eitthvað sem þú treystir eins og netið, þú veist, eða googlar eitthvað það já, er geggjað, já. En þeir, þú veist, það eru mismunandi skoðanir á öllu, algjörlega. Hafa bara eitthvað sem þú treystir og fylgja því algjörlega. Þannig að þú veist, eins og þú varst að tala um það var bara geggjað hérna, með gelið að hérna ég var búin að hitta eitthvað nú hann eitthvað hversu mörg gel alltaf þú að taka og ég eitthvað, já ég er með fjögur og hann eitthvað, fjögur, þú veist ég er með átta, þú veist, þetta fokkar svo mikið í manni, að þegar þú segir bara, nei, fjögur alveg nóg, þú veist, hérna hversu mörg, hvernig gel er þetta, já, þetta er flott þú veist, það bara friðaði allt innan með manni, en líka hérna að taka það á, það kom okkur mikið óvart okkur sveini hérna sem að hlupum þetta saman að taka gelið og drekka það yfir, ja, súpa á því yfir 10 mínútur, já. Það er geggjur pæling. Það er nefnilega ótrúlega margir sem að klikka á því og líka bara bestu hlaupar í heiminu og þú veist, þeir eru alltaf eins og þessi eitthvað að drífast eins og þessi einhver keppni að vera fljótastur að henda frá sér brúsanum eða henda frá, að, þú veist, taka þetta inn snöggt og mögulegt er. Veist, það er ekki konceptið á bakvið þetta. Þú veist, hvað er konceptið á bakvið þetta? Það er ekki að þú getur tekið gel á innan við 10 sekundum þá hleypir raðar bara svona af hverju. Það er ekkert sem ítir undir það skilur en ef þú getur tekið inn orku nógu mikla orku þá ertu að fara að hlaupa hraðar þannig að þú veist, ok sem að, það sem skiptir mestu máli er að taka inn orkuna ok, þú ert á nokku háu leveli með líkamenn er á fullu það er ekki það sem mann er ekki að hugsa mér að þú langar með að fara að melta mat núna, melta orku eitthvað, bunga af henni þannig að þú veist ef þú setur þetta hægt og bítandi þannig að við myndum okkur bara að eru 1000 starfsmenn og 990 að þeim eru að vinna í því að koma þér áfram í þessu marathoni, þannig að við erum bara 10 starfsmenn til að vinna úr einhverju mat ef þú hendir inn bara mat sem að 100 starfsmenn þurfa að vera að vinna í þú veist, þú átt ekki efnaði og þá getur mæginaðir og allt kerja farið í klessu þess að þú setur alltaf bara pínliti og pínliti þannig að þú ert kannski með bara 5 starfsmenn sem er að vinna í því, þannig að þú ennþá með 5 aflögu, skilur. Og þetta er einu konsepti svona með þessu að ekki, þú veist, þú vilt fá orkuninn og skiptir ekki máli yfir hversu langa tíma orkunni kemur, svo lengi sem þetta líkamenn gefur capacity að taka á móti. Já, og líka þarna með gelin að út að, já, kannski svona til þess að reflekta það sem úr þetta að segja með andlegu hliðin af hlaupum
ég held náttúrulega að það sem gerir þetta svona erfitt er ofta að þetta er svolítið langt og svolítið þurft og þú þarft bara svona svolítið að krydda þetta sjálfur. Já. Og eins og marathon bara, herri, þetta, þú ert að fara að hlaupa og ert að vera að hlaupa frekar lengi sko. Og hérna, það er ekkert að fara að vera mikið tilbreyting þarna, þú veist, þú ert bara að fara að vera að hlaupa að það að hafa eins óspennandi og hljómar, en þú veist, fjögur gel skilur, fyrsta gel er búið það er ákveðið svona milestone Alkjörlega. Og eins og að taka það á 15 kilometr og síðan held ég og meldi með næst 25 eða ekki já, 15, 25 30, 35 eða eitthvað svo leis já. Þú veist, þetta bara svona þetta, maður fekk bara svona smá easter eggs allstaðar, skilur og hérna, og þetta snýst náttúrulega allt það að brjóta þessa hluti niður bara að vita þegar maður er hálnaður mér finnst setni helmingur miklu öðvöldri heldur en fyrri það er líka því að það var að hlaupa heim einmitt, já einmitt þú veist, að hlaupa heim, þú veist, sú hugsun alltaf þegar ég er hálnaður í öllu hlaupum það er bara, þú veist að hlaupa heim einmitt. Þú veist, þú þarft að komast heim þú veist, ef þú stoppa núna þú veist, það er ekki, þú þarft samt að komast heim sko. Þannig að það er eins gott það er allt eins gott bara að hlaupa heim ég meina, þú veist, það sem finnst mjög gott ráð, til dæmis þegar ég er ekki í bestu stemmingunni til að fara að taka einhverja eitthvað rólegt skokk eða langatúr eitthvað þá finnst mér ógæslega gott að hlaupa bara svona fram og tilbaka, þannig að þú veist mér líður þátt að þegar ég búið með 1 km þá er henni búið með 2 þegar ég búið með 2 km þá er ég búið með 4 þegar ég búið með 3, að ég þarf alltaf að hlaupa tilbaka Já. Þannig að ég er að fara að hlaupa 10 km, hlaupa bara 5 í aðra áttina og síðan bara þarft að koma þér heim Já. Þú veist, ég meina, þú er ekkit, hvers, hvað ætlar að gera? Þú getur ekki bara stoppa þarna og hætt bara eitthvað, þú veist, þú ert að koma þér heim þannig að þú veist, svona það er líka annar svona lítil punktu til að auka hérna auðveld andlegu hliðina og alltaf ef allir gerir þetta að þá byrjar að hlaupa í mótvindin þannig að þú veist, þannig að er alltaf vindur á Íslandi þannig að allir að hlaupa í aðra kráttin að þú byrjar að hlaupa í 5 km á mótivindi Ertu að gera það? Alltaf okay. Og þeir síðan snýrðu við og þá ertu bara að það eru 5 km heim en þeir eru allir í meðvindi þannig að hvert skref sem vorst alltaf að taka í mótvindinum þá ertu alltaf að græða skref í meðvindi þú veist, þetta er svona þetta er bara litlir andi í hluti sem við gert sem að hjálpa þeir samt bara í að taka þú veist rólega skokki og það er leiðilegt verið þú veist, ég bara komast 5 km í mótvindi og svo fæ ég svo fík ég heim skilur, þú veist, bara að vera með þetta litla mindset og þú veist, það auðveldar allan fyrir mig allar æfingar alveg bara helming skilur. Já, og ég veit líka að hérna, að eins og bara fyrir þá sem ég þekkja sem eru hérna, maður var nálangt í crossfitinu að þú veist, þegar það er, þegar það er að gera 150 wall pulls eða kassahopp eða eitthvað þú veist, það er bara fyrsta sem hún gerir að brjóta það í 50-50-50, skilur, og það bara virkar, þú trykkar hausinn Já, þetta er nefnilega, það er að magnaði þetta er að þetta virkar every time og þótt þú viti líka hvað þú ert að gera þú veist að þú ert að brjóta þetta niður þú veist, það var ekki eitthvað hérna, það var enginn sem sagði við gerði 50 og svo 50 og svo 50 þú veist alveg að það eru 150 og þú braust þetta sjálfur niður en það er samt alveg ennþá bara 150 en samt virkar þetta þótt að þú sjálfur varst að plata sjálfa þig og það virkar sem er ótrúlega að rauninni fyndi konsept og hvað maður getur plata sjálfan sig þótt maður viti alveg hvað maður er að gera já, algjörlega ég er líka eitt svona það er bara, það er svo margt út að síðast þegar við spjöllum fyrir hálfu ári þá er ekki búin að hlaupa neitt já. Nú er búin að hlaupa freka mikið, það er svo margt sem er langar að ræða við þig sko, þannig fyrir alla sem er að hlusta og voru bara hvað, viltu heyra hetju sögur á ferðlinum hans Arnars, þá bara verð ég að heimfara ýmislegt sem ég er búin að vera að það er mjög svona skýra bætingar í hlaupum, finnst mér. Mm-hmm. Veist, þetta er mjög einfalt, það sem kannski crossfitið hefur er að það er mjög fjölbreytt, þannig Já. Kannski þú ert alltaf að taka mismunandi æfingar, en það kemur að því að þú tekur langatúrin og getur borið hann saman við gamla langatúrin. Sérð bætingarna mjög hratt. Og þegar að það var að líða að marathonu og ég var svona búin að ná ákveðnum bætingum, þá tók ég eftir því að þú veist, ég til dæmis var að hlaupa í langatúrnum 21 km sem er kannski fyrir sjálfum er líka, sjálfsögðu fyrir kannski svona tveimur árum, hefði verið bara störl þú veist, þú fer ekki út á sunnundi og hlaupir hálmara, það er bara eitthvað það er bara fyrir atvinni í þrjóðamenn Já, það þarf að posta myndaði líka Já, 100% nokkrum en hérna að stundu þegar maður nefndi það við eitthvað sem var ekki að hlaupa eða var kannski eitthvað svona skokkari, fór út og skokkaði 20-30 mínútur, það var bara varst að hlaupa hálfmaraþon og maður fekk oft svona ég var að hlaupa hálfmaraþon en þú verður gradually þetta,
jafnast svo mikið út mm-hmm. þú veist, maður var ekkert að kippa sér upp við þetta þegar Nei. Maður var búin að byggja sér hægt og róla upp við það algjörlega og það sem ég fannst að vera mikilvægast í því var að bera mig saman við frekar það sem þú varst að segja og það sem þú varst að gera eða þú veist, horfa á heimsmetið í marathóni og horfa bara þessa gæja í hillingum frekar heldur en að þú veist, mér fannst að það barði mann stundum smá niður að fólk sagði, þú veist, ertu að laupa þessu, þú veist, shit hvað það vel gert mm. þú veist, maður gæti alveg tekið hrósið inn en stundum fannst mér að svona, herru ég ætla samt ekki að vera að bera mig saman við þetta þú veist, ég ætla frekar að horfa þarna upp á við og ég vil, þú veist, maður var með svona ákveðin markmið sem var ekki beint skrifin niður Akkurat. Fannst maður gæti átt svolítið í hættu á því að vera rifin niður í gamla farið og hugsa bara, herri, ó, maður gengir að göblarum hérna. Já, en ég meina þú veist, það tengist líka því skiluru að bara umkringja þig með, þú veist, fólki sem þú vilt bera þig saman við, skiluru. Já, algjörlega. Að þú veist, og það er eitthvað, þú veist, það er líka annað sem er ótrúlega erfitt að gera en þú veist, ef þú ert meðvitaður það að hvað það gerir þig gott, ég meina eins og fyrir mig þegar ég ákveð að fara í hlaupin að þú veist, ég veist ekki neitt þú veist, bara kemur körfun eitthva ég bara spurði, þú veist, bara hver er besti hlaupaþjálfari á Íslandi og ég fekk að heyra það og ég er bara sambandi við hann og síðan var ég búin að æfa í, þú veist, tvo mánuði og þá var hérna Kári og Toppi að fara í einhver æfingabúðir, þú veist og ÍR var að fara í einhver æfingabúðir og það er alltaf við flestir að vera bara í tvær vikur en þeir alltaf verið þrjár vikur og þú veist, þeir eru bestir, þannig ég eitthvað má ég koma með í þrjár vikur eitthvað, bara já þannig ég fó bara með þeim og þú veist var bara með þeim, þú veist í kringum þá að því að þú veist, þeir eru bestir og þá bara ert í kringum þá og þú veist, smitast á því og þetta á, þú veist, við um svo ótrúlega margt að þú veist að setja þig í einhvern svona ringskiluru sem þú ert að miða þig við til þess að íta þig við en, og þú veist forða í raunni frá þessari þú veist, sett að vera sattur. Já, herrðu, vá, það var orðið sem ég talaði í ringi kringum þarna á þann, það var nákvæmlega pointið sko. Og ég fann fyrir að þetta þú veist, þetta, ég er ekki að lýsa sem svo ykkur vandamáli, en það var svona tímabil það sem við kláruðum Reykjavíkurmaraþonið, það sem er tímanum 304 og ég hafði 8 vikur til þess að komast undir 3 og þá var ekki mjög gott að heyra sturlaður tími í Reykjavíkumarathoninu bara eitthvað og svona að upplifa, herri já, kannski er þetta bara komið nóg, út að maður þurfti að vera bara svona smá á tónnum, sko, og hérna krefja sér svolítið herri, þú getur betur, ég hefði frekar mitt verið til að heyra það, bara, er ekki næsta markmið bara undir 3, þá var ég svarið bara, jú maður, heldur betur en frekar að heyra það, þú veist, þetta er komið flott hjá þér. Já, það er nefnilega einmitt svona hættuleg tilfinningurinn þegar úr orðin sattur og það er einmitt, þú veist, eins og talaði mjölluskilur einmitt í hérna þú tekið körfuboltalið núna á KR skilur búin að vera íslensmeistarar 5 ári röð skilur og það talaði bara að hann er sattur skilur, þetta er sattur og þú veist, þóttir sett með besta lið en samt segja menn bara þeir eru ekki að vinna því úr orðin sattur sem ég get steikt bara eitthvað, en við erum bestir eða við erum með besta lið en bara við mérum ekki vinna því við erum sattur og þetta er svo og það er alveg erfitt að halda þessari veist, hungurs tilfinningu gangandi og það er svolítið ámanni sjálfum, þetta er aftur svona hlutur sem er ekki endla sem við gerum náttúrulega í að halda áfram en það er líka kemur inn í skiluru að ef þú ert bara með eitt markmið að þú veist, þá getur orðið sattur en eða þú ert með einhverja hugmyndafræði á baku það sem úrst að gera eins og þú veist segjum bara eitthvað sem að þú veist með hugmyndafræðina mér langar að lifa eins heilsusamlegu lífi svo ég lifi eins lengi og mögulegt er þú veist þú getur ekki verið sattur þar Nei. þú ert á lífi alltaf sko þannig að þú ert ekki á lífi þannig að þú veist þá allt sem hún verið að gera væri raunin að vinna að þessu markmiði að úkslega gott markmiði skilur og þú veist þér örugglega eftir að þú veist, þú veist eftir að lifa betra lífi þegar þú ert að gera það en að þú ert með bara eitthvað til að lifa, þú veist, þá vill ég fertur þú veist, fannst ég hvað það er steikt en þú veist, þú ert orðið fertur já, þú veist eitthvað eftir fertur sammáli já, náðu þessum það er en þú veist, þetta gata hann já, þú veist, það er alveg steikt, þú veist, ef þú pælir þessu þannig en það er alveg að sama með, þú veist, ef, hvað sem úrt með eins og því, ef bara eina markmið mitt í hlaupin væri það komast á olimpíuleika að það væri síðan ekkert eftir það eitthvað, þú veist, þegar það væri náð þá myndi ég ábyggilega fá þess að vera sattur og vera bara svona
þetta er markmið hjá þér, ekki? Jú, ég meina það er, nú veist, frá því fyrir inn í hlaupin er bara markmið búið að vera að hlaupa á Ólympíuleikunum. Þú ert að horfa á 2020 eða hvað? Já. Hvernig bara, ef ég metti skyggnastæðins inn í hausunar varandi markmiðasetningu þar, til þess að þín andlega heilsa standi ekki og falli með einhverju markmiðum að komast þarna, hvernig ertu svona setið upp út að ég býst við að þú sért búin að setið upp? Já, þú veist, í rauninni bara frá því ég byrjaði bara að tek fyrsta skrifið mitt í hlaupum, þú veist, þá var markmiðið mitt að hlaupa á Ólympíuleikum, þú veist, það var bara, þú veist, eins leiðilega hljómar, þú veist, þá var ég, þú veist, þá pældi ég alveg í, þú veist, bara svona, þú veist, heldrænu, ok, þú veist, hvað árangur get ég náði í körfubolta, hvað árangur get ég náði í hlaupum, þú veist, hvorum mun ég sjá meira eftir, þú veist, ef ég fer inn í körfuboltan eða í hlaupum, þú veist, ef ég myndi halda áfram í körfubolta, myndi ég ekki alltaf, ég myndi alltaf sjá eftir því ef ég væri orðin 50 að hugsa, má, ég hefði getað hlaupið mögulega Ólympíuleikunum, en í staðinn var ég kannski spila einhver landslík í körfubolta og var Íslandsmeistari eða eitthvað að hugsanlega var atvinnumaður í 2 ár í Norrlöndunum eða eitthvað, myndi ég vera að sjá, veist, ef ég myndi hlaupa Ólympíuleikunum myndi ég sjá geðveikt eftir því, veist, ég held ekki og þess vegna var svona, bara frá ég byrjaði, þá var bara pæling, þú veist, fyrst síðan að byrja að kynna sér þetta náttúrulega og læra af hverju og vera að gera alltaf þessi hluti, hvað væri, þú veist, hvað virkaði og það var einmitt, þú veist, að byggja grunn og byggja upp, hérna, geta hlaupið, þú veist, þú ætti að geta hlaupið 150 km á viku, bara til þess að geta hlaupið þessa tíma og þannig ég byrjaði bara hægt og byrjaði að byggja í rauninu upp grunn, bara svona geta höndlað æfing álegið og núna ég komin í sko það sem ég get hlaupið skilur það sem er að hlaupa 160 km á viku er bara svona ekkert einhver brjálu vika, það er bara svona fín vika og þannig að þú veist og núna með því að klára námiðan í sumar og geta tekið þér unni alla leiða því sem að þú veist allir heimsmethafar, heimsmeistar og olympíumeistarar hafa notast við hæðaþjálun, að vera að æfa í, þú veist, yfir 600 metra hæð og upp í 2700 metra hæð, 2900 jafnvel. Þannig að núna gerði ég það, þú veist, ég hef búin að vera núna í 100 daga í 2400 metra hæð yfir. Og það er bara stór þáttur í því að, þú veist, nú er búin að skipta útskilur blóðinu nokkru sinnum og, þú veist, það eru meira af rauðum blóðkornum í hérna líkamannum. Og þá er síðan, þú veist, markmiða núna í skiluru apríl að hlaupa í Rotterdam marathonu og markmiðið er í rauninni, eins og ég segi, þú veist, þú vilt forðast það að vera lendi í vonbrigðum þegar þú ert í bara hverju sem áttu að gera og alltaf reyna svona tryggja þegar þú verður alltaf frekar ánægður, þannig, þú veist, fyrsta markmið mitt er bara að bæta mig, þú veist, ég á 24 ég ætla alltaf að bæta mig síðan, þú veist, næsta markmið er að fara undir 22. Þú veist, þegar ég fyrir undir 2020, þú veist, það var ég búin að sína skilur ok, þú veist, 2017 staði þá alveg möguleiki en þessast markmiði þá núna verður skilur að vera í kringum þetta milli 2018 og 2020 sem er þessast olimpíulámar. Já, þú veist, það eftir að koma nákvæmar fram, sko, þetta er ekki, þú veist, það er ekki alveg, þú veist, það er eitthvað smá breytinga hvort þetta verið stiga listi eða hérna eða tímar, þetta er ekki alveg nelt í stein ennþá, en markmiði síðan að vera á næsta ári að vera komin í form upp á, þú veist, 2015 til 2017, sem að er, þú veist, þá er alltaf, það er alltaf nóg, skilur við, til að komast á olimpíuleikana. En þannig að þú veist, reynir að byggja þetta upp þannig að, þú veist, þú ert í jákvæðu ferli allan tíman, þú veist, ef ég bæti mig núna hleyp 22 núna, það er samt næs, þú veist, ég þarf ekki að hleypa akkurat tíman akkurat núna. Og þú veist, ef ég hleyp þá síðan í september, oktober, hleyp þá 2019, gegja, þá síðan næst. Bara, þú veist, að byggja þetta í rauninni rétt upp og toppa réttum tíma, en já, halda stöðuleiki æfingum. Þú veist, senstu, þú veist, 6 ár hafa beisli snúist það að geta haldi stöðuleika í æfingum ár eftir ár eftir ár eftir ár til þess að geta verið bara með líkama sem höndlar það álag sem þú þarft að geta haldið til þess að geta hlaupið þessa tíma. Einmitt. Og þú veist, það er ótrúlega mikil langtíma hugsun sem að felst í því og seinkun á, þú veist, delay of reward og þú veist, einsku, þú veist að fresta því að fá velunin og þú veist, fyrir mér þú veist að við erum með svona líkingu eins og bara út með gorm skilur, þú veist, gormurinn er, segjum bara gormurinn sé, þú veist, 20 metra hár og það sem þú vorst að gera, þú veist, sá sem að getur ítt gorminum eins langt niður
það sem ítur hún lengst niður, það er að segja frestun á því að láta hann skjótast upp, þú veist, það er sá gormur sem hann skjótast hæst upp á endanum. Þannig að þegar því að eventually sleppir hún. Já, þannig að þú getur verið bara duttu, bara seti vinnu og svo bara kemur að því að sleppir og þá bara, þá kemur allt. Mm. Og það er með ótrúlega margt skilur að vera bara tilbúin að leggja inn vinnuna áður en á síðan uppskerð. Þetta er búið að vera svo langt ferli og einmitt, þú ert búin að vera að hérna, fresta velunum og þetta er auðvitað erfitt skilur, og þú ert að leita þær að einhverju sem er erfitt, þú ert ekki að leitast eftir að gera bara eins og allir hinir. Mm-hmm. Hvað finnst þér hafa verið svona verið svolítið á bakvið luktar dyr erfiðasta við þetta? Hvað finnst þér vera svona geti trúið að fólk átti sig ekki á við það að fara út í eitthvað svona aga sjálfan sig út í við að gera þetta, já, fylgi eftir planinu, hvíla þegar átt að hvíla og hérna, já, nutta lærin að þeir í staðinn fyrir að þú veist leggjast bara upp rúm og kíkja síman, borða holt þegar að þeir langar í ís, allt þetta. Þetta er ógstakur spurning sko. Það hérna, það sem ég myndi segja er að fara í gegnum tíðanbilið það sem að enginn hefur trúaðir skilur, þú veist þegar ég er að byrja á fyrsta árin og eitthvað svona veist, ég vissi alveg hver ég myndi vera eftir 5 ár, 6 ár, þú veist hvert ég væri að fara, þú veist ég það er mjög skýrt á mér ég, veist, þannig sé ég bara vissi nákvæmlega hvað ég var að gera en í kringum verður bara eitthvað hvað ert, akkur þetta hlaupa þetta og veist, hvað þetta er að gera með þessi, veist, þetta er ekkert að fara að leiða neitt eitthvað og þó ég segi sjálf frá þá er ég nokkuð góður að sjá á einhverjum, þú veist, eins og segjum að hérna, ég get alveg sagt þeim eins og með þig, þú veist, ég meina, ég heiti þig í fyrsta skipti þegar þú ert hérna, refur á marmaranum í opnuna myndbandi í 12.0 þegar við vorum í 12.0 og fengum því til að sitja, fólk getur alltaf af hverju það ekki einhverstaðar viral? Það er á YouTube og alveg smaður, því ég fætti þessu bara upp eitthvað langar, ég ætla ekki að við þetta vera bara giftast út þannig þú átt náttúrulega að refa hérna hláturinn. Ég var náttúrulega kóf sveittur sitjandi í einhverjum sófa fyrir framan hérna elstu bekkingana í Vestló að taka þátt í einhverjum 12.0 sketch sko. Já, en ég er að segja, þú veist, ég sá alveg með þig að þú veist, það sem að þú varst þar, að þú veist, hvað þú gætir orðið, að þú veist, að sjá í einhverjum þótt hann sé það ekki akkurat í dag heldur bara svona, heyrðu þessi heldur á, þessi sem er haldur pottið áfram að vinna í sér og í því sem er að gera og áttur að verða drullu góður. Þetta er svona, ef þú myndir ímynda þeir skilur já, þetta er svona basically svona shallow hal hérna sín, þú veist, þú sérði einhverja manneski og þú sér bara váka þetta er góð manneska og þér, þú sérði ekkert hvernig hún lítur út, skilur aðri sjá bara eitthvað og hann ljóti eitthvað, bara, þetta er ógíslega bara góð falleg manneska inn en þú veist, alveg svo þú sér kannski einhvern og þú sér bara djúið á þess eftir að ná langt og fólk segir bara eitthvað þessi gaur er ekki, hann er ekki að gera neitt nei, ekki akkurat núna en bara það sem að hann hvernig hann lætur, hvernig hann vinnur mun komunum langt eftir skilur ákveði mörg ár. Og, veist, og það var, þú veist, erfiðast tími fyrir mig, ég skilur að, þú veist, það var enginn að sjá það að eitthvað nema ég, þú veist, ég var bara, ég veit alveg hvert ég er að stefna með þessu, ég veit alveg hvert ég ætla að vera komin, þú veist, að vera með svona skýra sín á hvert maður sjálfur allar að vera komin og síðan er maður búin að því að maður búin að þjálfa einhvern veginn að sjá þetta í sjálfum sér, að þá er maður svona búin að þjálfast að sjá þetta í öðrum þegar maður sér einhvern og maður bara svona, wow, þessi á eftir að gera drullu góð hlutu sem einhvern veginn að segja hann er búin að leika í einni mynd skilur við að þetta væri einhver leikar þú bara, hann, þú veist, ég segir þú veist, þetta á eftir að vera bara geggjaður hann þínu og en fólk bara, ekki mér gera neitt og síðan, þú veist, mörgum ára setna það er bara, já, ok, wow þessi er og þegar ég kann svo mikið að meta þegar einhvern, þú veist, sér já, má, ég sé hvert þú stefna, þú veist, ég sé að þetta á basically enginn hefur trúað þér að þú ert ekki búin að sýna neitt skilur. Þú veist, það er engin ástæða þannig sem fyrir einhvern að hafa trúað þér nema það hann myndi sjá svona bara í þér að það er einhver gildi sem þú ert með, það er einhver svona drifkrafti sem þú ert með og hann mun koma þér einhvern og þú veist, það var alveg klálega svona erfiðast í kaplinn að vera þegar enginn hafi trúað mér þannig sé en
já, vá, kom ekki næstu upp í hausuna mér. Það var aldrei erfiðast í kaflinu eitthvað þegar maður var hérna, vera kæra maður fyrir svindl. Já, auðvitað maður. Það var skemmtileg tíma. Ég sakna þess, sko, ég er að fara að gera eitthvað. Þið tókst að vera bara umdildast í hlauparinn. Ég er algjörlega, veist, það er reyndar ekki flókið að vera hérna bad boy hlaupana, sko, þetta eru upp til hópa mjög, þetta er almennilegasta fólk í heiminu, sko, er allir svo almennilegir og góðir einhvern veginn og, shit, það er svo rétt, sko. Þetta er ótrúlega að fyndi þetta hlaupasamfélag, þetta er alveg svona eins og segja, þú veist, er fólkið stundum hrætt að fara inn í hlaupahópa að mæta á einhver að þú veist, þetta er bara að þetta er svo almennilegt fólk að það er næstu því sorglegt, sko. Þetta er eins og með hérna pósterbóið, sko, Kári Steinn. Já, hann er almennilegasti maður í heimi, sko. Ég hitt hann í CrossFit Reykjavík hérna bara tveimur dögum áður en ég fór flaug út til Amsterdam að hlaupa. Við erum að segja honum frá því að hérna, já, hann eitthvað, er þetta ekki klár í þetta og þú veist, eitthvað svona ég hef smá ágjör á hnénu á mér, veist, mér er illt í hnénu og hérna ég er drullu stressaður og hann bara já, þú veist, getur hlaupu þá ertu bara góður, sko. Síðan sko, kem ég heim frá Amsterdam og hann eitthvað, herri, hvernig var þetta með hnéð? Ég eitthvað, sko, þetta redda, þessi þetta er öllulega sársökafyrsta sem ég lendi í og hann eitthvað, já, ég þorði ekki að stoppa þig þarna, maður, ég vissi að þú varst að fara út þannig ég ákvæði verið ekki að segja þar að þú veist, ef maður fer af stað í marathón með einhver ymsli, þá mun marathónið finna þau og poti þau allan tíman. Algjörlega. Hann bara hafði ekki, hefst, hann vissi bara ég væri að fara út, ég ætla að hlaupa akkur ekki bara gefa honum klappa bakið. Algjörlega, sko. Þú veist, þetta er orðið við bara, þú veist, eftir að flettu upp orðinu fyrir mynd, sko, það ætti að vera svona mynd á Kára Steinn, sko. Já, toppmaður, það er ekki að fara fleiri orðum hann í því samingi, sko, hann er alveg, já, einmitt, geggjur fyrir mynd líka bara fyrir þetta hlaupasamfélag, sko. Algjörlega, sko. En var þetta þá kannski það sem þú ert að tala um með að vera stefna eitthvert og hafa kannski beint eitthvað til þess að sína fram á og vera íta gorminum niður? Mm-hmm. Þú veist, var þetta ekki kannski eitthvað svona scenarió það sem á hittir jafnaldraðin í partíi og þú veist, hann spyr hvað er það að gera? Þú veist, hvað er það að fást við í lífinu? Og maður svona gat ekki bent á eitthvað eitt, maður segir, þú veist, ég er að hlaupa og hafði trún á þér en þú veist, að þurfa síðan eitthvað svona að fara að sannfæra eitthvað. Já. Þú veist, ég hljóp til dæmis á peysinu, þú veist, 405 þarna um daginn, þú veist, það gerir ekkert, skilur. Nei, ég, þú veist, ég hérna í rauninni var mjög lítið eitthvað að gera það, sko, þannig sé að, þú veist, eitthvað að reyna að vera útskýra fyrir öllum eitthvað, nei, sko, í alveg, þú veist, það sem ég er að gera, sko, þú veist, þetta er bara sama, skilur, eins og þetta er bara svo sama með það að vita hver þú ert, að einhver segir eitthvað við, hérna, djúdæltu leðilegur og þú eitthvað, nei, sko, ég er útlað skemmtileg, sko, ég, hérna, segja alveg brandara og, þú veist, þessi, hérna, fíla mig alveg, þú veist, bara svona, en ég veit alveg að ég er ekki, þú veist, leðilegur eins og hann er að segja, eins og hinn einhver segir eitthvað, þetta er eitthvað að gera neitt og þú er bara svona hafa þína trú á því sem að þú ert að gera og vera á, þú veist, það er alveg erfitt, skilur, að vera staðfastur í því sem þú ert að gera, en það versta sem þú gerir er að reyna að útskýra fyrir öllum hvert þú ert að stefna og hvað þú ert að þú veist, það mun bara draga þig niður, sko, það mun enginn vera bara eitthvað já, auðvitað ég sé það líka, ég horf alveg 6 ár fram í tímanum og sé þið bara þannig, sko. Það er allir bara eitthvað, hvað sé þetta fyrir mér? Það er allir bara eitthvað, æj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 
þannig að þú veist. En þá hefur kannski verið smá drif líka bara hjá því, bara herri, ég fann það á mér, hann var ekki alveg að kaupa þetta, I'll show him. Já, algjörlega, þú veist, ég þól, það sko vestar sem ég veit mér þegar allir hafa að trúa mér. Þú veist, ég ekki grínast, þú veist, þegar allir eru bara, þú veit alveg með allt maður og þetta alveg komið bara eitthvað, þú veist, alveg eins og þú segir skilur, þú veist, þeir eru bara geðveitt vel gert eitthvað. Ég miklu meira á, þú veist, drifkrafturinn með einhverjum svona, ok, ég skal, aldrei ég geti þetta ekki, ok, fínt, sjáum til, séð eftir fjögur ár. Er þetta þessi, ja, og það þú nefnir í bókinni frægu, hérna, hvað heit, sjálfsmyndabjögun? Já. Það sem að þú trúir því að þú sért aðeins betri en þú ert. Já. Og það sem áhugaverða við það var að þú nefndir að, hérna, þeir sem að, hvað segir maður? Þeir sem hafa rétta í rauninni sín á sjálfu sig. Já, en að fólki sem með þessa sjálfsmyndabjögun sé annarkvort
afreks fólk eða þunglind fólk. Já, já. Sérst að þið, þú veist, þegar þú ert sjálfsmyndabíóðin, þú veist, venjulegt fólk, þú veist, bara venjulegir, þetta er bara svona sjálfsberga viðlindni í launinni að þú veist, þú sérði í raunni aðeins betur en þú ert, þú veist, þetta er bara eins og þessi klassiska mynd, þú veist, er á, þú sér eitthvað feitan gæi í rektinni vera að flexa fyrir frá speilin, eitthvað bara hvað er þetta grínast, þú veist en hann alveg, það er að lúka kattilega að lúka í þetta, og þetta þú veist, að við það allir dæmi sem einhver bara, hvernig er þessi með þetta sjálfstraust þú veist, þannig er alls ekki þarna, en síðan eftir með, þú veist, afreksfólk sem er, þú veist, bara finnst það aldrei vera nógu gott já, og er bara einhvern veginn, þetta er ekki nógu gott, ég er ekki enn þannig að ég er að gera betur, ég er að gera betur og verður geðvikt gott að þetta er alltaf einhvern veginn með þetta hungu bara eitthvað, ég verður að vera betri, ég verður að vera betri, ég, þú veist, þetta er ekki nógu gott. En síðan eftir með hinum megin sem er líka náttúrulega lág prósenta sem að fólk sér sig í alvörun eins og það er, eða bara eitthvað fáka ég er með, þú veist, hókin í baki og þú veist, pumperi með eitthvað og ég er, þú veist, sem að kannski ekki er og þá er það oft tíðum, hérna, bara rannsóknir sem sýndi að það fólk var upp til hópa þunglind, þú veist, á einhverju stigi af því að þeir unni, þú veist, það er engin, þú veist, meiri segja, þú veist, gæðin sem er næst bestur í heiminum í einhverju, hann getur líka verið þunglindar af því að hann upplýði sig sem að, þú veist, hann langar að vera bestur, þú veist, en það er bara einn sem er í alvörinni, þú veist, bestur í einhverju, þannig að það er mjög auðvelt að vera að sjá sig bara eitthvað, já, vá, ég er ekkert það flottur, en þetta er, þessi, þú veist, það sem þetta kemur inn á fyrir mér mest er með markmiðasetningu, að þú veist, við höldum að við getum gert betur en við getum, að þú veist, að setja sér of háleitt markmið og verða alltaf fyrir vonbrigðum og það er ótrúlega stór þáttur í allir sem við gerum að þú veist, að ekki lifa lífinu þannig að við séum að búa okkur undir að verða fyrir vonbrigðum af því að þú veist, það er einfaldst í heiminum að setja sér of háleitt markmið, þú veist, þú segir sér sjálft bara, ég get alveg sett mér markmið, ég ætla bara ég ætla vera olympimistari eða allt eða ég bara hata mig, þú veist, ég mun ekki ná þessu markmið, þú veist, það er bara ég mun verða fyrir vonbrigðum, en hins vegar ég segi, þú veist, að ég get erfitt að segja bara hvað er markmið, ég ætla að bæta mig eina sekundi í marathoni, þú veist, það verður bara eitthvað, hvað að bulla það, bara eitthvað, það er, þú veist, það er rökrétt þetta markmið, alltaf að vera óanægður og bætið um eina sekundi, alltaf að fara eftir hlaupi bara eitthvað, djúl er ég lélegur, ég bætti mig, þú veist, þetta hljóma fáralega, en samt ef þú væri að segja við einhvern og ætlaði bara að bæta um eina sekundi, þá væri samt að skrítið. Trúir því þegar þú setjaði markmiðið ég ætla að bæta með mínu sekundu, ertu þá svona samt? Nei, við erum ekki að fara að bæta ykkur mínu sekundu. Nákvæmlega, frábapunktur skilur, það er það sem að skilur röddin inn í að segir, að þessin er þetta þjálfuð hugsun, já, að þú veist að vera að segja við þig, hey, þú varst að bæta þig, sko, þú veist, þú getur ekki verið óna, því að náttúrulega bara, þú ertu með alltaf svona, þú veist, lítið svona búki inn í þessi segja, þú veist, að ætla að bæta ykkur sko, 5 mínútur, sko, það er ára að gerast, en síðan er, þú veist, sem bætur þig og þið langaði að bæta þig meira en þú verður samt bara svona þessan er þetta, þessan að segja skilur þetta er ekki, þú veist, hlutin sem ég tala meira skilur eitthvað við gerum ekki náttúrulega heldur sem við þurfum að þjálfa okkur í já, er þú veist aðeins og þetta hei, ég var að bæta mig alltaf hana þú veist, ég var að vera ánægði með það eða þú veist, heyrðu, ég er alltaf hana heill eftir hlaupi, að, þú veist, að minna sig á þessa litlu hluti sem hjálpar að vera ánægði og eitt stærsti það sem ég myndi segja eins og fyrir mig stærsti þátturinn með andlegar æfingar eða eitthvað svona sem getur hjálpað þér, þú veist, bara hugsanir þetta er já, bara ógeðslega erfitt koncept að ná yfir og að þjálfa með sér og það er sem sagt munurinn á milli fyrstu hugsunar og í rauninni að fara lengra með hugsun og getur, ok, fyrsta dæmi að þú veist, svo með bara þetta er í leikjafræði að þú veist, hérna við erum tveir hérna að búa að handa okkur ykkur skilur við vorum báðir í ráninu og þú veist, þú ert í einherbyggi, ég er einherbyggi og gæðin segir skilur hérna ef þú kjaftar frá þú veist, þá fær þú 2 ár í fangelsi og hann fær 10 ár en ef að hérna hann kjaftar frá, þú veist, þá fær þú 10 ár og hinn 2 ár en ef þið, þú veist, þegi báðir þú veist, þá labbiði í burtu skilur en þú veist því hvað ég ætla að gera þannig að þú ert hugsa, ok, hvað mun hann gera og svo myndi hugsa það er fyrsta hugsun skilur og síðan þannig að hvað mun hann gera eða hvað heldur hann að ég muni gera og svo getur þú fara lengra skilur hvað heldur hann að ég haldi að hann muni gera mm-hmm. Þú veist, þannig er það að fara ekki lengra með hugsununa og inn í þetta kemur
með markmið og hvert þú ert að stefna og það segja, nú ég tekið með að þú ert svangur fyrsta hugsa segja, ég er að drepast, ég er svangur, ég verða að fá mér og bara mér langar svo ógeðslega mikið í bara sveita pitsu, ég verða að fá mér sveita pitsu bara geðvægt, ég verða að fá mér sveita pitsu og það eins og hugsa en þú hugsa ekki lengra með það að, ok, ég fæ mér þú veist, þú ert kannski segjum og ætlar að stefna á, skilur du, ólympíuleika ok, ef ég fæ mér sveita pitsu það hefur slæm áhrif á bara efnaskiptin, orkunum sem er að fá inn, næringuna, æfinguna sem er að fara að taka eftir, hún verið léleri gæti haft áhrif á þú veist, morgundaginn þess vegna og þá mun ég ekki taka jafngóða æfingu og það mun þá því að ég sleppa, þú veist, að missa einhver gæði úr tveimur æfingum þú veist, langa mig að missa gæði úr tveimur æfingum, þú veist, þá ertu múna nei, mér langa það ekki, ok þá langaði ég alveg ekki í þessa pitsu þótt að þú haldið þér ót þú veist, mjög erfitt að fara með þessa hugsun þú veist, þá langaði ég alveg ekki í hérna og þess vegna lítið áskiluru að einhver minn segja, vá, það fórnaði ég að fá því pitsu, eitthvað, þú veist, það fórna svo miklu fyrir hlaupin, en, þú veist, ég ekki fórna neinu, þú veist ég bara setti saman tvo kosti, ok, ég ætla annarkvort að fórna smá gæðum á tveimur aðingum eða ég ætla að fórna því að fá mér pitsu ég ætla ekki að, þú veist, ef ég fæk mér pitsu, þá var ég að fórna gæðunum það var fórnun pitsin, bara... pitsan var skilur það var ekki fórnun, ég það var bara tveir valmöguleikar og ég met annan valmöguleika en miklu meira þú veist, líka með að fara af því að síðan ef hún myndi vera, þú veist, ég langar svo gett mikið pitsu, en ef ykkur myndi halda þig niðri, tróða tveim bönunum í þig og vaskla sig og þú væri ekki lengur svangur það langaði þig ekkert í þessa pitsu þú veist, þið langaði bara í smá, þú veist, þið vantaði bara smá mat en það var bara svona fyrsta hugsunin sem var bara í, þú veist, eins og þú veist frontal cortex skilur í heilanum sem er, þú veist, fyrsta hugsunin en þú ferði ekki lengra með hugsun, alveg eins og með skilur að fara á tjammið, þú veist, langa með að geta að fara tjammið, já, þú veist það er að fyrst sem hugsa bara geðvitt gaman og eitthvað, en síðan þú veist en það hefur slæm áhrif á svefni minn og hefur slæm áhrif á æfingun eftir, langa með að lélega æfingu, og nei með langar ekki að lélega æfingu já, þá langaði ekki, þú veist, á tjammið og þú veist, það, að því að þú veist, og þessi hugsun mér hjálpaði svo mikið í því að líða aldrei að sér þetta forningur Svo lengi sem hún sért náttúrulega þakkláttur fyrir þessa góða æfingu þegar hún á sér stað sér. Já, að því að þú veist, þú ert að meta það, skilur við Þú veist, langa mig að fara tjammið eiga eins lélega æfingu Já, þú veist, það er alltaf lagi fyrir mér, þú veist, já, ok það er náttúrulega bara tjammið og skilur átt aðeins lélega æfingu, en langa mig að eiga mjög góða æfingu og þú veist, ef þið langa það meira þá líður ekki sérsta fórningur, því að þú veist í bara þessu samfélagi hjá okkur þetta er ekki eins og í Kenía þar sem að þú ert bara langa með að vinna í 14 tíma að vera, þú veist moka skurðið eða þú veist vera með kýrnar eða eitthvað svona, þú veist, nei þú veist, ég freka til ég að vera að gera það er mjög auðvelt val hjá þeim, hjá okkur eru við með þú veist, 1001 möguleika hvað við ætlum að gera í lífin, þú veist, langa með að fara á jamma, langa með að fara út að borða langa með að fá mér nammi langa með að, þú veist byrja að vinna þarna, langa með að ferða, þú veist, þú ert með 1001 möguleika en þú ert skilur að þú getur farið í gegnum eða þetta verður ósjáraður hlutir hjá þér að geta farið í gegnum svona hugsunarferli bara búm, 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 já, nefnir langar þetta ekki og þá líður þér aldrei eins og þú sért að fórna einhverju en þessi hugsun er ógisla erfið að þjálfa með sér að þú veist, svo þetta verði ósjárað að því að fyrst þarf að vera alveg svona að mér langar geðvikt að fara í þetta þeir geta að ferðalega eitthvað að þetta verður geðvikt svo þarfstu kannski að pæla bara í þú veist, hvað það þýðir og þá ertu komið með tvo möguleika að þið sumir sjá bara en ég var að missa tjamminu eitthvað, en hugsa ekki ég var að græða geggju gæði á æfingunum sem ég var sem að hjálpuði mér hugsanlega að komast í að þú verið í fótbolta og þú kemst í lið og þegar þú kemst í lið, þú veist, þá skoraru mark í kannski leiknum og það, þú veist, heldur inn liðin og þú veist, þú sérði ekki fjóruðu, fymtu, sjöttu hugsunina afleðingun af þessum kosti, því leið bara eins og vasta ekki að fara á tjammið og sumir geta alltaf án þess að þurfa að pæli eins og maður hérna þess að hlusta á hérna með Emil Hallfreðsson skilur, þú veist, með að vera ekki að fara á tjammið og vera að hugsa okkur, þá eru þeir að verða lélir og meðan ég er að verða betri þú veist hann var að fara skilur lengra með hugsunin heldur en bara eitthvað, tjammið var ekki bara tjammið tjammið var, þú veist hann að verða betri versus þeir að verða lélir og þú veist þessi hugsun sem ég gerir þetta alltaf ósjálfrátt, en ef þú getur byrjað að pæla þess í þessu hvort að því alvörinni langi að gera eitthvað slanga mig í alvörinni að fá mér nammi, eða er þetta bara svona fyrsta hugsun sem maður er eitthvað svona kreifing sem er að koma
og veist, þetta er alveg mjög erfitt en getur hjálpa manni með að líða aldrei eins og þetta gera eitthvað sem er sjúklega erfitt. Nei, og líka þarna kannski fyrir þá sem er ekki beint að tengja við svona hreyfingu og átta sig á því hversu náttúrulega rewarding það er á endanum fyrir þig að vera góður í því sem þú gerir. Mm. Er það að eiga góða æfingu er bara eitt af besta sem getur komið fyrir þig eða fattar við. Það er svo sjúkt reward í því að það er eiginlega bara betra heldur en bræðið af pítsu. Já, en ég meina að það sem þú getur líka tekið, þú getur líka tekið þetta með inn í vinnu skilur þú veist, margir sem eru að vinna þú veist, allt of mikið en eru að eru ekki að hitta fjölskylduna sína nóg mikið að hitta vini sína og segjum, þú veist, á sérst að vega og meta langa með að fá þú veist, 20 krónur meira á mánuði eða á móti því að þú veist, ég mun ekki hitta þennan vin minn og ég mun ekki vera svona mikið með fjölskyldunum minni, þú veist, er það í alvörinni þess verði, þú veist, bara alltaf hjálpa þér að vera ekki þessi, þú veist, vinnu alki sem þú getur orðið skilur að þú veist, bara með geðega metnaðan okkur að gera meira eða þú ert að bara hugsa er ég að fá meiri peninga en þú veist, þú þýðir ekki, en þú fer kannski ekki yfir í hvað þýðir það, hvað þýðir þessi auka klukkutími sem ég er í skólanum eða auka klukkutími sem ég er í vinnunni, er það virkilega þess virði að vega það á móti ég hitt ekki þennan vinn minn eða ég hreyfi mikið neitt eða mataræmi verið verða eða þú veist að taka þessa, þú veist, þetta er heildræn hugsun sem þú ert að pæli er ekki bara eitthvað já, ég ætla að fá aðeins meira að borga að þú veist að í raunin að vega mjög alla hvað þetta þýðir, hvað skrefin því þýða að þú veist að fara tvær mismunandi leiðir, þú veist hvað þýðir ég fyrir til hægri og hvað þýðir ég fyrir til vinstri ekki bara eitthvað, ég er ekki að fara til hægri að því að ef þú frekkt hægri þá ertu að fara til vinstri og það þýðir eitthvað annað og kannski líka bara að hérna vera ekki búin að leifa sér ekki að leifa ekki öðrum og samfélaginu kannski að ákverða síðan svona hvað er enda markmiðið í lífinu eins og bara þú ert tala að eiga að fá 20 skall meira á mánuði svo þú getur keftið flottan bíl út af því að þykir töffa samfélaginu að vera á flottan bíl. Nákvæmlega. Skilur, en ef það fyrir sjálfum þeir er geggjað að vera á flottan bíl og þú ert bara bílafanerik, þú veist, do it. En það er frekar leiðilegt að enda síðan á flottum bíl en er ekki með góð fjölskyldusambönd eða er enga vini sko. Já, veist, og það tengist alltaf inn í þetta skilur þetta bara, þú veist, ef þú veist hver þú ert þú veist hver þín í alvörunni þín gildi er eða hver eru þína pælingar og það er ekkit skrítið skilur að fólk sé ekki alltaf með þetta hreinu þú veist, fyrsta leiðun alltaf okkur er aldrei kent þetta, þú veist, það er aldrei sem er eitthvað svona, og það sem er annað er að fólk hefur ekki allan tíman í heiminum til þess að vera að hugsa þess að þetta er að byrja að hlaupa því að þá getur að vera að hugsa á leiðinni en þú veist, með það að vera þú veist, þú þarft ekki að leggja hugsun í þetta og þú veist, það er alveg mjög auðvelt með bara í samfélagi sem við lifum skilur í að það er endalaust af freistingum og tækifærum og dóti að gera og þú veist, það er mjög auðvelt ég held að við Íslandingar séum bara heimsmeti að því að vera uppteknir án þess að vera uppteknir, þú veist að einhvern veginn er allt sé brjála að gera, þú veist að við búum í skiluru New York eða eitthvað en ekki einhver, þú veist, smá eyju þú veist að alltaf bara bila að gera að því að á meðan að ég bila að gera, þá hefur ekki innan tíma til að hugsa, þú veist, ef það er ekki tíma til að hugsa þá hefur ekki heldur tíma til að fatta þú veist, hver eru þína pælingar þú veist, langa mig í alvörunni að eignast hana bíl eða er ég bara gera það af því að það er svona allt sem að segja mér að ég verið að gera, þú veist, er ég að gera það því að þú veist, það sem ég er að gera og þú tekið það er tvö dæmi sem ég myndi að taka lýst bara með hvað þú gerir í lífinu dagstæðlega og við segjum að þú veist mjög góð æfing fyrir bara alla ef ég ætti alla pening heiminum, hvað væri ég að gera? Þú veist, væri ég að fara í þessa vinnu sem ég er að fara í? Þú veist, væri ég að fara í ræktina eða þú veist, hvað væri ég alveg að gera? Þú veist, ef þú myndi segja, já, ég, þú veist, ef ég ætti alltaf pening heiminum, þá myndi ég líklega að vera að gera nokkuð bara svipað hlut og ég er að gera. Þá ert alveg bara, wow, ok, ég er á bara hárrétt með staði lífinu, en þú ert bara eitthvað, ef ég ætti alltaf pening heiminum, ok, ég myndi segja upp þessu starfi og ég myndi hætta í þessar íþróttu eitthvað og ég myndi flytja til útlanda eitthvað, þá er svona, ok, byrja, af hverju flytja til útlanda? En það er eitthvað sem ég langar geðvegt að gera. Og þá, þú veist, hugsanlega ertu komin eitthvað leið að fatta, þú veist, hvað vil ég alvörinu gera? Mm-hmm. Og síðan fyrir stráka væri mjög góð æfing að ef þú væri með uppfyllir ef þú myndir alltaf ef staðla búa
og þú myndir alltaf fá nóg að borða, þetta væri uppfyllt grunnþörfum og alltaf með nóg að borða að drekka og hérna gætir einhvern tætt stað alltaf svo en þú gætir verið með hvaða stelpu sem í heiminum og hún myndi alltaf vilja þig skilur hvað væri ég þá að gera veist, væri ég þá að kaupa mér einhvern geggjaðan sportbíl eða þú veist myndi mér langa meinar, já. Skilur að, veist, það eru margir sem eru bara veist, að gera einhverja hluti að því að þú veist að myndi heilla einhverja stelpur en ef það væri gefin hlutur að þú myndir alltaf alla stelpur og væri, myndi heilla staðir reyna fylgdir að það út já, veist, hvað væri að gera? Veist, væri þá hérna ganga í einhverjum flottum fötum eða væri þá að reyna að safna þið fyrir bíl eða væri veist, geðveikum bíl skilur eða myndir bara keira á skilur ráðmags vespu skilur til að bara eitthvað eða veist, hvað myndir þú gera? Mm-hmm. Bara er þú bara pælir í þessu og þá kannski getur átt að svona, já ok, vá, ég bara að reyna að kaupa mér hennar flotta bíl til þess að ganga í augun á einhver stelpu, ég bara að reyna að vera með þetta úr af því að einhver stelpa gæti veist, er það veist, þá er ekki, þú veist, það er svolítið svona grunn hugsun hjá þú veist þá er ekki kannski alveg kláraði, ok, betur, hvað er, en ég, þú veist hvað vil ég í raun hvað væri ég í alveg að gera mm-hmm. og veist, þetta er svona ég ætla hann að mæli með að fólk tæki þetta tvönd og pæli í því, þú veist, hvert er ég veist, er ég að fara í þetta náma því það er cool fyrir einhvern annan mamma pappi voru sátt já, hérna þú veist að, já, stelpur minu heillast að mér ef ég er með þetta, þessa menntun eða með þetta eða er þetta að gera þetta því að þetta er eitthvað sem að þú innra með þér vilt vera að gera stefna vilt maður samt útiloka egoið alveg í ja, ok, þú veist, fattra hvað er að fara þegar segja egoið að maður sé eitthvað svona, vil ég vera með þetta úr til þess að lúkka vel fyrir aðra en síðan er aftur á móti pælingin þú veist, vil ég fara út að hlaupa svo að aðrir fái kvatningu út frá því hversu góður ég er þetta er smá svona fín lína hvort þú já, þú veist, ef þú ert skilur að vera með þú veist, það er alltaf auðvitað að vera með eða þér skilur, finnst geðvægt kúl að vera með kúl úr þú veist, já, en ef þú ert bara með þetta úr af því að þú vonast til þess að einhver heillist að þér með þetta úr þú veist, þá ertu í rauninni bara með þú veist, þá er hugsunin á baku þetta mjög raung, skilur, af því að þú varst ekki af því að það, þú myndir þá yfirferðið er ég bara í þessari vinnu 8 tíma á dag, bara til þess að heilla einhvern annan, en þér líður ekkit eitthvað gæðið vel með það en þér líður vel með úrið og það heillar eitthvað, skilur auðvitað, þá er þér allan að líða vel en ef þér líður ekki vel með en þú ert bara að gera það af því að einhver annar mun fíla það, þú veist það er ekki gott, veist, það er svona að segja eins og þú veist ég er ekki að gera mitt bara til þess að hérna, inspire aðra skilur eða, þú veist, ég er að gera alltaf í rauninni fyrst og fremst af því að það er það sem mig langar að gera en auka benefit er að það er líka að hafa góð áhrif á aðra mm-hmm. en þú ert alltaf að vera í grunnin ert að gera það af því að hvetu þig áfram af því að þéluðu vel þetta er eins og eins og spjallum skilur eins og mér veist það er líka að vera svona stikt koncept að segja þú veist, hérna vera besta útgáfuna sjálfum sér að því hver er það núti sem er reyna að vera versta útgáfuna sjálfum sér skilur hver er aktivlið bara eitthvað hvað sér, hvað þú gerir, ég er bara reyna að vera einhvern veginn versta útgáfuna sjálfum mér ég er svona eiginlega að gera allt svona það við erum algjör aumingi og eitthvað að þú veist, við erum öll svona hálfpartin að gera reyna að vera besta útgáfuna sjálfum okkur en það eru bara sumi sem að þú veist eru meðvitað að gera það þá ertu náttúrulega, þá ertu í raun að vera besta útgáfun sem þeir eru meðvitað að gera og kannski búin að greina kvatana og svona já, þú veist, sem er alveg konsept skilur að vera besta útgáfun sem þeir eru, en mér spáttur að finna því ég hef aldrei hitt nýtt sem er að vera versta útgáfun sem þeir eru, svo þessi eitthvað svona kontrast, það er allir að vera versta útgáfun en ég ætla að taka nýja nálgun ég ætla að vera besta útgáfun sem þeir eru og þú myndir að allir væri reynir að besta útgönu sjálfu sér, hvað sem er að næs væri þá fyrir alla að vera í kringum hvort annað mm. að við öll værum að reyna að vera að því besta útgönu sjálfu með okkur er ekki einhver sem að dregur aðra niður eða segir hvað allir eru miklir aumingar þú veist, besta útgönu sjálfu er meintal einhver sem getur samglað stöðurum og kvattaðar áfram og verið þú veist næs, þannig að þú veist, þú ert að vera besta útgönu sjálfu er til þess að aðrir skilur njóti góðsæði mm-hmm. þú ert ekki bara eitthvað einn í Amazon skóginum að reyna að besta útgáfuna sjálfið skilur við
bara eitthvað, hvað ætlar að gera með það? Þú veist, eitthvað að vera bara að vera bara einn í heiminu. Þú veist, að gera þetta í rauninni fyrir aðra, alveg sem ég er að segja, þú veist, ef þér líður vel að vera með flott úr og það gerir eitthvað fyrir aðra skilun, en þá er samt í grunninn að þú ert að hugsa að þið líði vel með þetta, það sem þú ert að gera. En líka bara að taka sér tíman til þess að velta þessu aðeins fyrir sér, sko, eins og það sem þú ert að segja, þú veist, það er bara svona að finna þetta aðeins hjá sjálfum sér, sko. Já, algjörlega. Að vilja vera betri fyrir aðra, bara svona aðeins átta sér á því hjá sjálfum sér. Algjörlega. Ekki bara, þú veist, hlusta á þetta núna í heyrnartólunum og heyra Arna segja þetta, heldur líka bara svona, ok, byrja, en hver er mín pæling, þú veist? Algjörlega, þú veist, hvernig, það er ekkit auðveldar en að hlusta og eitthvað annað segja, bara eitthvað, já, og það er mjög einfalt skilur og það er líka það að þú veist þú vilt vera betri af því að þú myndir vilja, aðrir myndir vilja vera betri og þú myndir ekki vilja vera þannig að einhver myndir vera orðin besta útgáfuna sjálfum sér og hann væri bara eitthvað heim með þessir ég er besta útgáfuna sjálfum mér, er bara eitthvað heim með þessir að því að það er glata, það verið gæt þú veist, þú vilt viljum hafa allt þetta fólk náttúrulega bara í samfélaginu til þess að vera síðan þú veist, þú vilt náttúrulega við helst vera bara með fólki í kringum þig og allir, ef allir viniðinni skilur reyna að vera besta útgöfuna sjálfur sér, eitthvað, það ekki að þetta næs. Þú veist, þá er bóttið skemmtilega heldur en þeir eru bara eitthvað, já, þeir eru ekkit að pæla í neinu. En, já, svona samanskapið þá er þetta í rauninni, þetta ætti að vera svona íta undir hjá hverjum. Ef við erum að reyna að gera betur, en til þess aðrir gera þá betur og þá munum við gera þá betur. Það er bara þess að þú ert að skokka með einhverjum og þér finnst þess að hann sé að draga þig áfram og svo þetta er að enginn er búinn, það er hann bara, vá, takk fyrir að draga mig áfram. Þú bara eitthvað, ha? Að þetta getur, þetta er mögnu tilfinning, sko, sem að báðum finnst eins og hinn sé að draga þessi áfram, sem eru mjög magnaði samt að þið báðir að gera nákvæmlega saman hlutin. Já, algjörlega. Hann hérna, Ási félagi minn voru með frábæra pælingu um að veist, við erum svo upptekinn sko og við leggjum upp með að veist, vera vel upptekinn sko bara það, þú veist, ef við erum að keiri vinnuna brjála, ekki að við erum að keiri vinnuna, við erum með hérna þú verum ekki að hlusta á neitt, veist, við verum að negla einhverju podcasti í gang og hérna og veist, að vera alltaf að vera eitthvað í gangi algjörlega. Að hérna gefa út podcast sem eru tveir tímar og þú veist, fólk lætur eyrun og ítir á play og það er bara, já, góðan daginn nú ætlum við að bara hafa tveggja tíma þögn og þú bara hugsar aðeins þinn gang og bara búið bara þögn, og fólk bara eitthvað jöfulli maður, já, ok, ég tek innan tíma að hugsa aðeins hvað ég vil og veist, hvað ég er að gera af hverju ég er að því þetta er á heima á sko listasamni þú veist, þessi hún væri með svona hérna, hún myndi seta á því svona heyrnartólum og svo væri bara þögn podcast nútímans, núvitundar podcastið. Gefið þetta nokkru svona mút. Já, velkomin í þátt nummer 50. Herru, getið hvað, þetta er bara þagnarháttið, þið þurfum bara að hugsa ekki að gang. Já, síðan eftir maður, já, þetta er geggjað, þetta er búin hlust að láta þátt 50. Nei, ég er bara komin hérna 90 myndur inn. Ég er ekki búin að klára, þú verður að klára maður, þið er, góðu þáttir. Svo marga góða pælingar þannig. Besti þáttir og ninga til, heldur. Já, maður þarf að vera aðeins stöðlegri við eins og þú varst að segja þarna. Það er svo... ok, það er kannski góði faktorin í þessu og ástæðan fyrir að ég hlusta á podcast og hérna finnst gaman að búa til podcast er að þetta er mjög oft inspirerandi og þú veist, það er oft talað um að inspiration og allt þetta, þú veist, það sé bara svona vari í skammastund og feiti síðan út en þú veist, af hverju ekki samt? Það gæti líka vara í skammastund og þú byrjar eitthvað og það leiðir til einhvers. Algjörlega. Eins og bara það að hérna fara út að hlaupa, þú veist, ok, þú ert kannski ekki komin í frábært form eftir að þú fórst út að hlaupa en þú ert ánægð með sjálf þig og þú veist það er komið eitthvað endorfín flæði og þið líður betur og þú ert betri samskipti við enn að fólk og akkurat. Kveikir í einhverju sko. Þú ert búin að taka fyrsta skrefið í áttina einhverju. Í átt að besta útgáfin sjálf þér. Ég reynda sko, veist, ég, þetta koncept fyrst má í töðanum sko, þetta með besta útgáfin sjálf en þú veist, það er ekkit annað orð yfir þetta eða sem næri yfir allt þetta, veist, þetta eru nema pælingar að þú pælir í sjálfur sem að ekkert, þú veist, sem fólk gerir oft allt og seint og það er alveg mjög skiljanlegt, þú veist, að þú tekur bara hvernig lífið virkar, þú veist, það er bara, þú veist, skóli, menntaskóli, háskóli, þú veist, það er alltaf á fullu, skilur, þú ert ekkert eitthvað, þú veist, það væri alveg fínt bara að við værum með inn í bara prógraminu, þú veist, ok, nú erum við,
við styttum menntaskólanum 3 ár en svo er bara 1 ár sem þú þarf bara að hugsa þinn gang skilur við, og þú væri, af því ég meina margir gera það, takast 1 ár í frí og fara í, þú veist, ferðast og eitthvað og finna sig skilur og fatta eitthvað ok, þetta er ég eitthvað, mér langar að gera þetta, mér langar meir en þetta í staðan fyrir verða bara eitthvað, ok, ég var að klára þetta ég er að byrja núna bara í lögfræðinni og síðan er ég bara, veist, mættur eitthvað og síðan er þetta bara búin í 2 ár í lögfræðinni bara hverju, ég get ég hætti, ég búin með fókinn 2 ár sko, veist, það er bara mikið veðsum að hætta eitthvað, ferð inn í lögfræðinni og síðan hættir þú kannski ég 35 ára bara, fák, þetta var leiðilegt maður, hvað er ég að gera ja. Fyrir að gera eitthvað allt annað Þannig, Fólk veist, þarf þagnar podcasti ég er að segja þetta Ég er að segja þetta, ég hérna eða fara út að skokka þú veist, ja. Þá ertu bæði ert í líkamsrækt og þú ertu að gera geðveika hluti við líkamanaðir og sem getur líka, þú veist, verið þú veist, fara í náttúruna, þú veist, sérð fullta hlutum, upplifi nýja hluti og síðan getur verið bara svona aðeins að pæla í bara eitthvað hvað, eins og ég meina ég einhver uppáld skokki mín löngu túrar eftir hérna gott jam sem hún ferði yfir svona bara, hvað var ég að gera þarna gera það bara uppi já, þú veist, það er geggja, það er nú fast bara eitthvað að fara, þess við áttum hérna við tókum gott hérna svona loka eitt kvöld hérna á senasta lögata núna í Kenya? Já þessum við vorum tveir musungus á stað þessum við vorum bara við tveir hvítir og annars bara með heimamönnum og bara svona fórum að vildu hafa alvöru stað það var geggjað sko þetta var líka skokki daginn eftir veist ennþá betra var, hvernig er stemmingin þarna á jamminu? Er það bara barir og tónlist og trúbador og sko stemmingin er mjög fyndin, vægasatt, það er hérna það sem ég elska er að þú veist það er ekki þessi vestræna, kapitaliska markaðsvæðingana sko þetta er bara einhver lóna bar og það er bara eitthvað ok, það er ekkit eitthvað svona, það er engin business plan eða þú veist hvernig alltaf að fá peningin til baka eitthvað og barþjónnin hann var ekkit á barnum skilur það var bara eitthvað, það var tómur, það var bara það var ekkit á barnum og þú veist maður stóðan eitthvað svona Vistu, hún að bíðandi sem að það var svona röldin einhver gæi úr bara svona krátin einhvern veginn og fóri í aftan bara en var eitthvað ja ok og til mér sátti ekki tónik að freka fyndi en og síðan hérna bara dansin hjá þeim eða viðst, þetta var bara veisla og það var ekki eitt skilur vestrænt, evrópst ameríst, bandari eða viðst, pop, viðst, ekki neitt viðst, það voru bara Swahili þú veist, það var Swahili eða Kalenjin eða, þú veist, það var bara afrísk veist, heima tónlist sem ég var, það var alltaf bara snillt að þú veist, ég með nú getur með að það er engin staðar á Íslandi sem þú spilar, þú veist, 80 íslensk lög í röð Nei, og ferð ekki til Afríku og byður pitbull, skiljum, þú bara hlustar á það sem þau eru að bjóða upp á og nýtu þess Já, þetta var, þú veist, þetta var geggja, þetta var bara að dansa í 4 tíma og síðan þú veist þessu varst að dansa við skilur og neða hvað varst þú að geta, já ég hljóp með mitt 30 km í morgun ég, ok, ég líka það mitt Nú, eru ég, allir bara í hlaupakultúrnum manni fannst það, þetta var bara eitthvað, ok það er, já þess að segja þetta er algjör stemming að vera en að samanskapið þá veri ekki eitt flatur kilometr sko. Þú ert alltaf að hlaupa í brekku já það, alltaf okay. Þetta er bara, þetta er það ógeðislega styrkjandi já, það var eitthvað mitt vinnu með þeim. Já, þetta er bara, þú veist, þegar ég segi, þú veist, það er þvinga, skilur, þú veist, ef þú myndir ráða, þá myndir aldrei enda öll hlaup alltaf í brekku. Einmitt. En þannig er bara, hefðu, það er bara endirinn er alltaf í brekku, alltaf upp brekku. Þú er bara að gera svo vel að bæta þig. Já, þú bara getur ekkit gert hana en að, einmitt, bæta þig, sko. Já, geðið maður. Herru, gjöldur búin að spjalla. Herru, fjandinn. Já, það er fara yfir hérna. Ég vona maður að þú hendir þessari bók út fljótlega. Ég er með gröfin hérna fyrir fram mig, með svo geðveikt sko, höst, eins og með graf hérna fyrir afleiðingar mismunandi nálgana við markmiðansetningu. Ég bara hvað að herði. Þessi gæði fór ítala í þetta. Eða áhrif brekku og vinds á hlaupagetu. Þetta er geggjað og líka bara hérna fyrir fólk sem það má ekki gleyma sér í því að þú sett bara hlaupari og væntanlega ef að fólk er búið að klára podcasti núna þú veist að þetta snýst ekki bara hversu langt þú ætlar að hlaupa á ákveða tíma Nei. Þetta er bara eins og þú ert að segja með andlega þáttinn það er bara faktor sem á við allt og þú getur ekki settið í eitthvað annað samhengi þá ert þú bara að fara að miss við upplýsingar algjörlega þannig að hérna
Ég vona einnilega að þú hendur þessu út út af því að veist, líka að þú er hlaup á þá viltu lesa þetta en hérna líka bara gaman að geta verið í svona rithöfundaklúbnum. Já, nákvæmlega, það er held að það sé ágætis stemming að vera þar. Maður heyrt að það er góð partí. Já, sjú, afrísk tónlist og ekki tónik. Herðu, Arnar Pétursson, þúsund takk fyrir að koma og gangið vel í bara Quest for the Olympics, er ekki málið? Yes, takk fyrir það og bara takk fyrir að koma, leiða mér að koma aftur og bara til að mikið með góð podcast hinga til. Ég held að fá þér ekki nóg, þú veist, þú færðir einn, það er örgulega ógeðslað mikið að hrósum, en ég er samt hrósaði bara persónlega, þetta er mjög, mjög vel gert. King, takk að kælega fyrir, kannan með það. Arnar Pétursson, góður gestir, gjörðu þessu verið.